ดูจอไหนวะนะแป๊บนึงนะสวัสดีครับปึ๊ดตึ๊บได้ยินเสียงผมไหมยังไม่เปิดเสียงเลยเหรอแป๊บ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 ได้ยินใช่ไหมโอเค Connected. Channel switched. สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอ้ย ยาวๆวันนี้ ยาวมากผมแบบว่าหมอนที่นอนหมอนมาเลยขออนุญาตนอนกองตัวนี้เลยYeah, this also goes back to what you were talking about, Paula, with this side of Loud and them really putting that focus on lifting a trophy. If you are to get to those heights, you have to be mad at the little things, at losing a few rounds in a team. Those things matter. สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับมาหลายคนวันนี้อย่าลืมนะครับมีทวิชดรอปนะครับสวัสดีทุกคนนะครับจากช่องแดงและช่องม่วงนะครับ PRX น่าจะประมาณตี 5นะสวัสดีครับสวัสดีครับยังไม่เปิดเสียงก็แล้วกันเพราะว่าตามเยอะเดี๋ยวมันติดเหลืองนะครับมันก็อยากติดเหลืองเลยนะเอากล้องมาทางนี้หน่อยแล้วกันเพราะว่าผมจะหันมองจอนี้บ่อยให้ได้อ่านแชทไงจออ่านแชทคุณเจ้าโอ้คุณ19นะครับ19ครับตี 5ใช่ประมาณตี 5นะเฟนาติกก่อนเฟนาติกเจอลาวตึงคู่นี้ตึงโอ้โหอัลฟาเยอร์แม่งไม่ไหวดูดูสเตตมันดิเวอร์มากไม่แต่เลสก็เอาเรื่องนะไม่ได้แย่นะครับBO3ครับ BO3แพ้ลงสายล่างวันนี้น่าจะเฟนาติกชนะเปเปอร์เล็กชนะแล้วก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวเฟนาติกก็เข้าไปเจอเปเปอร์เล็กพูกจำนวนมากมายมหาศาลบอกเลยได้เลยครับฝันดีครับใครที่ไปนอนฝันดีนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก3 นาทีตี 2ต้องแวะมากินเตี๋ยวฝากไหมครับโอ้โหแวะมากินเตี๋ยวเหรอ PRX ประมาณตี 5นะครับเยี่ยมน้องมาแล้วสวัสดีน้องฟิล์มนะสวัสดีจ้าถ้าพี่หลับก็เจอกันในฝันนะ ดูตามดิจะเอาไมค์มาบังตาแล้วเนี่ยตึงตึงวิเซจิวินนิ่งแชมเปี้ยนโอ้เฮ้ยแปซิฟิกถึง30%เลยนะอเมริกานี่น่าจะมีที่เหลือนี้มีลาวมีอะไรวะจำไม่ได้เจอพี่เต้มาดูด้วยดูครับมาครับเฮ้ยมาแล้วเนี่ยใช่วันนี้มีดูครับวันนี้เรามีนัดกันตี 2ช่วงหลังจากนี้ครับ Pay Off ผมจะดูพยายามดูทุกแมตช์นะ เรามีนัดกันหลังตี 2อย่างแน่นอน ป้าบิ ครับ ล ผ ลี่ ม บิลลี่ฟอร์มเป็นไงบ้างครับ จะบอกว่ามามืดก็ได้ ตึง ชิ อยู่นะ แต่ว่าก็น่าจะจอดวันนี้ เขาตบอะไรมาบ้าง เป็นนาทีล้วนๆเลย ปะ ดูก่อน บารมี NRG นะบิลลี่บิลลี่ ชนะ NRG มา NRG 2 ร อ อย่าง เดียวเลย ชนะ2 รอบด้วยดิไม่ฟุก ชีดโบร ดูผิดบิลลี่พรุ่งนี้ มันต้องภาคพูดผิดเหรอ LA เชียลอสซาน PRX โต ไม่น่า ส ถึงแชมป์ ป้าลอสซานโตสพาโบเอสโคบา อุ้ยเมื่อกี้สถานีตำรวจที่ขวามือ ตรงข้ามสถานีตำรวจมีซอยมีตอกอยู่มีถังขยะเพียบเลย และยังเหมือน ไม่กล้าเปิดเสียงเลยหลอนไปหมดแล้วตอนนี้สวัสดีครับพี่มาดูในทวิชครั้งแรกสวัสดีครับผมทวิชมีดรอปด้วยนะเผื่อใครอยากจะได้ดรอปอะไรเงี้ยพี่เอ๋ยเจิมแล้วเหรอเอ้ยนี่ไงพี่เอ๋ยไม่เจิมเปเปอร์เล็กนะอย่างน้อยแจ่มปะเมื่อกี้เขานับถอยหลังทำไมนะแต่มันตี 2แล้วน้อง
ตีสองแล้วน้อง ภาษาตุรกีอย่างเท่เลยอ่ะ เอ้ยแต่ผมก็อยากเชียร์ ตอน ลาว นี้จ นะ บ9 โมงอยู่ไหม ฮะ9 โมงเลยเหรอ ใช่ มันทรง3 แมปวันเนี้ย ชิดโบร นี่คู่ลาวนี่ก็ต้องมีสัก2-1อ่ะอย่างน้อย ไปเลยวัดฟูยสบาย 2-1 มีครับส่งทั่วประเทศนะ ติดต่อหน้าเพจเลย เกสามบอกเดี๋ยวดึงเอาไอ้ทามให้เยอะๆวันนี้ ถามแค่นี้ป๊าอยู่ถึงไหม9 โมง ดูถึง ใช่อย่างนั้นแต่ผมฝากแชทเหมือนเดิมไม่ใช่ เฮ้ย แต่ว่า ป๊ อาจจะไม่อยู่ตอน6:30 ถึง ไปไหน 8 โมง ไปส่งลูก อ๋อไปส่งลูก ไปส่งลูกคนเล็กแล้วกลับมาแล้วโอ้โห ใช่กลับ ทำ มาง าน ดู ช่ ต่ ว อ งลูกชนโตต่อ สมมุติว่ามีใครเผลอหลับไป ใช่ไหม ครับ อืม ตั้งปลุกไว้ด้วย6:30 เดี๋ยวแท็กกัน แท็กมือ แท็กมือปุ๊บแล้วเดี๋ยวตื่นมาแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอน8 โมง ได้ เผื่อไม่ไหว ถ้าคนไหนหลับเราจะช่วยกันสตรีมช่องกันละกันโอเคไหม โอ พี่ เค โอเค แต่อย่าเพิ่ง ผมไปนอน อย่า ก่อน เพิ่ง นะ ไม่ใช่ชิงหลับตอนนี้เลยนะ ผมจะบอกผมว่าผมไม่นอนแล้ว เฮ้ยเรื่องแบบแล้ว and they all got face up together. So now that they match up, the higher seed. ชีด bro the higher seed ทำไมต้องใส่บีทตอนเลย one out of your group. The higher seed in this matchup. โอ้กอด Team B. So Loud, you will be Team A, and we will start with your first band. We banned Fracture. Fracture, and your band. Pro. Pro. And then map number 1. We pick Ascent. Okay. Side on Ascent. โอ้แมปแรกมาถึงแอสเซนต์เลยวะ Defense. Defense. Okay. And map number 2. Lotus. Lotus. Side on Lotus. Attack. Okay. And next set of bands starting with อืม กำลังคิดว่าจะนอนหรือจะอยู่เหรอ อยู่ดิใช่ไหมอยู่เป็นเพื่อนกันเดือนเซนนี่มันแมปตึง ถ้าบอกแมปผิดนี่คืออื้อหือถ้าป้าขับรถตอนเช้าขับไวเหรอ ไหวรถ ไป มัน แล้วเว้ย ติด เริ่ม ไง แล้วเว้ย อ๋อ อ้าว วู้ เดี๋ ได้ ยว ดู ร สั ถ ก ติ ที ดก็ต้องง่วง โอ้ย รถติด มา แต่ค่อยๆขับแล้วก็ดึบไป รถมันติดเป็นผมนี่ง่วงนะ ถ้ารถแบบโล่งๆเนี่ยโหเดี๋ยว แบบ เหยียบ ของคน หลับไป ช่ำๆ ซวยเลย เชียเอฟมันเดินมาแล้ว กูเหรอ เฮ้ยแอสปารากัส ประกันมันเท่นะ เข้ม แม่งเดินมาเหมือนนักบอลเลย ทรงนักบอลเลย ดูท่าเต้น เฮ้ยมาเล่นมา เต้นเหมือนในทิกตอกเลยอ่ะ จริงๆ ถ้าเดิร์กแม่งใส่สูตรผูกไทยแดงวันนี้นึกว่าฮิตแมน เดอเก้แล้วก็ไปสักรูปบาร์โค้ดตรงต้นคอหน่อย เราจะเริ่มตาจะปิด เอ้ย ไม่ปิดเกมกำลังมัน มึงว่าหมามันมีฐานไหมว่าที่เขาเอามา เฮ้ย ขยับได้ ไอ้สัตว์ตกใจ มีดิ ดูดิ เฮ้ย หมาขยับได้ด้วย เอาละผมใกล้จะเปิดเสียงแล้วนะ เอาหมามาด้วย มิติใหม่ เอาหมาหุ่นยนต์มา อรุณสวัสดิ์ครับผมตี 2
เปิดพีดิกซะหน่อยไหมทำไม่เป็นเลยดิไว้ก่อนก็ได้มั้งว้าบูมไป1 ทีเมดอินลาว จะไม่พลาดเรื่องเปิดปิดเสียงอย่างเด็ดขาดมาใน6 ชั่วโมงนี้ช่วยเตือนด้วยนะ rare maps where we actually get Leo on Sova, we get Dirk ถ้าเราเปิดคลอเนี่ยเราต้องแบบให้เป็นแบบว่าเสียงเพลงมันไม่ลิขสิทธิ์เนี่ยอะไรเงี้ย they went back to their default เราก็จะดูเหมือนคนหลอนๆหน่อยแอสเซนที่พร้อมเหมือนกันเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนกันเป๊ะ ติด เป๊ะ เกือบทุกไลฟ์เลยมัน มันเหมือน ซิง กัน ตรงที่มัน เป๊ะ ชอบ เป๊ะ มันชอบแบบไปติดลิขสิทธิ์เพลงอื่นอะที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับวาโลเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ไอเพลงที่มันเปิดด้วยซ้ำไม่ไปติดเพลงใครก็มันไอ้มันเมาอ่ะอุ้ยแมปวิน72%เลยด้วยเล่นตั้ง11 ครั้งแสดงว่ามั่นใจจัด2 เดือนเลยที่ดีที่สุดมาเจอกันแต่ผมว่า ปรากฏมันเดือดอ่ะ แต่ว่า ผมว่า VCT นี้น่าจะเปลี่ยนว่ะดูเอลลิทที่ดีที่สุด คือใคร ยังไม่รู้ว่ะ ต้องรอสรุปจบทัวร์กันอาจจะเป็นอาคังก็ได้ด้วยคังมันสแตทโคตรโหดเลย ยิ่งเดือดก็ยิ่ ร ง อย หรอ สักเหมือนเอาไอ้นี่มาแปะเลยทัตทู ต้องยิงแล้วแหละ เอาไว้ยนาวิ มา37 3 8 ยังพี่ 3 ยัง 7อ๋อมันไม่หลง4 4 3 2 มาแล้วเสียง And even Bốn. then, it was Tám major Tám upset. Tám We saw Tám Fnatic Tám taking Tám an Hộp. ascent Hai. away to start the Xì. series off. It was the first map. They won Ủa, sao mày xả bên 13-8 lưng chừng there. Fnatic have never been the best team in the world on this map. 27 Well, ละ certainly have 26 for a period of time, but 25 it's all about the Xì. here and now. You can't be living in the past. โอเค เฮ้ยโบสเตอร์ เฟิร์สบัตรหรือเปล่า Leo backing away. อุ้ยชะโงก หวานเจี๊ยบ But there we go. Back to the rest of the team here. No swing. Tucked to the corner. There was no swing, no attempt at a trade. Dashing forwards into the โอ้ย smoke. โอ้โหใครทำด้วยอะไรโอ้โห Want to try and take a piece out of Chính người à? Aspas, but Aspas Aspas. does. Straight. User เตอร์ joined เก่า your ตัวหลัง channel. แต่ตัวหลังไม่มาสักที จิตใจทำด้วยอะไร But the anchoring positions of Fnatic players is สวัสดีครับ quite สวัสดี สวัสดีครับพี่โอบี They really want to อ่า attempt โอ้ this. โห คนครับ Looks likely. โอ้โห Chronicles เข้าเป้า positioning immaculate almost. แดดแม่นหรือยิงแม่นวะเนี่ย แดดแม่นดิ อันนี้เหมือนจะแดดแม่น Slowing us down now. You can tell that they are aware. Đấy, Fnatic are còn going to người have làm gì? responses to everything they do, so they've always got to ป๋า hold เปิดพ their ลังลม ranks ปาน up อุ้ย and wait for that เด to อะเก้ happen. Shots going พลัง wide. ลมปาน ลมปานขออนุญาต Another go. อุ้ย Things. เอาดูก็โดน เฮ้ย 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 อะไรวะน่ะ มีท่ายากด้วย มีเหมือนตัว Let's in the meantime, Three found a kill sixty on à? Chronicle. It's all just down to Alpha, and they're waiting for him. Yeah, I mean, they've waiting. just Ao set lắm the nha. spike to เอาแล้วไง and Ao trapping lắm Alpha nha. in his box. เป็นด่านของเขาอ่ะดิ ใช่ Is a gorgeous pistol round from Loud. I was a little concerned นี่ใครเชียร์อะไรเนี่ย when the first player falls to Boaster hiding in ใคร market, and ใคร Aspas Fnatic wasn't มั้ง ready to capitalize. เนี่ยเอ But เวอ I ร์ติก think แล้ว that just shows you the respect that they have for Fnatic. เชียร์ลาว Aspas is แล้วกัน thinking, well, if I swing here, you know, Leo, I'm going to be opening my back ผม to ยัง Leo. ไม่รู้เลย Chronicle เฮ้ย faces แอสปา the ใช้ภาษา target. จีนเนี่ยไม่เคย So เห็น he really takes his หรือ time, ว่าเราจะ slows ช it นะ down, ว่า and makes sure that the division of the smoke puts Boaster in a horrible เอเวอร์ติก spot. 2 ก็ หนึ่ น่าง จะ วันนี้ ใช่ If this is the Oh, level of chơi mấy đuôi. patience and diligence that Loud are going to bring to ตึ the งๆ game, วันนี้
We might genuinely have a revenge game on our เชียร์ใครดีวะเชียร์ใครดีแชท It's about, the map pool and the direction it went in, at least in my mind when I saw it, because I thought, Loud a chance to go. โอ้โห อุ้ยผ่ากลางไปเลยตรง จะ นี้ วางที่หัวเมื่อกี้ That's what Barlow เขา was ใส่ saying เร as ฟเล well น on the desk, and I agree. They've just looked phenomenal on Haven. แต่ But เก เชีย ม ร์ใครดิ หลายเป้าเกินงั้นยิงตรงกลาง historically, Fnatic have had at the bottom of their pool, not the very lowest, but towards the bottom. Does that mean anything? Oh, When for Fnatic, that's still a very good map. I mean, exactly. เลสนี่มันมั่นใจเชอร์ลีฟมากนะเห็นบ่อยมากเลยทีมนี้ And like I said, Fnatic were able to find the win Good there. burn. It wasn't this mirror matchup. At that point, you had Sadek playing the Viper. They're playing Viper Omen. Yeah, changes. Yeah, very different. Having Cowanzine back in the Sova and playing this standard composition. Loud have got great ideas. Real taste as well of the caution that's being delivered into these with the With eco the K tag. round. Up against it. แล้ว เฮ้ย ต่อ กู ไป ชอบไลน์อัพเคลนี่วะที่มันปาไปหลังกล่องเท่ Give these advantages. Plan starting to go down here, but Fnatic set themselves อุ้ย up. Worrying for แอส us. ปาร์ตมันเล่นแบบ Utility and a paranoia for Boaster. They จะ can เอา make something of this. This is so dangerous. เล่นเสียง Very dangerous. Close to the corner. When does that smoke gonna be โอ้ created? ย Well, คม still flying through. เอาไฟเยอร์ โอ้ Just spotted. Fortunate for Cowanzine with the timing. You don't want to be taking dry fights against Alpha yet. He's just been unbelievable in this tournament and at Tokyo. เลสมันเอา Wrapping people up on the other side of things. And what a บาง matchup เป้า that แบบ is too, Brian. Yeah, Alpha needs to go down here in some way or form. เลือกเลย ลำบากแล้วเอเวอร์ติก To be waiting for. The desk was also highlighting that, the less versus alpha argument. เดี๋ยวก้อนตีมันยังไม่บายปืนเลย Also, มันยัง Alpha ใช้ throughout ปืน the ตั้น group อยู่เลย stage, I ต้อง mean, วินน่ะ making me eat my words in terms of the top 20 lists. I mean, he's tied #1 in first kill per round, playing Sentinel. He's popping off. That's unbelievable. And most of the time, he's allowing it to come to him. He's not going around hunting stuff as much as somebody like Les even is, I think, currently. I think he has played against Zeta and Billy, you know, who deserve their spots in the positions of the bracket that they were in, for sure. But it's not like Fnatic have เชียร์ลาวดีกว่า any tests yet. Exactly, and that's what really we've been waiting for. It's a bit of a test now for Fnatic. Here we go. Buy round อะไร online. ลอยมา Finally, the rifles. Nate being held for the first signs of life with just นี่ อุ้ย damage. โอ้โห Only being แรงจัง ปืนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวจบวันนี้ดูให้ Interesting play from Boaster and Chronicle over towards A main. ไอ้เหี้ยอยู่เป็นกิโลกรัมเลย Durkin tries to take an opening fight. Gets destroyed by Aspas, and Leo, he doesn't know which way to Hey. look. So Hey. distracted potentially by Les, who's been brought down เฮ้ to ย half. เข้าแบบ Take fights โดด against ด้วยนะ Alpha. การกระสุนโดน Loud feeling fired up. This is their bonus แล้ว round. ฟัดเจอปืนน่ากลัว Selling at it. It's a healthy ถ้า one มัน for สาด Fnatic. เข้าไปทางซ้ายเมื่อกี้นะต้องมีสักศพอะ But again, but he's only got the Odin. It's a difficult weapon to make. ที่มันโดน work in แท็ก this ด้วย scenario. He's lit up. Has to hug the boxes so he doesn't get spammed โอ้ out. ย ผม พิกิตละ You know, cautious approach to Loud are taking two to game. เฮ้ย หนี Hello, Alpha. หนีดิ Here to play, but เอา eventually เรียบ shut ร้อย down โอ towards ดิ the น back คุง of the ด้วย side. And yeah, just a touch of it. Loud. They're taking the times and the moments. They're finding real awkward positions to punish the Fnatic players. นี่มัน And on รี the แมตช์ pistol คู่ and the ชิงล็อก bonus, อิน that's นี่ both come in market. That's been the area where they're putting the squeeze on Fnatic. They chose to try and take a bit of a trap between Boaster and Leo on the pistol, and here you see just the isolation. They know that Leo's around, Aspas gets pinged up, and it doesn't matter, they just force the fight anyway and win it. I don't think Dirk is expecting that duel to come to him as quickly, to be honest. I think he's expecting Aspas to be put โอ้โห on หน้าแบบ the ตก utility. ใจชา What ด a great start for Loud on their attack side. Run away from the no command for Loud. He can start farming up some of these orbs. Might not be the goal in mind though. Spikes on Sadak, so hoping to try and get through this one without using too many ults. Earn it through this one. Flood attempt. Running right round the corner here. Guardian in the hands of Boaster. He's lit up though. เฮ้ยโอ้โห The greatest fight to go แล้วมัน for เอา there. ปืนของอัลไฟเจอร์มาใช่ไหม ใช่ ไอ้นี่มัน แล้วเลือดมันไม่ลดเลย ใช่ดิมันเมนโอดินอยู่แล้วดิ มันดีว่ะ เมนโอดิน Very, ห็นแล้วมัน very ดีว่ะ diligent from Loud though. It looks like a bit of a misstep there, but the Nano Swarm going towards Heaven and the Mollies pushing away โท anybody ซิน that บอ might ก be playing ดี inside ว่ะ the ไม่ต้อง smoke. ซื้อเลยเก็บปืนให้ด้วยเพื่อน Besides Alpha hitting something ridiculous with the Guardian like he did on Haven earlier in this tournament. This one should be sealed up. He's going to go for this. They do have money. The loser's bonus kicking in potentially. Here we go. Spotted though. They're low. Dart to the side. Maybe. เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย Oh, just โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันตราย อุ้ย อุ้ยคม shot again. He's still popping. Time is Ui. really Bom, short. bom. Yeah, you're seeing the form. It's there, มันเอา flexing a มันเอา little หมด bit. ไฟ
เยอร์นี่มัน Loud คม winning another one. That's 4 in a row. เออเก็บไม่ทัน Fantastic beginning. Aspas is not getting. Oh, he just managed to survive actually, so he's kept his gun into it. The bank is just. ด่านนี้มันด่านของเราจริง And not just that, the game simplifies when you win the opening rounds as heavily as this. They have a no command online now, and they know that Alpha, with his lockdown, is more likely to be playing retake on these sites. I wouldn't be surprised at all for Sadak to just read into this situation เนี่ย and มินิ have กู a น่า very เครียดแต่ต้น simple เกมเลย flowchart-esque ว่ะ idea of how he wants to approach this round. Now, as it happens, มาอย่างดุเลย Alpha อะ is เรา not อะ playing fully offsite. He does still have ใส่ an ไม่ Anna หยุด Swarm เล there, ย but he's playing outside of the 0-point range. The mind games are going to happen with both of these squads, though, because if Sadak expects them to be playing offsite, maybe he doesn't pop the null command, but it still comes through, and it is going to tag Alpha. Here it is. เอาละครับ So, operator purchase for Dirk attacked. He's got to respect it. Here. Before opening pickoff, it is going to be the res though potentially online. Sadak, no command, no punish ปุ๊บ inside. ได้ไง ตามอีกเม็ดไหม ไหม Open up these sight lines. เฮ้ย He's วอเตอร์ gone down เรา the ต้องกลาง mid. ไปคม So let's just watch in that avenue. Les is almost always going to be lurking on these kind of hits. Loud love to do 4-1 kind of setups, and this also allows them to pinch into tree if Les is เล allowed สนี่แม่ง to ก็ survive, คมเหมือนกันนะ which is why they're clearing him out. เฮ้ยทัมมิ่ง โอ้โห ทัมมิ่ง The timing. Chronicle is gifted with it. Lockdown is pushing them wide and out into the open. Loud corralled into the corner now. It's 3v4, but they don't have any positioning onto the side, and it's fully being grouped up now. Bit of a tag onto it. Paranoia going all the way through. Alfie has so much trust in his teammates. He's sticking it all the way through. Needs to be some damage Yep. done, and it's just not there. ครับหนึ่งครับ Instant response from Fnatic. Alpha getting it done with his lockdown. นับ I แล้ว think มัน the นับ awareness แล้ to be ว able to clear out Les is also absolutely crucial in that scenario. If you allow Les to hover around in this area and เอาว่ะ feel safe, they could try and make a fight for the lockdown in tree, or โอ้ดู he's มัน just บล็อก going กัน to ดิ survive as a backstab element and make it so much more difficult for you to be able to stick the defuse. Fnatic need to get rounds on the board here. 4 is already good for Loud on the attack side, and they have so many more opportunities. That bank that was built up that you were จะ talking กอ about. คิวของออฟเยอร์คนเดียวเลย Best of these rounds here. เฮียแชทมันต่อยกันไม่หยุดเลยว่ะช่องหลักอะ Meanwhile, Dirk is praying. ต่อยว่าไง ไม่บอกว่า เอ้ยกองเชียร์เราทำไมมึงเงียบวะ ได้วินเดียว Spot. What a reaction. And that is insane consistency. Here comes the trap. Tucked into wine, flash, paranoia, and Orca. อุ้ย อุ้ย อุ้ยคอมโบ เชี่ย Absolute spray down. Amazing setup there from Fnatic. One of the things that โห they เล่นแบบ do ง่ายๆเลย so well ช็อต on a ช็อต set นี้ is just the basics played to perfection. Their players are always going to be in the right position to get value out of ส utility ถานการณ์ like สร้าง that. วีรบุรุษหรือ Let เปล่า Huey's in an impossible spot. If he plays this slowly, maybe Lau can just have a discussion about what went wrong, but they already know his positioning. Fnatic. Loud had some players very close to ultimates in that round. Had they been able to take A main control, suddenly Kawanzin would be able to access the Hunter's Fury. Or if Les was playing in that direction, they would have the lockdown. So Fnatic are choosing their spots to fight over these ult orbs really smartly. เป็นแบบนี้ As 6-6 you can see, แน่ the ๆเลย setup ว่ะ is ครึ่ง very แรกเนี่ย difficult to deal with. You've got the flash and the ตรง paranoia coming through at the same time. Potential for Chronicle to, use his fragment grenade to clear out the cubby, which he would try and hide in. It's just excellently done from Fnatic there. The timing picked was immaculate. Yeah, really นับ good. เลยนับยาวเลยด้วยดิ Just weaving in the utility in that 10 moment. He is seconds going to be left. trying to keep onto this rival. No one's hunting him. There's plenty of chances though. I mean, Fnatic did have the money for it, but still, it will be another round on the ball for them. So 2 now gained. กูอะไรก็ตึงเลย More critically as well, you really stop. ไปถึงการเล่นเหรอ หนังตาเนี่ยตึง เดอะเก้กระโดดเช็คเหรอ เล็งมาอยู่แล้ว มันเว มันเวแฟดเยียนอะ ของ Loud is still gonna ไอ้ have มุม some นั้น shots บิม available. มันสามารถวันเวได้ไหมอะ Send it พี่ on เอ๋ย the ground, but it won't hurt the Fnatic bank in the same way. It won't cause ใช่เหรอ avalanche. Yeah. อ๋อ They have their own retake ultimate in the null command to try and play around with. ป๊าลืมเปิดไมค์ป่ะ To start this ปรับ one ปรับ off. กำลังวิจัยอยู่ภาพมันไม่ชัดเมื่อกี้ วิจัย วิจัย คือวุ่นวายกับภาพเบอร์ภาพชัดนี่มาหลายวันแล้วอยู่เหมือนกันนะ ไม่วันนี้ช่องหลักมันก็เบลอ ใช่ที่ดูอยู่เนี่ย เออเบอร์แล้วมีน้องบอกไม่ชัดไงก็เลยเอ้า มันก็เซ็ตแบบชัดแล้วไง Give space in B main, less is แล้วแต่วัน likely นะ to walk through. Someone needs to break this. Ui. Alpha, did it spot him? I'm not Must have done. sure. อืม
And look at the way that Kawanzin is holding that right corner as less spams. I think that has been detected. A one-way thrown from Boaster. And Fnatic are really heavily fighting over B main control, as they were over A main in the previous round, but this time it doesn't lead to death. เอ้ยวอเตอร์ Loud can pivot through catwalk if they want, or at least open space here. Yeah, I mean, Loud are just trying โอ้ to โหมุมดูมุมวอเตอร์อย่าง disgusting โอ้ angle. โหมุมนี้ยังแสบ Sadak removed. คนทำแบบมันตั้งใจตั้งขื่อไว้เนี่ยใช่ปะกระโดด มันมีตั้งนานแล้วแต่แบบ แต่คนไม่ค่อยใช้ That pressure has also pulled แต่ก่อนเขาใช้บ่อยนะแต่โดนเช็คบ่อยก็เลยไม่ค่อยมีใครขึ้นไง this split a little more effectively. แต่อันนี้แบบว่า ไอ้ของอย่างเงี้ยแหละ เวลาแข่งกับมันละพันอ่ะ ชอบลืมกัน Is good as well, Hunter's Fury. ได้ลักไก่ได้ยิงอะนะ โอ้ my อุ้ย god อุ้ย Get the ult off. อุ้ย เจ็บเยอะ เน้น Avoiding it. That'd be the res inside. Still, the coverage is there, and time is really running short. Water. Only 20 seconds left into this one. Full containment. It's the name of the game here for Fnatic. Players are still alive. Making sure that 10 they วิ don't leave any เข้าได้เหรอวะ pieces out wide. Here's the ult, but they don't have the spike. Just ๆ yet. โอ้ถ้าเมื่อกี้มันเข้าอันติเข้าไปเลยนี่หวานเลยนะ Just breaking it. Still needs to be covered. Oi. Is covering the cross. Still, it's up to just Kawazin. Gets a plan down. โอ้โห So, เดียว good stuff from Fnatic. มันเลยว่าคู่เนี้ยบอก Bit เลย shaky at times, but นั่งเลย ถ้าเมื่อ นั่ง กี้ เลย ยิงเดียวตายนี่ Player that ends up having เซลล์อะ four play to win the round there with the weirdest KO ult I've seen in a while is Chronicle. He popped his KO ult as he's getting a Hunter's Fury, and it's not necessarily to try and cancel the Sova ultimate, though you will see that play occasionally. It's just หนังตาไม่ค่อยดีหนังตาจะหย่อนนะ giving info and comms throughout the whole round about where these players are เอา positioned ละ and they're shooting from. Loud เอาแรก start walking into sight. มาอย่างไว ทำไมพอนับปุ๊บเหมือนเราจะตกเลขเลยวะทีนี้ เหมือนจะนับต่อไม่ถูก เดี๋ยว มันเอากรอบแชทเป็นกรอบเล็กๆทำยังไงนะแบบให้มันอยู่เป็น ให้มันอยู่ตรงไหน เหมือนเป็นวินโดว์อีกอันหนึ่งอะเอามาเฉพาะแชทอะ ป๊อปเอา ป๊อปเอา รูปเฟืองวะ ไอ้3 จุดอะกับรูปเฟืองอะ2 อันนะต้องมีอันไหนสักอันนะพี่ Given round, any of those could be setups unless you have info to prove otherwise. Those set plays are what makes Fnatic dangerous on this map, and why it's not bad for them, despite it being towards the bottom of their pool. It's gonna be the one-way smoke setup. Be a chance to fight over this one here. Knives exchanged, but broken. So not gonna be spotting out. Boaster, who's tucked himself into wine, used the paranoia very early on and repositions back to safety. Mid now, it's going to be the focus here, but Durka is lying in wait. Operator spotting อุ้ย his targets. โอ้โห มันเลื้อยมาขนาดนี้ยังไกล That is the tiniest little grab. It felt like he spotted just the leg of Sadak actually and just took the shot anyway, but Aspas falls. That's the player with the knives. Flash has set it up as well. The Odin spam. Fnatic, one of the best at really maximizing ส the แปม usage มา of จาก that ข้าง gun. ล่างไม่ต้องสวิตช์ So many layers ไม่ต้อง to เล่น set up. I mean, there's a bit of a breather in this moment here, but it's up to Loud to explore, take some risks, see if they can take a shot or two. I love the โอ้โห ส่งแฟลช And if Loud are going to play patiently like this, they are opening themselves User up to joined your reclaim. channel. That's a nice recon. สวัสดีครับ And a missed shot ส by วัสดีครับ Durka. There is still a สายวาโล possibility in this round. เฮ้ย The chances. And คุณนี่ดูด้วยเหรอ Chronicle is just distracting the ป่า entire พี่ผม time. เพิ่งล More งส than ตรีม that. Earned himself the kill. แล้วก็จะดู เล่น อะ ไม่ ไร เล่นแล้วเหรอเกมผมเกมอื่นอะ Down. อะไรพี่ เล่นแต่วาโลแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ The shockies. ใช่ มันโคตร เฮียไอเล่นแต่ปืน100 นัดมึงอะนะ Durka was selling one fire Yeah, before this yeah. round began and hits. And a เอ้าคิดว่าผมไม่ดับไปตอนไหนเนี่ยโอ้ เอ้ย โห มันติดครับ very difficult Okay. for Loud. Take a โป look เต้ให้ใครครับ เราจะมองไปที่ลาว ลาว เลยค ลา รับ ว ถ้างั้น มองไปที่ลาวเลย He spots, He I think, spots Sadak Sadak the first initially, time. goes to the repeat and just shoots. อันนี้คือมันเป็นแชมป์กลุ่มเหรอหรือว่าคือแชมป์กลุ่ อัน ม นี้มัน เจอ เพย์ออฟแล้ว ก
กับที่นี่ใช่ไหมไม่หมายถึงว่าเอเมติกเนี่ยคือมาในฐานะแชมป์ปุ๊บแล้วก็ลาวเนี่ยคือมาในฐานะที่คอลิฟายอีกรอบหนึ่งถูกป่ะพี่ ใช่เข้าที่ 2 โอเค One kill there onto Aspas. ทำไมมัน 4-4 ป่ะ เพราะว่า ไงมันโดนไป4-0เนี่ยตอนแรก This is a very Good good luck. drone. Joker's gonna make a Up goal. the- Oh, Ooh. yeah, straight through. It's What a pinpoint accuracy. At the Lovely wall over punish there. to the drone, and he's in the moment. Plays เสียไซส์อยู่ instant reaction from Loud. เจอที่มาตรฐานไม่ดีจัดเลยว่ะพี่ Gaining the side as โอ้ย well. ฟ้าโดนอีก Heaven, I mean, it's Alpha who really อุ้ย shuts this one down to you. So you really want to keep อุ้ย going. ยิงทะลุ เฮ้ย To the corner, the coverage. โอ้มุมนี้ Sadak. He's got his มุม teammates ยิงทะลุ back อย่าง here. แสบ Power now being held, and they are set up ยิง for ได้ it. ไงวะ 3 versus 3. เฮ้ย Though, and here's the Hunter's Fury on all เป็นไป floors ได้ from ไง the วะ angle. Damage is being done. It's followed them right into them, straight through Tree Leo. It's magnificent. All the placement towards it in 2 years. โคตรยาก So much more to do here. Left in the clutch, 1v3. ฮ่า Right. Not for him, not in that instance here. ฟาติกว่ะ Just beautiful. Leo's utility. โหซิ่งจัดช็อตนี้หันไปหันมาหันไป was รวบ massive. 5 วินลวดเป็นไปได้ And ไง for Fnatic to recover that situation after Loud Well, had like made a what say, nice well, I'm reaction, here, double Fnatic pushingอะ through heaven. I don't know if you spotted it. มันเป็นไปแล้วไง Sadak's พี่ wall ridiculous. 4-0 แบบเร็วมากเลยนะเว้ย คือแต่ละวินคือแบบเข้าทำแบบ Off the เร็ว back of จัด this Sova drone, magnificent. They know that Loud have been going for 4-1 strategies a lot. Here's the ult that you were talking about, Bren, that applied a ton of pressure early on. Sadak's got a wallbang angle that goes through from so deep. That's หลายลมมาก หลายลมหลายลม Take a look at that one back in a VOD review or something. Apply it to your rank games. That's nasty. The money is still flowing, enough for weapons on either side. Same smoke. They're having to back away here. A lot of noise being made by Loud into mid. But this is a half that is, at this point, really getting away from them. They're trying these A splits fairly frequently, but usually it's been the majority. บินต่ำซะด้วยหมอนี่ I can change the setup up once more. Smokes here. Bit of blind fire. But I love ติด this. ใจ โดนด้วยนะ ติดใจ That Althea has the lockdown, so he's going to be wanting to play with it. แรกๆกันไป So if you do an A split on them, then you control the tree area, at least if you're able to get through to the site. 2 years. I'm towards heaven looking for info. He's looking specifically for Durka. Is the operator on A? Are we going to be able to get in? But I'm mid not smoked though. ตาขาดละนี่ไง Jumping again, that's twice. เรียบร้อย Punished for it. ไม่ล่องเลย แม่งแบบเล็ง ชอบ รอ นี้ ไว้ โค เลย ตรบ่อย อะ อ่ะ มุมเดิม เฮ้ย One nade at the feet of Alpha though. Got to back เดี๋ยวพรุ่ง away. นี้ในแรงไอ้มุมปีนเนี่ยเล่นทุกคนเดี๋ยวบอกเลย กลับมาฮิตเหรอ Gonna be more than red. เฮ้ยโห He's gonna fall there. Aspas. ไม่ได้ใช้อันติ Plenty more left to Lord. do. Durka running him down. เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้า โอ้โห Damage. ไล่สุดจัด โอ้โห ไอ้นั่นก็วิ่งสุดจัดเลย กูไม่สน ตามสุดจริงอย่างกับขโมยของมา Got now. It's gonna be quite Ui. brutal, but it's just again. มุมซ้อม It's being spammed here. Leo, intelligence with it. ปาดมัน Aspas might just be ลั่น เออ นะ ปาดแต่ปาดเข้าอะไรวะ the น่ะ entirety of this round. 3 so far, and surely enough damage ต้อง is กำเนิด done. เป้าใหม่ Leo แล้วนะ is left to do it. What can he find? Spike ticking away. ไม่รู้ไอ้นี่ด้วยคาซินเลย Enough chances for it. So Loud. Them in the bleeding. แสดง 5 to ว่า 5, โกย making it จริง nice and even. กูวิ่งไม่หยุด Fantastically called round there. กู Lovely เก็บข้าวของกูไป เวลาเดินเก่งตามไปกระชากคอเสื้อกูไม่สน It's this kill though that really matters. That's the lockdown ใช้ remove. ชื่อ จะ จี ยิ น ง เหร ไว อ And this มันใช้ไอ้นี่ as Durka was so hungry ภาษา to จีน punish Sadak. เวอร์ชันจีน That's the kind of play that's going to make many a little bother. อยากเป็นคนจีนเงี้ย แต่หาช่องทางแล้ว His เรียนภาษาจีนก่อนแล้วกัน team back แต่ as ลาว he's จริง sprinting มัน forward. เก่งมากเลยนะ Now you still have the lockdown to contend with. Kawanzin has an answer for it this เมื่ time. อก่อนอะ What do ถือ we ว่า see? เอาภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น เราก็ไม่รู้ว่า How เอาภาษาญี่ปุ่น has นะ that แต่เมื่อก่อนมันโนหนึ่ง Durka just watching down for it, but I mean, Mình Aspas tẹt. mixed out with the updraft ahead of the round. Not ไม่ even เห็น spotting ควัน this เจ็ต one ด้วยเหรอ out, เมื่อกี้ still holding it. ใช่ โคตรลำบากเลยนะถ้าใช้ไม่ใช่ภาษาที่ตัวเองอ่านออกอะรู้ปะ Ripped away. เวติกมันก็มีแพ้มันก็แพ้อ ขนาด ยู่ จะต้อง บ้าง เข้ามาเซตติ้งให้เรียบร้อยก่ แพ้ อน เคยแพ้ลิควิดอยู่มั้ง ก็เปลี่ยนภาษา ที่เหลือมันก็ชนะหมดเลย Inspiration. โอ้โห แค่พีคดู เลสนี่แม่งคุมสัตว์ One more player to deal with. That's Chronicle. เดี๋ยวนี้พวกนี้มันเล่นเหมือนเราตอนหนุ่มๆเลยว่ะ Down. เย้โทษที ลืมไปว่าไม่ได้สตรีมอยู่ ไม่รู้จะแอคทำไม One of the pieces instantly. In
feels like there have been many แสดงว่าเราไม่หนุ่มแล้วพี่ Fnatic's early round ideas ไม่อันนี้ just find a ธรรมดานะเทียบที่เราแข่งมาก่อนอะ โอเค ช้าไปป่ะพี่ อ่านแชทอยู่เมื่อกี้ Allowed the win condition has been Boom. able to survive with a few players ร็ว to make the rounds winnable. Could Kawanzin do anything here? No. เฮ้ย ยิงมายิงกลับ เกือบ Almost hitting it. ไม่มันโหดจังวะ หรือจะเป็น6-6อย่างที่บอก อาจจะ Straight through it. เกมหลังจากคู่นี้ They're ใช่ still ครับ have a fairly decent economy เฮ้ยอย่า heading เพิ่งรี into บ the กัดเหลืออี final กหลายนัด round here นัดชิงไม่มีให้ of กัด the first half. แน่หมดเลยทั้งเวท I don't understand. It looks like ไอ้ it's สะดุ้ง Just สะดุ้งในจริงเลย times. And เฮ้ย Durka started this game off. ถึงกระดุ้งไงมาโดนช็อตนี้ Did we miss the fact that Aspas had no armor or something? I just don't Yeah, get nah. that. It's ridiculous. เดี๋ยวนะ ได้วินไง แต่ ฟาติกได้บินทำไมกุมหัวมินิอะ Here in the first half. โลงใจป่ะโลงใจ ไม่มันอาจจะแบบว่ามีคน หน้า แบ แบบ บ ว่า เซ็ง Some kind of fast ตาย fight. ตายแบบว่าตายฟรีหรือเปล่า Not อ๋อ wanting to คือ move ยังไม่พอ forward ใจ to มาก B main at all. อืม อื้อหือสุด Taking a อุ้ย peek. เกือบไลน์อัพ นึกว่าหมด Down ตา the อีกหนึ่ง on top of it to Sadak. He nearly โอ้ collapsed โหอะไร through ขยับ it มึง all. ยิงหมดเลยไอ้หมอนี่ Absolutely. Fortunate not to get away with it here. Allowed one of ถ้าในแมปมีหนูเดินแม่งก็ยิง Still on their side. Ult earned for Sadak, but they don't have the player advantage. Looks like they want to try สู้ and อีก set อะ this มัน one ไม่ถอยหรอก still. ลั่นขนาดเนี้ย Hunter's Fury to the back of the side, but what angles are going to be watched for? You've got to try and get themselves into this one. Dodging, juking. เอ้า เดี๋ยวเหมือนจะยิงกันเองวะ เหมือนจะซัดกันเองว่ะนี่ Drop to his knees. Ui, That's không. a spike out in the open, and there ไม่ needs แซ to ง be แซงท้องมันสร้างอะไรกันตอนแรก to อะ really make this. ทุกมาเลือดเต็ม อ๋อ Any sort of go with this. Cái nào à? 15 seconds here. Thích quá. Position แท็กติก gained once more by Chronicle. Ao I mean, chặt. it's repositioned towards the back of the side. I don't think Loud are going to be aware of this. No, I don't think so. แล้วคนอีก มี เคิล Might have made the มี play ตัว here นี้ to win the round. Fate and Ui, Sword là still. Angels one out, but yeah, there's Chronicle. Finally, fight back towards the back of the sides. He gets his own ult rip. ปากละ 30 seconds remaining. This is Loud. ทำยังไงอะทีเนี้ย Down ได้ปาก entirely. อันตีคิวจอยอยู่สุดท้าย Ram into the corners. ต้องซ้ำมาถึงคิวจอยถึงได้เล่น Boasters in though. Inside the smoke. Here's the taps. Now going to be committed. Extension towards around here, but still that lockdown is brutal. You can only break that one Ao easily. bạc Lockdown luôn. on a เอา lockdown. ดิ But every Ao, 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 ao. เอาเอา Let's Beacons here, points him towards it. Still, the lockdown's going to go off. There's no chance to break it. Alpha gets his down. Oi. Loud just โอ้ย โอ้ย เอาว่ะ จริงวะ มันเดือดจังวะ That's it, 6-6. มาว่ะ What an เสกวิน incredible มากไอ้หมอนี่ from Loud. Let's ใคร make ลองแล้ว a นะ Loud อดิ mark. ซานเหรอพี่ But it's the Gì này? recon from Không phải đâm bao giờ. Carlosine that collects two. อธิซานมั้ง And น่า this สี is a ดำ 6-6 half already. Loud looking better than the time that they played Ascent at lock-in finals. ใช่ครับ This is deliberate so that Sadak ไม่เป็นไร can คู่ get ถัดไป revived ครับ to อุ้ย full health. That is insane. That's โอ้โห unbelievable. โอ้ช็อตนี้มันได้สองคนเลยแบบเกมเปลี่ยน I've never seen that before. I mean, at least I assume it was. ช็อตเมื่อกี้น่าจะเป็นเพื่อน Yeah, I เพื่อน mean, มัน I ยิง was assuming it was deliberate, but yeah, maybe not. I don't know. But cheeky. สรุปมันตั้งใจหรือมันตั้งใจเห็นเรีแอคชั่นมันแล้วเริ่มไม่เข้าใจละ มันไม่ได้ตั้งใจ ผมว่ารีแอคชั่นมันน่าจะตอนที่ยิงทะลุสองคนมากกว่า สแกนยิง เอาเบรกมันลุกออกอย่างนี้เลยเหรอ ไม่อันนี้มันเป็น VTR มันเป็นที่เขาถ่ายไว้แล้วไง อ๋อ ผมรู้แล้วเมาส์โคนิเคิลมันคือเมาส์อะไร อะไรอ่ะมีคนบอกแรมซูเอ็ก เออ เอเมติก ใช่ มันคือไอ้แรมซูเอเมติกนั่นแหละ แรมซูมันไปขั้นนั้นเหรอวะเนี่ย BLG อะไรตึงดูจบคู่สองแล้วจะไปทานข้าวเลยดูหน้าเหมือน อย่าเพิ่งง่วงอย่าเพิ่งง่วงดูก่อนอย่าให้มันนานนัก10 วิได้มาลาวนี่มันจะพ่อด่านเจนจริงนะมันแบบสู้มันยากมากเลย Fantastic half.
มาแล้ว When Loud were at their best playing this composition, their attack sides were always good, but their defense could not be cracked. Fnatic are going to have to come out with some masterclass rounds from Bosa and some huge plays from the players to be able to win this one. It does look like Loud are set up potentially to take the first map. Actually, that's a harder ask against a team like ด่านนี้ใครเลือกอ่ะ dodging. ราวเลือก Of utility. Here's the turret. Just trying to slowly lay claim to be main, but shot dart actually. But โอ้โห โอ้โห เต็ม โค เต็ ตรแรง ด เล อก ยช็อต นี้ ตัด Durka is very weak. The recon as well. Nobody broke it. ผมว่านี่พอแบบ commit to this. จริงๆไม่ตัวโคตรน่ารำคาญเลย Separated from the rest of his team, but luckily enough time board he can get himself. เดินจะตายแล้วเหลือ10 Very low. ตายเลยแล้ว เล่ เนี่ย นไซส์อยู่แล้ว จะตาย เป็นไรเหลือดีโอไง Now in the spot. ดีโอจัดให้ ดูหมาหนึ่ง Time straight through B main, and this is Fnatic surrounded. All avenues, all fronts. อยู่กันเต็มเลยพี่หลังซ้ายอ่ะจัดไปหนึ่ง เอาไปหนึ่งแล้วไง เฮ้ยแอปพาร์ต โอ้ย อุ้ยไหลบ้างไหนอ่ะ เรียบร้อ โอ้ ย โห อืม ไงวะ มาแบบ ลืมเห็นเลย นิ่ม Both pistol rounds go the way of Loud, and both looking quite simple for Fnatic. That one just designed to be a bit of a B hit, with Chronicle using his KO ไหลมาเรื่อย utility to fake like there could be presence on A. ไม่ดูเขา But ยิง frankly, the recon dart just เอ้ broke เพน the ซี่เหมือน entire ง่ายกันจัง thing. Big mistake from Fnatic there. Cowan Zine had almost won the round before we even saw a gunfight. ที่เป็นท่อแม่งดีจัด All อะ of the chip damage, Meng theแบบ recon giving away what the ยิ้ม plan ตลอด was, ยังไม่เครียด and Loud completely collapse onto Fnatic, taking away the second pistol. Ozine is in very good form currently. Needs to be the case if you're going to be trying to hold a candle to some of these Fnatic players. We know that they're capable of it. It's been that minor, fall from grace ever so slightly for Loud. They've regained their footing ever so slightly at this event. But they'd love to keep it going. เนี่ยเดี๋ยวจบคู่นี้แบบว่าฮาร์ดแมทเป็นของยิบหน้าคอม เมมไก่อันนี้มากเลย เก่งกว่าเนี่ยเฮ้ยยิงดิมึงยิงดิ So almost forgetting that as well. เม็ดหนึ่ง Fnatic are reaching the level of, Almost. reverence where you show Ui. so much ที่ อุ้ยไหลมาเนียน อุ้ยแต่เขาเช็ค tucked into mid here. จากละ Aspas. Ui. There's a chance is the Ui. farm somebody's kill. อุ้ย อุ้ย And they're gonna be finding Ui. the hook line. ไม่โดน ร้อยตัวครึ่งน่ะ Brought it เอาแต่ down. เพื่อนมาเอาให้หมดเลย ชีดถ้าตัวแรกตายนี่ทิปเป็น Very คิว clean. นี่ชนะ Do ปืนพ Loud กไป have กลับ some เลย kind of เนี่ย strategy here to put? Oh my goodness. ผมซื้อ operator เลย Pass on the operator. Okay. I was looking, okay, maybe Mình áo you sụt. know, there's some kind of set play, maybe a ต่างตาบอกว่า เล่นใช้ดีไหมยังไงดีเพื่อน มึงขายเถอะกูอยากซื้อใหม่ นี่ไง No, they've actually swapped it up. Yeah. They've sold khải it, á, khải. gone for a Marshall, and instead have less buy a rifle. So not wanting to put all of their eggs in this round, not wanting to do economical damage to themselves if they're not able to convert the bonus. Just making it that true bonus. เอาว่ะเมื่อลาว Fnatic on this map usually extremely diligent. Going to be using Chronicle's utility like this 0 point he's just thrown. To อย่า make ก้ม sure หน้า every ก้มหน้า piece จะ of หลับ the map is methodically taken away, squeezing the defenders further and ทำไม further. เดี๋ยวพออายุ30 ไลน์อัพ ไม่ค่อยไหววะ ถ้าจะหนึ่งชิ่งเต็มหลอดปะ แล้วถ้าลืมกดชิ่งอ่ะ วิกฤตเลยอันนี้ สแกนตัวเอง Thinking against โดนเพื่อนด่า ก็จะแปะอยู่ drone. Now a chance to get into the side as well for Fnatic. Player in the corner there with the drone itself. Sadic's able to just stand his ground and spam through that angle, but eventually they hit a reload and finally cross into the side. Plan starting to go down here for Chronicle. Shark darts ever so slightly off the mark. Paranoia, does that cause any sort of attempt to try and get into this one? โอ้โหวันเวย์ด้วยออกไงนะ My โอ้ god. โอ้ Raining bullets back and forth. พูดอย่างนี้มันสโมกปิดข้างล่างเลยเหรอ Smoke still in their face though. Until that dissipates, they're going to be hard pressed to really find anything. Traded out. Fight being taken still dose. Main control. Beautiful smoke to try and cross into this one for Loud here. 2 years. He's cut this one คุณนุ๊ entirely กนะครับ out. สำหรับสมาชิกด้วยนะครับขอบคุณครับ Out ยิงดี still. จังวะ Tucked close to the corner. Poster alive and kicking. ยับ The rest of his team to help him out and bail him out. Less. It's not too much else ยัง he หา can อยู่ do. อยู่ไหนวะ โดดตบ เอ้า Backpedaling 90-degree flick takes out less to ล finish ง the ดีจัง round. วะ
I do really like that smoke from 2E's to get back in through door. What the That's freak? actually a smoke that I first saw Boaster using. What the I fuck believe he was the person to innovate that kind of way of getting back in on retakes. So using it against him, very cute idea. กี่คู่อ่ะพี่วันนี้ Not quite being able to pull off the retake there. เบสออฟทีหมดใช่ปะ Fnatic Good held up team. strong, ตับแล้วเนี่ย got themselves in a nice spot. And did a small amount of damage on the bonus round, but not too much. Loud are going to be coming into this one though with Aspas set up in B main, op in hand. And a very similar approach from Fnatic. Get Durka fairly deep and then rely on the KO utility ยังมีเกม3นะโว้ย to take A main control. Meanwhile, though, there was a drone out towards B main, and it's getting that line of sight angle here for Aspas. All the information does not hit the jump spot, though. Good info gathered. It's four. It's อุ้ยหู still คม an attempt of a fight here. Sadak falling. What a cool dart. That dart is only useful if Loud were fighting back over A main. Watching for it, though. As soon as Boaster goes down, you know there's some safety towards it. Dart. Just lay it on top of this utility. A chance to fight over this one. How'd he get ยัง one เกี่ยวไป all 1 the คนอีก way? It's unheard of. Kawanzi Close needs the to hold corner. until Aspas getsมุมมัน cleared. เช็ค I mean, เช็ค Leo, มุมมันกลับปะ มุมมันเสียเปรียบอะ down to Aspas. It's a 1v2. ชิดมุมเลย Closing. Still got a dash here. The spike has not got into Yeah, sight. hasn't crossed into main. Alpha has turret to be able to peek. อุ้ยลก Played this one well. what it Dash now fading on top of that one. Dart has to respect ยิ it. งทุก Back อย่าง around the corner in case the spam is there. Lovely util. Just to 30 cover it so seconds Alpha left. can cross. Rifle picked up. Not supposed to make anything of this มัน one. ไม่ใช่มีดเหรอ Fnatic play this. ชิดผมจะนั่งหลับอยู่แล้ว Save for Aspas. มันเปลี่ยนตำแหน่งแบบ หาไม่เจอนึกว่าคิวจอยอยู่เมน Opening. มันหลอนคิวจอยเพราะล่าสุดตั้ง Dart ป้อม with Leo's repositioned down into hell. Has to be เฮ้ย excellent. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Aspas เอาแล้วไง isolated it. 5 HP though. Tap and a Oh, swing from ซื้อ Leo. ผิดที่ Any semblance of เสียว danger. เสียว get เสียว out เสียว of mind. Definitely thought there was a chance there that Aspas was going to be able to pull a miracle out in the Oh, 1v2 against probably the two safest players that Fnatic have in those kind of spots. It's a great attempt by Les. This one really what broke Loud's back though. Kawanzine holding towards Switch and Leo is so good for getting those final 2 kills. The clearance towards Switch is excellent. And this is the round that breaks Loud's economy. Aspas had invested in an มันรี operator. โพซิชั่นแบบโคตรฉลาด It's not a fast play towards tiles. Instead, Aspas just Oh, big walks game. into mid. Fnatic have been putting Game so high, many la. resources into taking A control. They มุม haven't นั้น been เห็นปะวะ มุม rushing. กลางอะ He's tucked down into แต่ไม่เห็น the เหรอ crouch ไม่เห็น down. I don't believe this is ever going to get ลุง spotted. คนสมาชิกเนี่ยขอบคุณครับ อุ้ยทามิง No, ต่างไม่รู้ not seen a thing. And they're just trying to punish Alpha, I think, in this position. ละลาย โอ้แล้วเล่นแบบ 0.62. โคตรเสี่ยง แล้วแบบมันไม่เปิดตำแหน่งอะ ได้ยินเสียง หลุ มึ ด ง Boaster tucked to the corner. Ui. Shots landing. Aspas. ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ เฮ้ ย ย เฮ้ เฮ้ ย ย โอ้โห Big โลก movement. Aspas normally a Ay, movement yeah. goal. Just got ติดประตู คือถ้าไม่คิวเนี่ยมึงรอดแล้ว trying to escape. You saw what he was going for. ถ้าไม่ห่วงตัวที่ 2 ไอ้ ไปแล้วเนี่ย Him not ระดับ being โลก able ก็ to มีอย่างนี้ escape. นะ The chances of Loud โลก winning this โลก round. That's really where the danger was lying with the blade storms in his hand. It would have to be insane shots, I think, from some of these Loud players, and see the squeeze being put onto Les. Many players about to meet him. 30 seconds left. Gambles on the wrong side. Lambot there, smoked her. Mhm. Vulnerable up, but it doesn't matter. Not when you're hitting shots like this. Les is calm with the aim. Enough to rattle 2 of those shots off. No util into the corner. That's the Chronicle. He's leading the charge, and the rest of his team, he wants another go of it. Time though. Make short to get themselves onto the side and get that plant down. โอ้ยตื่น ได้เสียอยู่ He แล้ว took วินนี่ that fight on 15 HP. If Kawanzine had landed a body shot, he's knocked to his knees. Post-plan positioning though is good for Fnatic. Chronicle tucked towards into B main control. Oh, angle being spammed. South put back inside of this one. Semi-clear. They don't really know how to really approach it here. Loud. Good for him to clear it out. But โอ้ here's โห Chronicle. ทำมิ่งคอนิคอล Definitely, yeah. Strikes from behind, syncs it up with the rest of his team. ตายใจ เลือดเหลือ Taking the lead now. ดู in ก็ the จะ second เช็คเมื่อ half. กี้ตอนแรก This Fnatic team is so dangerous. At any point, any one of their players can just turn up and win them around.
the danger พอ of ตกมาอยู่จริง a super team, a genuine super team. Loud though with their economy back. เหมือนเราจะ in โด their นชก grasp. ว่ะ Lockdown on both sides. Aspas at the top of the scoreboard, I think, has got to be a difference maker. They've been using the drone to set him up on B main. Fnatic have not usually been playing there. This time, everyone's in tiles. Get out of my way. Tara to try and take a bit of earlier contact here. I believe a lineup being spotted. In fact, even the dart on top of this. หืม Not โอ้ damage being มา done เล though. ย Durka got caught. Scaling up mid. Activated the alarm bot. And Les was good for it. They were trying to get a set play where the Jet is kind of entering through market, but there was nobody to try and help. Durka was taking that space based on everyone being funneled towards the distraction in B main. And Les kept the awareness to be able to deal with it. So without the entry player now, this really limits your opportunities. You have to split through mid. Sadak, all eyes on him. Currently at the bottom of the scoreboard here. He's got his use the util to try and slow them down. He does ไอ้เกม that. กำลังมันลงมาหลับเลยนะ Knife was good, wasn't broken. A flood attempt in, 2 years. Dropping down here. Fnatic. เนียนออกมาแล้ว อุ้ย Slowly, surely, but yeah, I mean, being ผม picked พลาด apart here still. โอ้โห เอา ไร เรียบ อ่ะ ร้อย And Chronicle. โอ้โหนึกว่า Almost หมด with the 3-piece. Shut down in the end. Pop flash round the corner. Has to be respect being shown. 30 Battling seconds through. Drop down to the corner. And he's angled Keep high. by Fnatic. Covers in dropping down Ui. though. Still with the Odin. Anticipating the Thằng mày. re-peek. Plenty of bullets left standing yet. Ooh. How does Leo hit it? 3 Brought it to the 1v1. So much damage done yet. วันฮิต Is he going to อ้อม expect ไกลมาก this less? Not on the heels, but straight from the flank. This is so unusual. No way. It's being watched โอ้ for. โห โอ้ไอ้เหี้ยมันทำไม ไว มัน อยู่ แตกวะ And he hits it. 9-9. ของจริง Loud had the read on what was happening there. It was almost an incredible play by Chronicle. It already was incredible, being able to line 2 of them up from that position at Jenny. And they got into the site with Boaster's smoke, which blooms and offers them opportunities. But less opens, less closes. Thanks to the damage that Kawanzin had already done. แป๊บนึงนะแชท Every one of these rounds is coming down to a tiny margin. Somebody making a huge play. A tiny mistake on the other side. Quality Valorant that we're spotting here. Going into the next, Sadak has a judge online towards A main. Fnatic's utility is not good enough มันกำลัง to รี push โพซิชั่น players พอดี out เมื่อกี้ of these spots. We'll see what Sadak's plan is. Not too sure. Deliberately makes a footstep, looking to try and bait out utility early. He wants to make it feel like there's pressure. หา in มุม this อยู่ situation. แน่ๆเลย ลืมหรือเปล่า เหมือนจะลืม Point's already been ลืมหรือ used. เปล่านี้ So now Sadak sneaks back in. Yeah, close. โอ้โห ดีนะแต่ทันก่อน He's gonna spam wildly into the smoke and pray for a kill as well. It could be on either side, either direction. โอ้โห เอ้า There he โอ้ is. โห ยิงไวจัด จอดนี่ Down ปุย aim in time, and Dirk just far ปุย too พลาดมาหัน clean. Still, TPing Ow. up towards the box here. What Poster the- brought down. ทำไมได้เดินออกมายิงทีนั้นวะ There's Oi. no thorn in their side จังหวะ and ชลมุนไปดิพี่ more. Done. Beautiful kill onto Dirk. Lockdowns on both sides. Does Alpha decide to use it? He's in position. Yeah, close to the corner here. So any answer ปักมาปักกลับ น่าจะแบบหลบมันตอนติด้วยมั้ง used on either side. Just กำลัง locked นัว down เล to ย clear out the site. I mean, both teams have to leave. They have to respect it. It's much better for the retakers here. เอ้า อ๋อเกมกำลังมันอย่าเพิ่งหลับ Yeah, maybe forces the issue ever so slightly, but still loud. นี่แหละครับตัวแปร Now regaining control. You have the front section. แปดลูกนี้ Side usesไป being used Aspas. หืม Already โป๊ะ confused actually by Les. He's just sticking this one all the way นี่ through. ไงตัว เพื่อ แปร พอเจอว่ะ But เอ้า still, อ้าว อ้าว on รี the วิว outside, the kills flowing. รีวิวไปแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ There's no way จุ่ม Fnatic เพลินๆเกือบ expect พลาดใจ Les to be กำลัง sticking เพลิน that เล the ย whole time. I just ยิง don't เพ believe ลิน it. ๆเลย Fnatic thought that they'd done enough there to scare the final player off the defuse, I think. มังไปกู้ตรงไหนวะ Aspas still had both cloudbursts up, by the way, decided not to use them. And the recon dart just gives Les all the info. Yeah. That Leo is not going to be contesting that. He knows the positioning of the มิ final นินี่ player. อยู่ towards หน้าเดียว three. เหมือนกันนะ Amazing เรือนะจะ decision แพ้ก็แบบหน้าแบบเสียดายนะ Another อืม round that อย่าง comes เงี้ย down to a slim margin. โอ้ตามเอาเลย
packed house here to try เรียกว่าการเก็บพลังงานให้ใช้ playoff matches. And a banger map to get things started already. But look at the economy. It is. It's a bit brutal, isn't it? Are we really going to see Loud taking a save round after winning? Certainly looks like it. Such a rarity. Sadak's actually forcing with the ไม่เรา but เอา I ทุก assume ทุก he's วิ gonna, นาทีไง you know, ทุกวินาทีไหนที่เขามีการคุยหรือพักกันเราหลับ 3,200, I suppose. Maybe he's relying on heal. Fnatic eager to just not give anything away. Slowly waiting this one out. First few seconds. Lineups in order. เก็บตึง Up here. เอ้ยแล้วไปไหนไฟเยอร์ ออกมาร์เก็ตหรอ ดูหมา ชนะเหมือนไม่ชนะเลยว่ะ ปืนไม่ดีเลย Sadak, if he loses this round, is only going to have เออ ชนะมาแต่ซื้อปืนแบบ credits for their กำจัด I mean, he might just be forcing judges from here on out. I don't know. I think that's his only hope. Sometimes, you know, you're at the bottom of the scoreboard. You're like, guys, I give up. Using the judge, holding both corners. ต้องยืน Nice exchange here. There's a real danger that Fnatic are going to run out of time. Down to just 30 seconds. Yeah. They've Anti really mà đu. taken their time with this one. Smoke's refreshed out towards เอา Tree. ว่ะ Sadak could be the Drone difference clearing maker. close. AC. Sadak is close. ปืนหมา Inside the smoke. The bullets. Only a few landing. He's weakened here. เรียบร้อยครับ Time to strike. ปังโอ้เรารู้ด้วยว่ามุมนี้ หายแล้วแปะออกไป ปังปัง ไปสาม โอ้โหโอ้โห โอ้โห ใจมันเยอะอะไรแล้วไงหรอ จัดเดียวเสียวทั้งไซส์ พี่จิตใจทั้งด้วยไหม Sadak knew what he was going for. He was taking a risk there for sure. But ตื่น Fnatic, เลยกู their own worst enemies. ช้อปปิ้งเรียบร้อยครับ Work against them so poorly. วัน You've got to be cautious when you're up against the weaker buys. You don't want to let anything slip. You don't want to give anything away. You want to try and, you know, poke out and see if a team is stacking or if they're getting. บิ๊กเบนบิ๊กเบน I mean, Big brain, big brain. That's a little bit too cautious for my liking. มินิ But ถ้าเดิน Loud ไม่ยากกว่านี้ ถ้าเดิมตลอดไม่ว่าจะช้าหรือแพ้ money. They're just working with scraps. They have ความมั่นใจเต็มเปี่ยม ไอ้พากัส more with that first ปัก pick. ไม่หยุด Setting the pace and the tone now for this. Things starting to crumble now. Boaster calling a slow round, and then first death in the next. Does not bode well for Fnatic's chances of being able to recover this. They pulled the trophy out of Loud's hands in front of a Brazilian crowd by making the comeback from 11-3 down, denying the reverse sweep. So anything is possible at any point in this match. Never count them out. But Loud have certainly got an advantage. ออกกำลังกายครับจะได้ไม่ The ถ้าเรา best เรามันกลับมานี่ opportunity of being able to close out map one. ในดราม่าล่าสุดนี้ Especially if Fnatic continue เป็นคำถามเลย slow-paced attack rounds. สรุป Down ยัง to ไง 45 seconds, they don't control คู่ lane สอง A. นี่ใครอ่ะ มันเคลียร์แล้วนี่ Aspas again ใช่ไหม with the คู่สองเป็น offside. เป้เล็กครับ Crouch tucked จะไปเล่น away. กับฟุตไม่มันออกมาเคลียร์ไม่รู้แบบ Tree control แก้ on ต่างหรือเปล่า Trying to pull them away, but the read ต้องมีสักศพตรง is นี้ there for them. Here it is. There's got to be a shot. ขอหนึ่ง ดราม่าล่าสุด นี่ไง ไม่ต่าง Takes charge of Man. the situation, drop down to his knees. There's no real follow-up here. Seeking as well to try and get him back up, crossing to the side. มันมีคนบอกว่าทีมมันทะเลาะกัน Return with the ซ้อม fire. คนนึง It's Fnatic. ไอตัวสำรองซ้อม Trying to get themselves into the site. A lot of damage being done to them, and they are being โอ้โห โอ้ย It's 12 seconds ยังไง remaining. พี่ They can't cross แต่ it. ยิงไม่หยุด Fnatic lost the save. ไม่เข้าก็ได้ เซฟแม่ง เนี่ย Two rounds in a row. ไม่เข้าก็ Where ได้ Fnatic have run out of time. เข้าไม่ได้เลยมุมนี้ It's a 12th round earned here for Loud. แบบใครแบบมัน One คู่ more นี้ will do it. วัดกันแบบ3 What a setup from Loud, though, on that A side. They have Aspas holding from Dice, a player forwards as well, creating that pressure for whenever Aspas needs to get another bullet in the chamber. Look at Sadak there, how close and aggressive he's playing to put pressure on them and buy time for Aspas to get set back up. Yeah. And Kawanzin, when he uses his drone, tags both players. เฮ้ยเพลง เดือดจริง ตึงพี่ก้าไม่ได้แข่งครับผม
คือคนละแมตช์กัน ทะเลาะแล้วเล่นดีทะเลาะเถอะพี่ ชนหมัดกันไปชนหมัดกันมาชนในที่แบบชนจริง ๆ เลย เออ ทะเลาะกันอยู่ About it being a little weak for Fnatic, but even the teams at the bottom, even the map, sorry, at the bottom of Fnatic's map pool, they can still beat almost anybody else in the world on them. This is putting them to the test. We're hoping for a good game, hoping for a challenge to Fnatic. We didn't want an easy coronation, nothing like it. Now they're making them work for it. Enough money to buy though for Fnatic here, all grouped up, setting their sights over towards B or the util. แล้ว Taken out, taken care of. Hunter's เอาแล้ว pass pass has not been removed. หืม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยืนแข่งไว้โอ้โหไม่มีมุมไม่เล่น ดื้อไงอันนี้ Cracks open the side entirely. Well, a lot of people are looking towards Alpha, making his claim for another MVP kind of run. ถ้ามันแบบไม่ใช่สไนผมว่าได้นะ And what he was ได้ พี่บอยครับ พี่บอยเนี่ย saving them here. อุ้ย นี่ โอ้ อ่ะ โหฟาเจอร์ Disgusting Ui. shot, almost with a quick เป้า skill, but he's สถานีเวอร์จัด เฮ้ย เฮ้ย แปลก ชิบหายละ แปลก เลือดเต็มด้วย down here. Recon dart back in 3. พอรีคอนแน่เลย สแกน แล้วยิง Dart, smoke in his face makes it difficult to try and chew through. Everybody dodging towards the side here. Nobody being revealed. Nobody. ๆเปลี่ยนปืนไหมเพื่อน ดูดีกว่านะ มั่นใจ As he played this one, dodge to the side. 16 left in the chamber. Lovely pick by both. so close Doesn't let Let's try. Team get away with too much there. 10 to 12. โอทีปะเนี่ย And as Loud know, the final rounds to put Fnatic away are the ถ้าลาวได้ก่อนนี่แฟนติกหน้าเสีย more than Loud. อุ้ย อะไรวะน่ะ Hurt harder, มันเห็นสแกนแต่ไม่คิดว่ามันจะโดนขนาดนั้น and Alpha comes out with just a โคตรไว disgustingly good round. That's nasty. To be able to pull things โคตรไว Once more, the Loud economy is getting squeezed. It feels like they've been winning ที่แข่งอยู่ประเทศอะไรอเมริกาปะ in a row, and yet ใช่ at the buy that they're coming in with here to round 23. ไม่น่าเกินตี 5ครับคุณนี่ And 2 hero rifles, but it's not a full rifle round. โอ้โห ภาพโอทีทำไมลอยมา Another slow beginning for Fnatic. It's been biting them. You think back to Loud's attack side, and sure, some of the rounds were defined within the first 10 or 20 seconds. But if Loud were ended up winning those skirmishes for map control, then they were in a nice spot to win the round overall. Whereas Fnatic are taking a much more slow-paced, diligent approach to how they clear out the map, and it is making the clock a serious factor. Best thing to lock down you is should learn showing the respect. โอ้โห เฮ้ย มุมกระปิ๋วเดียว มีเช็ค Despite the economy being a bit broken. TPing into the back here. Tucked to the corner though. โอ้รู้ด้วย Lovely paranoia. Kawazin, yeah. เรียบร้อย เอาจัด Where'd he pull those from? I think just updrafting over towards the spawn area, he's caught 2 players trying to get through B. I mean, this is now more than winnable. This could be it. Seal the deal for map ไป number ปะ one. วินหน้าน่าจะบายได้ปะ Alpha's at logs. ได้อยู่นะได้ Alpha is going to have to be that difference maker. Dash close to the corner. It's cleared out. Alpha. โอ้โหเช็คไม่สุด Shot poster. So he's going to redeem himself here. 2 years though is deep. ได้อยู่เนี่ย2-2 versus 2. Right โอ้บายส ไฟ วย ส จั ว ด ย เอาแล้วไง It's a lovely connection. Cuts away on a เฮ้ย side. Ui. Leo. He's left Oh. wondering where Ui. the ตำแหน่ง อุ้ย With so much more to Water. do. Water. นิ่งเลย นิ่งเลย นิ่งไว้ อัดคิง กูเลยเล่นคมด้วย Seeking to try and force the fight out. โอ้โห โอ้โห ชนะว่ะ นี่ เอาจนได้ ช็อตสำคัญ Not losing clutches. It's incredible the development that this guy has had. You heard him talk to Sadak about it before Champions began. This is a player that nobody wanted to pick up for a team. He had to make his own squad, and now he's there, leader of a super team, developing his own individual play to be able to answer openings like that against Aspas. He closes things out against another monstrous player, outplays less, making the clock his best friend. Oh, here we go. คู่นี้แม่งแบบ The final round. The barriers โค already ตร down. มัน Paranoid in the face of Aspas though, holding it with the off close to the corner. โอ้โห โอ้ my god ฝันเจี๊ยบจัดอะ เรียบร้อย เอาหมดปะเนี่ย เอาหมดปะเนี่ย
So similar to the pistol brand, they didn't break the recon. โอ้เจ็บ So much damage done. ครึ่งอ่ะ Teams one away from getting เก็บ hunted. สอง ครึ่งอะ เดี๋ยวบอกกูไม่ได้เล่น Not really been mixing อุ้ยเห็น too much. Poster's leg is spotted. No punish, อุ้ยเห็นเยอะจัด Back here from the drone. อ้าวเยอะจัด Pulling it into the common angles, and this is going to be chipping away. โหยเต็มตีน ลง เจ็บหมดละ ไปรับสายฟ้าอีก เจ็บหมดละ เจ็บไปหมด Round for เฮ้ย เดี๋ยวมันยังมี มีตลอดอ่ะไอ้เหี้ย มัน ดา ยัง เม มี จมันเท่าไหร่วะเนี่ย เหี้ยพี่ผมระบมไปหมดแล้วพอแล้ว Players down weak. Loud still at full strength. And they're เรียบร้อย even more to เอาจนได้ โอ้พี่ผมระบมไปหมดแล้ว พี่เอาผมไม่พักเลย need, and Loud หืม getting ever closer now. เบรกไว้ก่อนเลย ปิดตูด้วยไหมปิดตูด้วยไหมไม่ให้เข้า Fury is โอ้โห โอ้ยชิ้นนี้ ไม่ตกใจเลย โอ้โห มึง ใจร้ายยิบ มึงยัง หาย ทำดาเมจช็อตอีก They got to get a move on here. Now, โอ้ยแฟน โอ้ แฟนสวย จีจีว่ะ จีจีว่ะ but this is it. ไปเจอกันแมปสอง Map one, Loud จีจีเลย 10 วิ fully in control, not a chance in hell. Spike in nowhere, man. And Loud know it. They โอ้ can feel it. จีจี A fantastic beginning. เฮ้ยเฮียแล้วผมเปิดเสียงโคตรเบาเลย s อรี่เลยว่ะ โอ้โหต้องให้โซว่าเลยวะวินเนี้ย จริง ใส่ทุกอย่าง ดาเมจเยอะมากอ่ะ ยิงไม่หยุดเลย คือแม่งใช้คุ้มอ่ะ แป๊บนึงนะครับทุกคน เอาละ Bringing in a new roommate to save money, is that the plan? But we gotta find some way to save, so say hi to Glenn from work. Hey, I'm home. Yeah, I think I have Woohoo! Verizon for just $25. Good plan. It is a good plan. Glenn, looks like we're not gonna be needing you, so I'll see you at work. Later, Glenn. Save big with my plan. Starting at $25 when you bring your own phone. พี่การเล่นแทนใครได้บ้างได้เป็นอินิเชเตอร์อาจจะเป็นดาไว Red Bull gives you wings. ดาไวเจสันนั่นฮะอาจจะได้อยู่2 นาทีครับ เจอกันเก้าอี้มันเอาจังวะ
แต่ไม่ได้นอนละวาร์ปไปตีสี่ยังไม่วาร์ปใส่หูฟังอยู่อะแต่ไม่ได้เปิดเสียงนะกลัวว่ามันยังเงียบเกินอ่ะปิดก็เงียบอีก พักสายตานี้เนี่ยอาจจะไทม์วาร์ปเจอกันตีสี่หรือว่าลาวจะ2-0ฟนาติกวะเป็นไปได้ปะเป็นไปได้นะเว้ยน่ากลัวอยู่นะถ้าดีฟนาติกไม่ลั่นขึ้นมานี่แบบเชื่อว่ามีภาพที่ฟนาติกจะโดน2-0มั้ย อะไรนะภาพที่เอเวอร์ติกจะโดนเหรอ ใช่ คัมแบ็ก2แบบรวด จัดไปครับพี่2-1นี่คือสำนักพี่เอ๋ยฮะเหมือนจะคัดจมูกนะตอนนี้สบายมีปัญหาเอ้ยแต่นี่เขายังไม่ได้เข้าเกมกันเลยยังไม่ได้สร้างห้องเลยเปิดเสียงฟังไว้คนเดียวดีกว่าคือ YouTube อะไม่ว่าเราจะเปิดเบาแค่ไหนอะมันก็ที่นี่ได้เว้ยดีเทคได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละดีที่สุดเฮ้ยกลับนี่คืออะไรแมป3เลยอ่ะโอ้ my god ถ้าเฟนาติกคัมแบ็กนี่คือเราจะมองไปที่เตียงนอนเลยตอนนี้
ทำไมอ่ะ 3 เกมไงพี่ คุยมัน3 เกมทุกคู่อันนี้ 9 โมงเลยเดอเก้นี่คือจับออฟจีข้างหน้ากลัวชิบหายโอ้ยังตึงเอาว่าไอ้2ด้วยลิต เข้าน้ ปีหน้ามาสเตอร์มาแข่งที่จีนอ่ะเวลี่กูดครับ อุ้ยตกใจจังก็เสียงใครกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดพี่มาทุกวัน นี่ดูพี่คมผมเฮ้ยจริงๆนะเว้ยเหมือนชีวิตผมมันบั๊กหรือใครเป็นเหมือนผมปะที่แบบว่า ถ้าเกิดในช่วงที่เราง่วงโคตรๆอ่ะแล้วเราเผลอหลับไปสัก5 นาทีอย่างเงี้ยหรือสัก2-3 นาทีแล้วตื่นขึ้นมาแล้ว มันเหมือนเราจะมีต่อพลังงานได้อีกหน่อยเนี่ยได้สักพักหนึ่งเลยนะ พักใหญ่ๆเลยเหมือนเราแบบว่าทำโปรเจกต์ทำอะไรเงี้ย แล้วเราเผลอหลับไปปุ๊บ แล้วเราตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งต่อเนื่องได้วะอะไรขออนุญาตลองลงไปที่เที่ยง ดีนะที่แข่งแค่2 คู่เลยเป็นนึกว่าผมเป็นคนเดียวมันบั๊กอะเหมือนบั๊กนี่ถ้าผมแบบว่าเมื่อกี้คือผมสับประงกไปไง ถ้าได้หลับสัก2-3 นาทีก็ตื่นขึ้นมานะเหมือนร่างกายมันหลอกตัวเองว่าเอ้ยเนี่ยคือพักผ่อนไปแล้วนิดนึงล้างไปแล้วดิถ้าล้างอีกนี่ก็ยาวเลยนะใช่เหรอไม่ค่อยนอนเหรอนี่อะไรวะำสถิติมีไว้ทำร้ายหรือเปล่านะ F F เรียบร้อยป๊าเอานึกว่า F หลับไปแล้ว กูพัก เมื่อกี้ยังบ่นเตียงอยู่เลยเมื่อกี้ เฮ้ยเริ่มแล้ว กินกุ้งที่ F ทำมาให้เสร็จ เพื่อเคยกินอันนี้เปล่าแซลมอนดองร้าน F อร่อยนะ ฮะ F มันขายแซลมอนดองแล้ว ใช่หรอ อร่อยมาก ส่งบางพีไหม ส่งหมด มันเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วอ่ะมันไม่ใช่น้ำปลาแล้วมันหอมอ่ะ ต้อง อ เกาหลี ร่อย ไหม มาก ได้กินง่าย น้องแพทกินทุกวันอ่ะ อุ้ย คือสั่งมาสต็อกไว้อะกินทุกวันแต่ เป็นการ ผม snap จะแบบ snap เหรอ โอ้ชิต นี่ไม่รีเซ็ต เฮลตี้ ใช่เหรอป๊าเฮลตี้จริงเหรอ คม เราเจอต้นหมากรากไม้ คม โอ้โหเลส เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคม อะไรไม่รู้แต่คม Every pistol round won by Loud so far. Yep. They really Every look like they're in that pistol Champions round. one from last year. As Parla was saying, when they were winning every pistol. And I completely agree with the desk. I think that's one of the biggest reasons why Ascent went the way of Loud. The gun rounds were 10 and 6.
in favor of Fnatic on our first map. เลดนี่แม่ง นิ่งจัด มันนิ่งมากเลยพี่ มาก The pistol rounds and the bonus conversions that made the difference. น้อยไงน้อยแต่มากเลส เป็นเพลเยอร์ที่คมนิ่งแบบคม Here's a fight, here's a skirmish and a bit of a brawl. โอ้ย โห Loud seeking to โอ้ contain. ย But a โอ้ stop โหแล้วไฟพาวเวอร์แม่งยังเดือด lovely target for all the kills. สำหรับพ่อหนุ่มคนนี้ใช่ไหมพ่อหนุ่มที่เพิ่งเข้ามา That orb. Yeah, exactly. Nightfall. เขาไม่กินเลยวะ Next round. I mean, Cowansing can just decide to try and hunt, and whether or not he dies or whether he gets the kill. เหลือพุตเตอร์กับชอ Yeah, ตี้ they could just go ไปไม่ถูกเลย for orbs too. I mean, they could ซ้ายดี go ขวา for ดี orbs in the next round. Either way, they're gonna pretty much have a guaranteed major ultimate to be able to win their bonus round. อ้าวพี่โอบีไปนอนแล้วเหรอพี่บอยก็ไปแล้วเหรอ Good spot when you're the last alive on an eco round for Shorty. มันจะรอนานไปปะแบบไม่ไหว น่า แล้ว จะไปเคลียร์ดัน แต่คงมา ถ้านอนน่าจะไปแล้ว Up close, อ๋อ top of the side. รอซื้อซะด้วยโบเตอร์ไอหมอนี่ ปืนพกเอง He's making a go of it, but that is incredibly clean. And Cowansing gets easily cleaning up that เอาว่ะแผน anti-eco ไม่ situation. ซื้อก่อใหญ่ Themselves up for more momentum. This is where Fnatic have got to win the round. It might seem like a แต่ฝั่ง trivial ลาว thing ปื to น be นี่มัน talking about when we're only 3 rounds into น่า life. ซื้ออยู่นะก่อใหญ่ This is how Loud แต่ไม่มี generate ตังค์ momentum and won on ascent. If Fnatic are going to be beaten at this point when they're still incredible in Fnatic เป็น rifle round situations, ก่อเล็กหมด it's through situations like this. It's by creating momentum against them. Maybe they can แต่ทำไมลีโอซื้อเกาะใหญ่ปะป๊าอันนี้คือผิดเคสไหม Here we go. อันนี้เดี๋ยวน่าจะโดนหักเงิน โดนหักเงินชัวร์ ใช่เดี๋ยวแข่งจบ นี่ไงเรียบร้อย ไปดู เรีย เล บ ย ร้อยไปก่อนสอง Spamming into the corner. No amount of nerdy lineups will save you from this one. It's a deficit. ยิงลากเลย Two players now. Those One is are down. some ridiculous shots. Fnatic have got all the ส pressure มม on ติว่า them. ถ้าเล่นสแกน Therefore, จาก don't even have to be ต้นไม้ used. ออกมาอย่างเงี้ยเฟ Doesn't ด know about across, though. เอาโอ Already ดินยิงจาก inside. ไฮห้อง It's เมื่อ out กี้ for ได้ you. ป่ะ Just พี่ dropped out. ได้ Hasn't made any noise about it. น่าสนใจเลย Now spinning as well, but that shot rattled off. Aspas is going to seek to contain. He does. ผมไม่มีภาพเลยว่ะ Get messy. Doesn't โอ้ get โห here, มา and ทุก there ทาง it is. โอ้แล้วฟูลบายแบบเต็มพิกัด โอ้ เสียทรง A bonus round เพราะ conversion. เลดพิน It's par for the course from map number 1, but เราจะ this มองไป is ที่เปเปอร์เล็ก insane. ใช่ปะ Doing it on จะมองไปที่เปเปอร์เล็ก best map. So I want to point out how Sadak is แอปไป using โร his เวอร์ Viper Orb. Look at the positioning of this. It means โอ้โห to go แอด straight ปา ไอ ร์ต ตัวแรกมันยิงได้ไงวะน่ะ smoke into the Viper Orb whilst never getting อุ้ย caught. เดอะเกสเฮงเลย This is a เกรง very เกรงไม่ถึง specific เกรง guide to the way that Fnatic like to play towards A, and I'm not sure how long it's going to take for Fnatic to realize. พลังพี่เอ๋ยสุดยอดจริง เฟสปาล์มเรือๆเลยคนรู้ยัง spot, and by Fnatic using a smoke that kind of helps Loud take space at this point. โค้ด They're like caterpillaring their way through to rubble, using their opponent's smoke utility. Just hiding คน from ที่ the เอา wall เฟนติก all the ล time. งก็มีอะไรบ้างลาว ปิด The main control is lost. ตายการเล่นนะ Lots of weapons in Fnatic's hands where they could really do เหมือน some เปเปอร์เล็กก็แพ้ทางเฟนติกมันเหมือนแบบมันไม่ใช่ยิงสู้ไม่ได้ มันสไตล์การเล่นอะ rebounding. ถ้าได้การปรับเปลี่ยนเลยอาจจะมีแผนอะไรอย่าง And เงี้ย look ครับ at ผม this. ว่าจะน่าจะได้อยู่ With นะ aces left into the 2 versus 2. ๆ Chronicle ของ backs away. Damage definitely done to 2 years. A single shot would bring him down just from the Marshall plant. Enemy to push this off. Tucked to the corner close enough, and it is being covered still. Plant there and a chance. More than that, still up against another position of the Loud players. The smoke's being watched. โอ้โห So definitely ไม่ got พลาด messy. ยิงแอสปารากัส There was some nice สอง shots ศู in นย์ there ว่ะ from เฮ้ยป๊าป๊าใจเย็นป๊ามัน but not enough. ถอดใจแล้ว ป๊า นะ Overcome the rifle advantage that Loud have created. And now Loud Loud are getting so ยัง close to so many ults. They haven't even had to use the เวท Nightfall ปาร์ต ults ยังไม่ to go ตายเลย online in round เฮ้ย 2. อยู่ๆมันก็คืนฟอร์มนะ ตอนแรกมันฟอร์มมันเมาๆอะ ต้องทะเลาะกันก่อน To put เด็ด pressure on Fnatic. ใครทะเลาะกับใครอ่ะ And Fnatic find themselves in almost มัน exactly the น่า same จะ spot ไม่ใช่ they เรื่อง were จริง on Ascent. เหรอ อ๋อ Defending against a team that is creating a snowball of economy and เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตราย against them. And stealing their own strategies with the Odin, by the way. Yep, the spam onto the line of sight รอบ corner. นี้ลาว เด ทำ อะ แบ เก งค์มากก่อนที่โดนตี Sadak ไป has been watching the VODs. You can see the prep dripping off everything he does. It's the number one thing that really teams should ลาว have ตอน been taking away VCT from มา Fnatic's สเตอร์ entire โต time. เกียวดูเมาๆ Maximizing usage of it. Proud ใช่ of it. รอบนี้เอาจริง Torch tree. And
And here comes Aspas picking up the showstopper. Here it เฮ้ย is. อาจจะแค่อยากเที่ยวญี่ปุ่นเฉยๆป่ะ That's just spammed through a smoke, I think. Though it's possible Durka had tucked in the คอ corner trying to ซิน take a แม่ง fight. โคตรโหดเลย มันลั่นจัดเลยว่ะวันเนี้ย Disaster. The first deaths ทุกช็อตเลย really hurting Fnatic on ascent as well. คอซินโอ้ Durka ไม่ the attack กา that ด it was at that point, finding it difficult to generate advantages. Nightfall, it's a fake, but it doesn't see anyone. So do หวาน โอ้โหปะตุ้ย เฮ้ย อ้าว Poster. Hold on. It's โอ้ crouching, spamming, cleaving into the Okay. wall. What is the approach from หวาน Loud? หวานๆทั้งนั้นแหละ Pump fake. ปาดิ หวานหวานๆป๊าป๊า กำแพงกระดาษ Though, if you are allowed here. เกิดอะไรขึ้นใน Three ช็อต versus เมื่อ three กี้ posters make คือ this โอ one ดีมันเดินมาคือ Nade. สเนลพีกอะ Another one section of this one, Snail but really it's peak. going to have to be a post plant played on site. Poster has the cosmic divide. It's earned up. Everyone off the site though. ตะโกนดังๆเลยเหร จะ อ่ะ อยู่แอสปาร์ต A showstopper though. It's true. คันจมูกมากเลยนะ Will fly straight through. คันคอด้วย เหมือนจะหวัดมาแล้วนะ Mid this ult. เฮ้ยเฮ้ย Looks like they should be. There it is. Cosmic divide. As soon as they drop down though, showstopper unleashed. ขนแมวเข้าจ Starting มู to ก burn down and dwindle. Beautiful seas. หอมทุกพุงแมวทีเดียว Right to the side. There's nowhere to run. กระเด็น Fnatic got to survive that. เฮ้ยเป็นช็อตของ Stuck พุง just แมว to นี่ the side on top of it. Fnatic, you got too many angles to ตี watch ฟรี for เลย here. ครับ Really nice post plant positioning. ไม่ Leo รอด เรียบร้อย They had given up by that point. Leo was just trying to escape and was denied the opportunity. Boaster had already made the call to flee. Loud are looking หรือ sublime. ว่า วั เซ ช ติ รา ไว้ อุส ทำ วา ลาย ชิ ข ง อง ขอบ จริ คุ ง ณครับ People ข were องจริง wondering if Fnatic even could be beaten. And แพ้ไปใส่ล่างใช่ไหม the roadmap. ให้ไปใส่ล่าง I think Wow. back as well earlier, you know, we were seeing the piece of all the teams at the beginning of the day, Boaster talking about it. You know, winning 2 titles in a row, you have a title. เออ มันแรงจัดเลยว่ะ And he also มันตาย said, เลยเหรอ เลือดเต็มก่อเต็ม ตาย I know we're My gonna lose God. at some point. You can't just หน้า always ลีโอ win. นี่แม่งดูเซ็งสุดเลย เวลาแพ้ The question is, ถ้าหักนิ้วได้หักไปแล้วตอนนี้เลย can they rebound in this moment? 5-0 เหมือนปีเปอร์ลิกจะได้แข่งเร็ววันนี้ แต่เราวมันดูระเบิดฟอร์มมากเลยแบบโอ้โห หรือเราดูเฟนาติกมันไม่ลั่นเฉย เอเมติกมันยังดูแบบ ยังไม่มีช็อตแบบเวอร์เท่าไหร่อ่ะ For Fnatic, มันดูไม่ค่อยลั่นนะดู ดูมันยังไม่ค่อยลั่น always finding those ways to be able to put the pressure on Fnatic that other teams can't. ดูเด็ดูสกอร์ดิแบบแทบจะไม่ยิง What weapons they've saved up now. Timeout. Talking it through. Wondering แต่เมื่อคืนหนักไปหน่อย what to do into this one. Leo's brought down to Bomb it. 700 here, so There's he's no not armor really. with the Guardian. Yeah, well, his economy's really stretched. He's just going for a Guardian light armor, and he can't really use all Huh? his utility either. Classic Horns over the top there to try and take some of that space. Just ไอ้เมื่อกี้มันคือสแกนสูตรวะพี่ shots fired here. Door opens up wide. Alpha, that is maybe overstepping Oh, himself. oh, Hello. oh, oh. That's a spike drop down. Gong Potentially đi. good there, just from the spam. แต่แท้แบบกูก็นั่งอยู่เฉย พอเขาเนิร์ฟกระสุนมานี่ไงโอ้โหเอาดินมาสาดกัน Things awkward for less. The door เรียบ opening. ร้อย โอ้โหยังมีอีกชิ้นไงตรงเนี้ย But Durka punishes Cowan for going for it. Yeah, it's a little bit all over the place right now for โอ้โห Loud. แล้วเดิร์ก Skilled enough to be able to make the rounds winnable. Ow. Lockdown. Will be placed down. Durka โดนเมื่อวานน่ะ making a go of this one now.ไม่โดน Aspas just making sure that he holds that one area of the map. There's a เอ้า detainment ไม่ทัน online. ไม่เป็นไร Back over towards C, straight into Durka. Hmm. Plenty of Ui. chances, but no connection, at least no kill. โอ้โห Really sharp there. Ngại. Down Durka. The fight's happening in spawn. อ้าว Good double face. Yeah, lovely response there by Leo with the trade. Now he's got the knife. Or does he really seek to use this? Yes, it's a 2v2. Wants to make เรีย a บ go ร้อย of it. ดูตำแหน่ง โอ้โห It's just left up to Leo. เห็นหมด See สายใย where the trail's 06 pointing, ปะวะ into the corner, dodge to the side. เรียบ Less. ร้อยครับ โอ้โห 6-0 เลส The confidence. ยังไม่นับหนึ่ง Both Killjoy คุณ เนี่ย โจ มัน จอ จริงจั ร์ งหวะ ด เดือด สวัสดีขอบคุณนะครับ in this series so far. Less versus Alpha is a battle to watch. Alpha dominated the first map.
He's ผม been ว่าก็ getting ทำกัน couple บ้าน of แหละ times เฟน to ติ start ก here on แต่อาจจะ Lotus, แบบ and Les has taken over. แม่ Absolutely taken over. นั่นแหละเรื่องความลั่นไม่ลั่นนี่แหละ One of แม่ the งส่วน big หนึ่ win ง conditions for Loud being able to start that reverse sweep attempt at lock-in too was less หน้าเรียว phenomenal maps on น่าดิว Lotus มันเครียดตลอดเวลา เออหน้าเซ็งสัตว์เอาง่าย ปกติ เสียงแบบ มันไม่ค่อย โคตร มี เซ็ง มูดนี้นะ Horns dropped. กูโคตร Snakebite causing a bit ข้าง of หลังนี่ immobility, น้อง but โกรธบ่อย today, rubble control โอ้ดินด้วย gained and held by Loud. มันด้วยปืนเนี้ย ด่า ไอ้เหี้ยไม่โอ เฮ้ย ยิงตัวเอง อร่อย เนี่ย มุมเนี้ย โอ้โห That is cheeky. That's fantastic. มุมสวิตช์ใช่ปะ Continue to มุมส iterate. วิตช์ Here's Cột bút Durkaยิง operated out. Chột vào nhau. Ôi, ôi, Close ủa. to the corner. โอ้ยเอ็มแลบแอบปามันเชี่ยมาก Couldn't land the throw, was traded, but Durka was instantly นี่ there. มันโดดซ้ายขวามันไม่หันหลังด้วยนะประเด็น And threats on either side of the แอบ map. ปามันพลิ้ว The kind of short and close setup Cũng from biết phổn. Fnatic there towards Mound. And then Boaster spamming จะ through ได้น้ำหนึ่ง towards เว้ย switch on A. น้ำหนึ่งจริง No matter where you go, ต้อง Fnatic ใช้ปืน got แบบ good ว่า ideas, and this the first to be able to ต้องอยู่ put มวย the อารมณ์ board by the look of things. แต่ปานี่คือแบบมั่นใจได้ยังไงว่าเพื่อนจะหันไปยิงตายวะ มันโดนแค่นัดเดียว To เนี่ย make a go of this if you are Aspas. Economical damage is good on top of it. โลก You are right, Josh. It's looking like ร้อน first round Mình chắc win cua for lắm. Fnatic on Lotus. And if you think back Tỷ to số the năm set, này. this is a similar kind of situation. Loud were able to get 4 Save đi quả. Fnatic answered back, I believe, with 5. ระแวงหลังชิบหาย Fnatic to be able to do that here again. Looks. And they have less rounds to work with. Loud already finding 6 and the momentum in their favor. But we have seen วางซะหน่อยไหมล่ะ Fnatic go on streaks, especially if they start to figure out how Loud are playing. รอเก็บคนอันนี้ดีกว่าเก็บคนอร่อย Not only does Boaster get the kill onto เก็บคน Sadak ขี้สง there, สัยชัวร์เลย they alsoต้องเซฟ realize that the presence on A การเงิน is ไม่ค่อยดี วินขนาดนี้การเงินยังไม่ดีเหรอพี่ no follow-up whatsoever. วินหกกันนะ These are the kind of things ไม่เอเวอร์ติกต้องเซฟเลย อ๋อ กระโดด แอบปามันกระโดดซ้ายขวา diligent with โอ้ how เอ เจ๊ เวอร์ บอ ติ ก กสะบักสะบอมตัวนี้การเงิน อ๋อ เดี๋ยว ว่า ฟอร์ม หายถึง เลย ลาว Alpha's picked up an off. เล่นแบบว่าเล่นเพย์เซฟไงไม่ ไม่ล่า ไม่ล่า Up to him to try and lock down that มันคือ C. แต่ถ้าเป็นพี่เอ๋ยล่า Straight down towards Mao. Baแล้ว They'll be facing นี่ another เป็นไง off. ไม่พลาดอะบอกเลยเล็งคุณไหนอะ Down towards B. คน ไม่ ละ ให้ ล่า เซฟปืนไม่ให้เซฟปืนไง One ป๊า top ป๊า rope อ๋อ stack from Fnatic. ป๊าป๊าลกนิดนึง ไอ้ปลามันโดดกวนสตี ต น ก นะ เลย Showstopper in the hands of Durka. If there is any presence here, they want to go for it. Okay, why เฮ้ not? ย โอ้ โอ้ โห โหลงแรง เอาวะ Blown to เหี้ย pieces. ลงจาก It's a เลย bloodbath in Main. แล้วมึงก็อยู่ด้วยกันทำไมเลือดมึงไม่ลดเลยวะแอด ไม่ มา ลดอีกแล้ว To see it. อะไรวะมันก็ยืนอยู่กับเพื่อน มันรอดคนเดียวอีกแล้ว ไอ้ปลาบอกกูสักน้ำมัน Boaster just looks amazing with all the ideas he มัน has หอยเหรอ around the map. เออ นั่นแหละ ไอ้สัตว์ใครจะมาบุ้งเหรอ Trying to make something happen against a weak Chronicle, but taking a Kèm fight đó. against Hụt Leo, đỉnh and đó là. Leo's good for Hụt đỉnh it. đó. Cleaned up. ลาวมันแรงจัง What วะ a play by Fnatic. ดับเร็ว What a call on that from Boaster and Durka. ไอ้ปาเริ่มสั่งแล้วเนี่ยสั่งก่อน ไวเปอร์ลองพูดว่า เอ้ยกูเชียร์ลาวแล้ว Fnatic really Ơi. excel, I think, เมื่อกี้บอกแล้วลาว 2-0 โอ้เมื่อกี้2-0เลยเบียมแล้วโอ้โหนี่ไงมาแล้ว Just in case ติเตอร์มาแล้ว2 เกม there's anything นี่คือ happening ของ in that จริง kind of area. เรียนอยู่ ยิ้มยิ้ม Loving it. เดินไป Sadak, ยิ้มออก pull from Boaster. ยิ้มเสร็จแล้วก็ Strap. Yeah. เออ เปลี่ยนมูดเร็วชิบหาย โดนบาสแพ็กของไอ้ปาร์ตเข้าไปในวงว่ะ Gonna be going down Ba lên easily lo con điểu. in this half. Here's another fight yet to be taken. Yeah, massive one. Potential for Season A. They'll just ตอนนี้มันเป็น Chaos still the molly behind them. There's ตอน four นี้มัน players เป็น seeking คอม to เฟ really ส meet หรื them อ on วะ top of it. Seas was dodged. Nade sent flying as Đúng well. rồi. This is really precarious. สกายไม่เวิร์ก And กว่าหร really อ a fight that you just can't afford to lose. The 2 years falling now. Gonna try and pivot potentially. Oh, Les wow. is making noise towards main. He has pulled players out open into the wide angles. Les knows that there's 2 players over here, and Loud are going to try to punish. Hmm. By the other side, though, Cowan Zine มันมาแล้วเห็นปะ6-3 แล้วหวาน and Boaster slips away Đấy, without bay. getting punished by the squeeze from Breakable Door and Main. This attempt to react from Loud has now turned into a lurk play. โอ้โหแล้วไหลมา Chronicle is worried about ไม่ได้สังเกตด้วย the one side here. Sadak should be set up for that. Yep, it's a freebie. He might be able to hit. คนนี้เคยบอกว่ากูยืนลึกแล้วนะ Despite the numbers. ๆไม่เงียนผ่านเลยหน้าที่เกิดนั่นน่ะ So, they do pit. Probably Dân gonna see đồ that. đi. Ui, là miền Now tị. Boaster and Alfie are playing together. It's important that เล่นอยู่ในอันติกัน3 คน The Loud have a play in mind. แต่มัน อัล มี ฟา โอ เจอร์ก็ ดี มีอันตินี่ไง
It's going to push them all the way into Durka. ไล่ไปไหนดีวะ Out เฮ้ย towards นี่ the ไงมัน edge. อยู่ได้นี่ อุ้ย ไง ยืนได้ Actually moving away. No one fight over it. Yeah. Clearing out heaven คิดว่าใส่เวสใส่กันแล้วพี่ Used to block off that particular portion. Another nano swarm. There, decay เฮ้ย damage. บูเตอร์ อะไรวะเนี่ย Getting chipped down and low. หายละ Still Durka. Sort of defuse anything to push us away. โอ้ So โห everybody's เวทเยอะซะด้วย ดูยากมาก is ticking. โอ้โห ไอ้เหี้ยมีบาสแท็กอีก โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมีทุกอย่างเลยจุดๆใครเซ็นไอ้เหี้ย Time is short. โอ้ Fnatic forced to just scurry นี่ away ใครอยู่ก็อยู่ back โคตร away. โหด ตัดไม่น่าเจิมเลยกู What a round, what a หาย recovery from 5-3 แพ้ Loud. Putting the เวท squeeze on Fnatic จิต despite จมขนม having เยอะ shut down a couple of players. my god Sadak with his tiny ไม่หลับไม่หลับ double door. เขา มัน จั จะ ด เป็นของโคตรโหด ตีเบเปอร์แบบ and เนี้ย then went to go and react Ui. to B. They knew that Les was applying Ui. pressure there, but I love that call from the IGL of Loud to be able to get himself มัน in a เนี่ยนะเว position ลา where เซ he ต can ติ้งแบบว่า hit โพสแพนแบบเนี้ย Chronicle, who's worried because คน he's ตี lost เว so เปอร์ much สวย of the มาก map เลยอ่ะ information. ใช่มัน And ส then วยว่ะ in แล้ว the post plan, ไม่ they โพส played แพน that หมดเลย situation ระ perfectly. เบิดบาสแพ็กโตสเนปไบมาหมดเลยเมื่อกี้ มีบาสแพ็กมี นาโนสวอม ก็อยู่ในพอชั่นคาวอีกเลือดลดของรถอีกที มีเนตอีกของ โคตรเยอะ มีเพนเชลด้วยเมื่อกี้ มีทุกอย่าง Holding the crossfire, but no, it's out to the open. Durka thought it was clear. มันมาตอนไหนวะ สโมกบัง Just seeking as well to try and take the fight straight to him. Yeah. เฮ้ย Corner. and เอ้า So เพลินๆเดินเพลิน เพลินไปหน่อยนี่ versus 4. Aspas with ultimate as well. This is going to be so difficult for Alpha to Rocket deal up. with. Prowler. It's good. Lands to the side. That was a lot of Yep, damage on you- Alpha, but no kill. No kill at all. Still 4 versus 4 plan. Start going down here. Kawazine ๆนี่ถ้าเราชนะได้นี่คือ disruptive. ตัดความมั่นใจเฟ Get นา that ติก one down as well. Setting up. The post plan. Only one player onto Mount. This is a Đi very nó mới xảo aggressive bằng. post-plan position, though. They have paranoia. They โอ้ have เราตะแกนข้างบนนะ This could Ủa, really sủa catch vậy nè. Fnatic off guard once they send it. As soon as Again, Uso starts tụm chặt. flying and flown straight into it. Sees out to the back. Paranoia. อ๋อ นึกว่าบนเสา เฟลเหรอ มันโดนดึงมาเลยเฟล Running away in. They're just กู not ก็ taking ลุ้นตั้ง any นาน shots กับ as well. The สแกน utility ยังไง has faded น่าจะ away โดน again. ดึงพอดีเมื่อ It's กี้ time pressure. It's ticking away, and Alpha with the op forced. โอ้โห Once 8-2 more. ว่ะ You gotta save it. You gotta back away. It's not winnable. อ้าว อุ้ย อ้าวสงสัย Has been a masterclass by Dạ nè. Loud, finding every gap in the Fnatic setups, using their own utility against them to push Fnatic backwards, create openings, win ที่ post ทำโซน plans. NA มันแบบมันทรมานชาวเอเชียอย่างเรามากเลย If วะ this is the Mad, form we are he- going to see from Loud now แบ that บ they've เว hit the ลานอน playoffs, พังไปหมดเลยอะ no one will เสียงาน remember เสียการ Tokyo. เลยอะ Oh yeah. Think back to last year. It was the same แล้วก็เต็มใจ story. ให้เสีย Loud bombed out in ก็ยัง Copenhagen. ฝืนดูอยู่เนี่ย Does anyone bring that up? No, because they won champions that year. They're the defending champions coming in to this tournament. That's what all the talk's about, you know, the culmination of the year, the most important event of the year. It's what everybody sets their sights on. All that matters. หลังจากที่ได้แบบว่างีบนี้ก็ดีขึ้น This ดีขึ้นพอสมควร ตื่นมาเข้าห้องน้ำตกใจสกอร์มันพลิกโผได้ครับตอนนี้คือแบบทีมที่ดูเต็งอาจจะไม่เต็งก็ได้นะ ถ้าจัดยุโรปน่าจะดีสุด ถ้าจัดจีนเนี่ยมีปัญหาอยู่ เดี๋ยวนี้เด็กๆนี่ได้สัมผัสการแบบ เป็น ว่า เรียนไม่ได้ ไอ้นี่นะแต่ก่อนตอนที่เป็นเด็กก็ไม่เข้าใจแบบพวกวัยรุ่นนะเว้ยตอนผมเด็กๆอะแล้วแบบว่าพวกพี่ๆเขาบอกว่า คืนนี้ดูบอลกันเว้ยตี 2บอกดูทำไมวะ ไม่นอนวะ คือตอนเนี้ย เด็กรุ่นเนี้ย ถ้าดูอีสปอร์ตเนี่ยมึงต้องดูเวลาตี 2เนี่ยตั้งแต่อายุ10 ขวบอย่างเงี้ย แล้วบอลนี่มันจะดึกตลอดเลยนะ ใช่ แต่ตอนเด็กๆมันไม่ได้เสพบอลขนาดนั้นไง ตอนนี้บอลเวลายังดีกว่าแชมเปี้ยนอีก เริ่มตี จัด 2 ยุโรปดีสุดแล้ว ถ้าจัดจีนนี่สภาพเลยเรียนไปดูไป Here we stand. It's 8-2. Loud. Firmly in the driving seat and more. Doesn't matter if they've fallen on hard ต้อง times. มีเด็กนอนหัวค่ำแล้วตื่นมาดูคู่2อ่ะ ยุโรป แชม ข เปี้ย อน งเรามันจะเริ่มประมาณช่วงหัวค่ำนะ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ 10 โมงเขาอะ That's why ป you ระมาณ sort of 11 take โม the ง time out then as well. That was the second time out being taken in the first half with only 2 rounds remaining. ไม่สิเที่ยง Alpha's also just been getting pushed back, not able to find the value out of the operator. Forced back from one angle to the next. And again, getting more and more passive. The lockdown just being used to push the opper even further backwards.
But มึง Loud ไม่ออก leading off กู this. ไล่ Fighting it took to the corner inside the pit as a prowler. โอ้ So good. Just ทำอะไรก็ดีว่ะ ทำอะไรก็ดีไปว่าเล่นมุมเดิม Chronicle into one half of his pit, and the prowler gives away. Oi. the Ni focus. lao, Up to ni Boaster lao. now. With the OT in, this timing is ridiculous, โอ้ Boaster. โหเตอร์ บลาย Pushing forwards, of course, risks have to be taken, Idea but now dealer, it's a sorry. 2 versus 4. Plan down, out here. Drop down silently. Returns at the 1. Dirk เอา will เอา cover. เอา This สอง is เฉย winnable. เฮ้ย Nade. อยู่ดีก็มี Still ภา in พ the back pocket. เฮ้ย You know, these players now playing inside tree as well, rebounding. โอ้โห แล้วมันกดดันเวลา All the chances in the Position. world. แล้วมันมีไอ้นี่ด้วยนะไอ้สเน็กไบ Smoking themselves off here. Just so that they can Yeah. spam, just so they can use the util vulnerable. Dirk สโมก dropped ปิดตัว down เองเอามา to สแป low ม HP. เฮ้ย There's that เอ้า nade. โดนเน็ต เฮ้ย That's how important it was. Sadak to 1v2. โอ้โห โอ้โหภาพแปลก A nasty เจ๋ง way เจ๋ง to ๆ play เลย it. ว่ะ Cut up the 2-4 crosshair placement. อัดเฉย Jumping right into his face. The dream duo of Durka and Alpha yeah, secure what could end up being a vitally important round for Fnatic as we head close to the end of this first half. เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเดิร์กมันตาย Attack-sided บาง man, ที่มัน everything เลือกยิง matters เดิ in ร์ก this first. And finally we มัน see เจอมันจะ value ลำบากเลย coming นะ out from ซอต Alpha. ตี้มัน He's ยิง had ไม่ตายเลย a bit of a rough half so far. Probably his first of the entire tournament, actually. No, guys. No, guys. เสียดายอะ Because Lau Didn't did do know that. everything right in that last round. I mean, you're seeing pain on their faces. Yet. คือเขาไม่มาเลยวะ Last round here. ตีไปหนัก Our อยู่ first half. Nade sent flying immediately straight Oh, towards the oh, Turk. เราเดิร์กมา เอา มาได้ 48 ไง มีภาพนะมันไปเล่น 93 หรือเปล่า โอ้โห เดิร์ก The old time for the ยิงวิก taking. สาม โอ้ With the showstopper going Yeah, big flying. move. No kills. Only damage being done. Hey. Fast. นี่ไงลีโอช่วย Leo stuck. Dropping and falling. Leo stuck to the corner, but still it's a เอา 2v5. แล้ว เฮ้ย นี่ไงลีโอก็ You're กด trapped ไป in สอง here with me. อุ้ย โอ้ย Four Forest. rounds for Fnatic. A ไอ้ prime 48 game flawless. 48 โดนเป็นพกนี่กลับมาแพ้ได้เลยนะ Is it gonna be รอเลย enough? Switching sides. I think they may have just done enough for them to believe in the comeback. I mean, the recovery here and the confidence that they're still playing with. วันนี้ฟนาติก The มันเปลี่ยนคอม form ปะ from Durka, Alpha, yeah, and Leo just on his own, being able to win these duels. ก่อนหน้านี้ เหมือน เล่นเฟดไหม This is going to be a tough one for Loud เหมือน to จะเปลี่ยน close แค่ลาวมั้ง as Ascent was. The leader มันมีเรท 100% อ่ะ เป็นเลยมันของจริงคัมแบ็กโหดเป็นเลยยิงเดือดทั้งทีมเลยจริงๆมันแบบเดี๋ยวไอ้แก๊งเวอร์ พร้อมไม่เคยเปลี่ยนเลย เดียเอ็กชนะเราได้ไงวะจะว่าไปเดียเอ็กมันชนะเราได้ไงเราตึงไงแสดงว่าเดียเอ็กมันก็ตึงมากตอนนี้ แหมบางทีแพ้ทาง เนติกหรือฝั่งนิวจีนปั๊บวันนี้ มันเกมเมื่อกี้ไม่ใช่นี่หว่า แต่ไม่ภาพเหมือนเดิม โอ้ฟนาติกไม่เคยเปลี่ยนคอมเลยเราเปลี่ยนคอมไปอ๋อเนี่ยแอดบัตมันไปเล่นนีออนกูจำได้ เอาอีกแล้วหายแล้วอาการโปเตอร์ฟังจองกุ๊กแล้ว เอาแล้ว The EMEA team's already in Group D, and now they're looking to knock Fnatic down to the lowers. ซื้อให้เพื่อนด้วยว่ะซื้อแฮดปาร์ต All so far, and this one may be defined by this Wee. clash towards Mount. Oh yeah, it's already beginning, isn't it? Always มา recall start. โคตรกับเกาะว่ะ Cautious from Fnatic. ไอ้กูง Turret spotted. Sadak can't actually break that one.
บูธอะบูธอะ Trying to push this one, man. I mean, Aspas หืม running for their own one way, for God's sake. They were looking to go for Oi, the oi, NRG oi. play with the Trying to Oh, squeeze oh. them. เฮ้ยเฮ้ย Couldn't contain, no. อุดมไก่ Toro wasn't taken care of. Sadak ended up falling, was tagged up, slowed to a crawl. Damage done, no kills found. Alvarez อุ้ย survives. เกือบ So weak. ยังเหลือเลือดเอาไว้อีกนะ Fnatic is almost impossible. They don't really understand where to go on the map. They're going to take the fight towards B. Collected Boom. and winning มาแล้วครับ it. It's ปุ้ม Chronicle เยี่ยม นี่ Leo. เรา The most to do in this scenario, particularly Chronicle. He's had a rough one so Uh-huh. far this map, but that's a way to step all the way back up to the challenge. อ้าว And Được bắt more. tuổi อย่างนี้ได้มันดิ Fnatic winning their first Đến pistol đừng. round of the series. ได้มันดิ Well, it's Đến looking tỉnh. like it. And what a time to do it. After Loud have won 3 and snowballed those into bonus rounds and made things so difficult for Fnatic to Yeah, start sure. out each one of these halves when you need a comeback to occur, down 8-4. Fnatic deal with the aggression and they're able to close things out here. Makes the comeback extremely doable. Oh, yeah. Attacks on the map. I'm very impressed with how they dealt with this Cày. too. There's a couple of missed shots for sure, but there's still a lot of ต่าง danger คน in ต่าง that ยิงไม่ round. โดนอะนะ No, Lauda coming Cày out withช่วย some fantastic ideas on the pistol, and Fnatic are forced to respond. This is the first time they've actually been able to do that properly. Rifles Wow. up everywhere. เป็นดอกันหมด Rifles? That is not normal. หืม All the bluster being shown. Up against the eco. แวนดอลเลยเหรอวะ Loud have got a bit of a จัดเลย as well. I mean, they've taken My B God. control, holding towards C. Any Looks like signs of another- it? It's a trap play maybe off the paranoia. Yeah, another paranoia being held by 2Es. This is one of the things แพ้ that ขึ้นมา Chronicle นี่คือ offers you หืม that the Astra doesn't. We saw both ถ้าชนะวินโบนัสจะได้ลุ้นต่อเลย but the paranoia is very good at มัน being เก่า able เสมอเลยไง to activate traps if you have somebody แต่ถ้าแพ้ที่เจ๊งไงฮะ piece of killjoy utility. ก็ต้องวัดและตามเยอะ Do it off แพ้ซื้อได้อยู่นะ แต่แบบมัน here, ก็ though, there doesn't seem to be too much ยังไม่ there. เต็มอ่ะ Remember though that Fnatic did end up getting squeezed by ปกติบอกไม่ใช่ปัญหา ซื้อ 125 อยู่แล้ว And if they have a slower approach and Loud hold on to all of their utility, เพราะว่าหลอกเขาแหละ perhaps the same issue could rear its head here. No one's going to be waiting to receive them though. Over towards C. I think the calling has done a good job here. It's pulled most of the Loud players out and over. Little swap around there. Boaster taking the Marshal, looking like he wants to try an entry with it, so that if he goes down, Fnatic still keep those 4 rifles up. โล่ง Natural through and across. Have to use the util here. And this is very similar to the play that we saw actually broken down in that comms video. It is, yeah. Throw it up to the player to be able to get the plant down. Other people on Fnatic holding these angles. No cosmic divide for this one. And then Fnatic are going to be able to drop back into post plants. Loud's economy just isn't at the spot for them to be able to win this round outside of some ridiculous sheriff shots from Hey. Les Aspas. But Les already hits the floor. Swap guns again. Sturka this time though. He's trying to make a play for the ult. That's why he's doing ไก่ it. His sisterhood of the traveling marshal. Yeah, I mean, what a Hans's exchange. It's crazy, but here we go. He'd love these kills here. Loud just seeking to try and go down to the spike here. Got to try and deny Durka his chance. They do. He's dropped, but still only 2 away now with that death. Durka's ปืน ultimate ปืน is the ปืน one that Fnatic like to prioritize the most. ไม่แจก ไม่แจก Loud throw ทิ้ง themselves เดอะเก้ ไม่ ไป แจก เอาเด สิ อะเก้ปืน into กาก any of those ult bombs that end up being เอาเดอะเก้ไป extremely important ไป to ม the อบ Fnatic game plan. Now, are we going to see Loud try and contest ult orbs? It's very common here for Boaster to call some kind of strategy that revolves around taking map control and Durka getting ดู at ที่วิน least เล่น one ช้า of เล the ย orbs ก็ online. เล่นเร็วอยู่นะเห็นไหม Might be hard pressed to do so. Lots of chances. I mean, there's literally 3 orbs on the map, so Fnatic could make a play for either one of them, but looks like just leaving Chronicle to watch over towards A. There will be a lot of utilities flying on the Loud side of things. ดูปืนมีโบนัสลาวด้วยสิ Make sure nobody's crossed. And now theyผม can สู้ post on อะ 2Es. This is again something you can do with the Omen that you don't find as much value with an Astra. And Fnatic do get that orb online on the opposite side of the map for Durka. Now Durka can try and play towards the B orb. You can see the kind of methodical way in which Fnatic approach the attack side. Trying to maximize their advantages. Loud have read this though. Yeah, they're seeking to try and make a play towards it. Sees. It doesn't Just catch. avoid คอมโบ it. Very close though. Is there another layer to this? Not gonna have much.
เอาแล้วไง โอ้แล้วมีอันติ รอชมช็อตสวย มีอันติพร้อมที่จะบาซูก้า อุ้ย ไป อุ้ยบาย Sent on top. My Quite bad. Taken close towards it still. Tucked to the corner. Loud. Need to be really careful here. Again, because of that showstopper, you can see them finally realizing they have to respect it. Down to 35 seconds. And at some point here, the time is going to become a little bit of an issue for Fnatic. It looks like they're set up for a B split. คิดว่าเอา B ว่ะ Into a B hit, and there are two players ว waiting. งในบอกว่าคู่หน้า PRX ชนะเพราะไอ้ซัม Just crossed into ดิ it สัน now. จีขอเป็นฟิวชาอาจารย์เทน Swarm's เอ้า close. There goes the showstopper. Turkish จบ แล้ว เลย ตัดเดอร์เก้ที่มีอันติด้วย Still that จบเลย plan นี้ down. ได้วางแล้ว Push this one off here. Few seconds to spare. นี่เดอร์เก้ยังอยู่นี่สบายแล้ว Positions once more. Chronicle watching Leo's back. Doesn't have to worry about the little door here. It's going to be that full retake from Loud. All back section of the side. สวยจริงช็อตนี้จะเข้าซิน Ui. Will fall here. There is a pull onto it. A tap to try and force and bait it out. First layer of that utility. It's going to be dragged out of them here, but Fnatic are just playing this so excellently. His diligence shown still. They Maybe burst it out wide into the open. No more utility. โอ้โห เรียบ Just as I say it. แซดแฮก ไม่เป็นไรไปได้ต่อมีเป็นโบนัสเรานี่ Loud meticulous with that retake. And also benefiting from the space that Fnatic give them on site. Fnatic are frequently playing their post scan พอดีเลย off site. And I think Loud know that. You know, the player that would be going aggressive and taking space is Durka. And when นี่กัป he ตันมันยิง falls, เดือดยังวะ Sadak just calls for his team แต่ to ไหนมัน take มามันก็ space เดือดอยู่ in the กับตัน site อ่ะ itself and post up เอา towards จัด the เล door and ย towards B main, knowing that he can punish them once they swing to deny collapse. ทีนี้กูแบบไม่ไหววะ This is an excellently called map from Sadak. And No. we're still on 3 rounds difference. Durka didn't get a chance to use his Raze ultimate. Definitely going to be Ui. one now, though. Here it is, Yeah, as soon as it's fired off เรียบร้อย with the pull. Yeah, man. catches. Another masterclass Kapitan play pala. set up for there with Boaster's utility. And Nade was meant to clear less, actually. He can still hold his ground. It's a bit of a missed Oh, attempt here. no. Still, there's so much in his face. 12 bullets left. And Ui. you're Yang watching ning for you. it. Sees. How is he standing his ground against that? It's ridiculous. It's just waves of utility being thrown at his face, and yet Les still finds value and doesn't back ยืน off. หนึ่งเรื่องความนิ่ง Behind him still, Aspas. อุ้ย เปลี่ยนดีนะ เด้ง Aspas wanna use ไม่งั้นจะตาย He's eager to take the fight. เอาวะดวลกันเลยวะ ทางด้านลิซีเนี่ย แอดฟาสกับเดเก้ โอ้แต่มุมแอดพาร์ตผมว่า For it. That is มุม ridiculous. มันเดือด Such a wide face, such a wide swing. Adjusting with the movement. The Leodo, Nate missed. he's tucked close to this corner here. He's going to be stuck in this position. Has to take the fight. Ooh. He does Oh, win my it. wow. แอดพาร์ตเป็นคมจัดเร็วว่ะ Down waterfall. แมนทิพหาย It's a series of one-on-one duels being taken by Fnatic, but they are not winning them right now. Loud in immaculate form. Alfie, it's got to come on live right here, right now. Tucked close to the corner. No one's actually putting that pressure on to try and stop this one. Snake bite at his feet. Forced to make a play. อุ้ย And it was all being held. อ่านขาด Aspasไม่รีบ does เข้า an ไปด้วยอะ incredible job in the retake. Wide swings, takes out Durka, wins that duel. Then he เรา wins จะ it มอง no ไปที่ more against Leo เปเปอร์เล็ก after he ที่ misses นอน his กันตอน nade. นี้ เฮ้ยเดี๋ยว Like this. Aspas took ไปไหน over on ascent. ไม่พักตาพักตา Same here again. ตา We have not seen a match recently that I can remember at least where Fnatic have lost this amount of the duels that they're taking. ใช่รู้สึกไม่ได้วิน2-4นี่จีไปแล้วนะ Such a stacked roster is that the 50-50 situations go their way more often than a coin flip. Here, Loud are just taking control of those duels. ปลาคอมโบว่ะ Nade off the rip. That early conditioning that hasn't been sent flying, but there was nobody โดม really there. And for Loud, control of this area is even more important and even more useful because 2Es can linger in this spot. How do Fnatic root him out? What are they Keep going to be like a using? Through the smoke, it's going to be fading at any moment. Yet Prowler, Durka, Hey. Satchel up close. Oi. Nearsighted. Whoa. But up close and personal. ใกล้ไป He's going to be liking it in that scenario in particular. Aspas, you are Ui. going for this man. There's really no safety there. Ui, Need ui. to clear out towards the corner, but a Satchel as well. And เอา Kawazine บอสตาย picks up the แอด line พา of ร์ต sight. คมมาก Is it the percentage play for Aspas to take the fight? Maybe not, but he's got a hot hand and he's กลับ winning บ้าน all ป่ะ the พี่อย่าง deals. งี้
เรียบร้อย สายล่างปะ ใส่ล่างใส่ล่าง ผมบ้านเลย อะไรอ่ะ โดน คิดว่าสแกนเพื่อนเปล่า คุณมาม่าบาโบซ่า สีมันอันนั้นเหรอ เป็นทหาร ทำไมมันยิงช้า คุยกันอยู่ใครยิงเมื่อกี้ ช็อตแล้วไอ้เหี้ยแฟนติกูช็อตยืนมองสแกนไอ้สัส Aspas is one away from his nade again. If he gets another kill, there's 15 seconds. This is done. They have to win the fight towards the back of the site with this little time as well. Stars drop down. Satchel for นั่งตาดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปัด โอ้มีให้เห็น นี่ เลย เห เล มื ย อน ว่า กันครับ Kawazine gonna try and survive now. Horn over the top is what is planned. Needs to be committed. I believe there's just 4 seconds. There is extension. ฟอร์ม towards it. ตึง Two ๆ แต่ก็มีให้ versus เห็น two. Fnatic desperate to stay in this one. Tucked into the corner now with a horn back online. Leo and Boaster. Leo seeking to cross around. It's a slight angle. You can just see Sadak. But still towards the back. It's duels that need to be won. Forced out. Spamming. It's so damn precarious. Dropping down. Sadak. เอ้า โอ้โห Some Ow. dreams. ยิงสู้2 คนเลย ทามมิ่ง Well มัน earned หา to ทาง get ฆ่าจน themselves ได้ into that spot. มันเข้าพร้อมกันเนี่ย Now Loud are just in such เป็นไปได้ ridiculous form. Look at the way that Loud are playing with Fnatic in these post-plant situations. Loud are so cautious on the retakes. They're not sending it with a lot of utility, trying to flood in and get aggressive in their face. What they're doing is applying a small amount of pressure, and then Fnatic are the ones going for the swings. Loud are just holding angles, waiting for Leo and Boaster to get antsy in those spots and take a fight. วอลมอส อัดรัว Relying on their ability to hold angles and win favored duels. And it's Fnatic actually that are crumbling in these moments. เอาหัวซะ Maybe the pressure is getting to them, you know, the target on their backs. โคตรกลัวเจ็บตัว Odin ต้อง way กิน to spam that ขยัน corner. เคาะเนี่ย Aspas happy to just skip across and still lock and hold on to that. A Rubble control him in 2 years. Any attempt really by Fnatic. Hasn't really been working out to try and fight over that. Snakebite's good though. It's good นี่ with เรา Studios a little bit wider. ขนมเข้าปากตื่น มีใส่ล่างครับ ตกแอนรอบนี้ไม่ตกกูเจอใส่ล่าง Loud. Really comes down to this fight. His nade is โอ้โห beautiful. จับกุม ไม่ให้เล่น เดอเก้ไม่ได้เล่นจริง ออกไม่ได้เลย คือเลยแกออกมาอย่างเงี้ยแบบเกือบทุกราวที่ตีเออะเก็ตปะแม่งพลันตานี้แม่งฆ่าเลยอะ It's all still active. Less for Yalamba and the turrets all watching these corners. And look at Loud already ไม่ให้เล่น flooding into ตี position. หนึ่งบีสาม They know which way เลือก this is ซี gonna ถู be กแล้วเว้ย landing. เปเปอร์หนีอย่างเดียว บึ้ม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  เลนสูงยังวะ And it's just impossibilities. Again, you need miracles รอ from เพื่อน Fnatic. เติม Otherwise, it's gonna be Loud on เล serious จัดไปหนึ่ง point. หัว Time running short, less. That's the lockdown. พอปากกันตี Taking นะ the fight. Jump spot, Leo with the plans. Poster. นี่เรา What's his โบเตอร์ duel? จัดให้ Straight up towards them. Still, it's traded. Lockdown. Bang, Going bang, down bang. now. But Leo's still here. หน้าผมพร้อม active. วาร์ป They ต have ลอด to เวลา respect แล้ว this เนี่ย though. No way to break อืม it. ล็อกดาวน์ Got to play off site. And did he really have anything to deal with this? All being revealed up. Nanoswarm's being deaded. I'll Very clean early my- on here. Stacked on top because they just really don't know if they're actually ยิ on ง this ได้ side. ปะวะ Smokes. มุมนี้ These are โอ้ย brutal to ดู get มัน through. ดู 2 มัน years ควัน he's sticking it onto half already. Nothing to break this at เนี่ย all. โคตรแส It has บ to be damaged. It has to be killed. And it's Oh, not oh. inside. เชี่ยดูมันควันดิ โอ้โหควันงี้ They've got it all covered. Every Oh. possibility. ตั้งภูเขาอีก2 ลูก And ที่ร้อง serious ไห้ points ควัน on the งี้ horizon. Fnatic think with the sia first song one luôn. they just couldn't possibly Ôi. play from as soon as the lockdown came through. The ultimates are overwhelming. Fnatic are struggling to come up with plans to deal with them. And the retakes come through thick Boom. and fast. The slow squeeze is too much for Fnatic to deal with right now. ควันเป็น Despite กำแพ their ง best เลย efforts, there are 4 Guardians coming back into this. Loud have a chance to close things out 2-0 here. This could end ไม่ right ก็ here, right now. 2-0 Dirk with a satchel up top. วันนี้ตอนแรกให้ โอ้แล้ว เอ เด เวอ อ ร์ติก เก้ 2-1 มุมนี้ Close to the corner ไม่ here. น่า มีแต่คนบอกพี่มันมีภาพจริงๆหรอ Where is it? ที่เราจะได้สักแมปของเอเวอร์ติก โอ้ my god ใครบอก เนี่ย เอาไปสอง เฮ้ยนี่ไง มีแต่คนทักหลายคนอยู่ ที่ที่ผม ใส่ล่างห ถา รื ม อเปล่า ว่าพี่เล่นใครพี่บอกลาวเอ้ยพี่บอกเฟรนติกเต้บอก ใช่พี่บอก ไป เอเวอ ลาว ร์ติก2-1 เลย เรียบร้อย ยิงเร็ว จีจี GG This is it. ดูโบเตอร์ เดอเก้ไม่ได้เล่นเลยอะแบบว่า 4 เกมหลัง Stands before them, but Loud are on the cusp.
This would be Fnatic's second ถือ ever ว่า loss on Lotus. ลาวจะแชมป์โลก Both to 2 สมัย Loud, and their second loss. จะเบิดพลัง Ever only Liquid being able to take down this super team before. มันเป็นบ่อยนะเว้ยหมายถึงว่า ทีมที่ฟอร์มแม่งมาดีๆ แล้วแบบพอถ้วยสำคัญแม่งไม่ได้อะ ใช่ Loud know it. They นี่ can เห็นหลายว feel ง it. การเลย Soon to be cleaned โอ้ up. โห จีจีครับ จีจี A 2-0. ลาวของจริงว่ะ นี่ทะเลาะกันจริงไหมเนี่ยพี่ อาจจะไม่จริง ไม่จริงแหละ ชนะก็ดีกันหมดอะ 2-0 ครับ ผมขอพักตานิดนึง รอเปเปอร์เล็ก ขอพักตานิดนึง ทรงนี้น่าจะยาวพักตา โอเค ฟอร์มดี มีแค่ มีแต่คนส่ง แต่แอ แผ สเซ น นแล้วนะลาวอะ เป้ไปเจอใครนะพี่ เจอใครวะ ฟุตปะฟุตโอเค เปิดรีพีทหอร้อยไว้ว่ะบอยเปิดไว้ไหม เปิดดิพี่ ผมปิดเสียงเอาไว้นะทุกคน เดี๋ยวมันโด กิน ลิข เว สิท ลา ธิ์ เลยหอร้อยเนี่ย เป็นชั่วโมง หลายชั่วโมงอยู่ ผมไปดูดีกว่าจานเพชรทำของอะไรมั้งเห็นเขาเติมถุงทองทำของอยู่ไปแล้วดีกว่า เจอกันครับ เรื่องครับ การจานเพชรตีอะไรอีกัน User disconnected from your channel.
มาแล้วตื่นครับ เต้เอฟเต้โหลเอาละคัดเลยไม่ต้องคัดโอ้ชิตพักสายตาเถอะนะคนดีเรียบร้อยปรับ ว่า กัน ไง หมด จ๊ะ เลย ป้า เอ้า ผมอาบน้ำผมแต่งตัวอยู่ ผมไม่ได้เปิดไมค์ว่าผมเป่าผมมาดิ นี่สดชื่นแน่นอน สดชื่น ผมอยู่ได้ยันเที่ยงของอีก5 ล วัน อง น่ะ ลองดูเอฟตอนนี้ ไปแล้วเหรอ ลองไปส่องดูดิ ไหนดูสิ ของจริง เฮ้ย มันอาจจะลืมตาอยู่ก็ได้นะพี่เห็นดำๆอยู่อะ โอ้โห ฮันแน่ไอ้หมอนี่มันจะไปนอนอมยิ้ม ได้ยินตลอดแต่อมยิ้มเจ้าช่าฮันน่ะแก้มยกนิดๆปากขยับกูรู้ โอ้โห บอกตามตรง ว่าจะไปนอนแล้ว แต่เมื่อกี้เหลือไปเห็นคอมเปเปอร์เล็ก ตากูสว่างเลย ยาว แล้วพรุ่งนี้มี เพราะ งา อะ น ไร ด้วย คอมอะไรก็ไม่รู้ มันน่าสนใจใช่ไหมพี่ อยากจะเห็นมันเล่นไง พี่แกล้งป่วยไหมพรุ่งนี้ ไม่ได้ดิ สำคัญเลยพรุ่งนี้งานเยอะจัดเลยแต่แบบไลออดขอเหอะ แต่วันนี้จบไวนะ ป๊า คู่แรกกับสวัยอะ อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาสเตอร์หน้า เราก็จะได้ดู3 ทุ่มแล้วไม่ใช่มาสเตอร์หน้า Master ไปแชมเปี้ยนหน้า เราจะได้ดูตอน3 ทุ่มกันแล้ว เอาคืน ที่ไหนนะ ยุโรป บอกไม่ได้อะดิ บอกเลยผมติดคุกอะดิ เฮ้ย จัดยุโรป แชมเปี้ยนหน้า ยุโรปเหรอ ใช่ ยุโรปเราก็นอนเช้าเหมือนเดิมอะดิพี่ ที่เขาเตะบอลกันปะ รออะไรอะ เราก็ อุ๊ย รู้ แต่เราก็พูดไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนอนสังเต อ้าวแล้วเกมเริ่มแล้วพี่ เริ่มแล้วตอนนี้ เฮ้ย
59 58 57เดี๋ยวนะจบปีนี้ก่อนเมื่อกี้ตัวคมมันวิบอ่ะ อุ้ยแล้วไอ้หมอนี่ก็คมนี่ โอ้ไงนกพร้อมลูกตาด้วย อุ้ยแล้วไมฟิก โคตรโหดคอมโบนี้ โอ้ชีดอุ้ยทำติง อุ้ย เฮ้ยมึงเกินไป คม โอ้โห นี่เรา สุด เฮียเปเปอร์เล็กใช้2 วอลเหรอ ใช้ฮาร์เบอร์ไวเปอร์อ่ะโคตรโหด ฮาร์เบอร์ด่านนี้เหรอเนี่ย นี่นึกว่าคอมที่เขาเอาไว้เล่นด่านเพร์ลกัน เนาะ แต่ว่าไม่มีเซนติเนลนะ เอ ก็ อ คือ ว่ะ เอาไวเปอร์เป็นเซนติเนลแหละไวเปอร์ เอฟ ไม่ค่อยได้โยกไปไหน หนักจัด เอฟมาดูคอมเร็วคอมแปลกเพื่อนเอฟตื่นก่อน ไปแล้วอ่ะ เหลือแต่วิญญาณตอนเนี้ย 37 36 35 35 34 32 เท่ากันแล้ว 30 29 เท่ากันแล้ว เอาละ ไปเลยซัมติง ไม่มีแฟลชจะเข้ายังไง มัน อ่ะ ใช้นกสกายกับลูกตาเลน่าของกันวะไม่โกงจัด เดี๋ยว รู้ ก่อน ซัมติงเป็นแวนดอลเลยเหรอพี่ หนักแน่นอยู่แล้ว จบเกมนี้เดี๋ยวผมโทรหาเอฟก่อน เฮ้ย แต่ก็ ให้ ส เขา ง นอน สาร ก่อน เพื่อนนะ เนาะ แต่ก็สงสารเพื่อนอยากให้เพื่อนนอนเหมือนกันนะ เดี๋ยวเขามาดู แต่ว่า ย้อนหลั สงสาร ก็ได้ เพื่อนอยากให้เพื่อนสนุกด้วยกัน ผมก็ง่วงแล้ว แต่ก็สงสารพี่เอ๋ยถ้าไปนอน ชื่ออะไรนะกีวีพอแล้วกีวี คนที่ชื่อกีวีเหรอ ใช่ครับ พี่ ชื่อน่ารักจังเลยกีวีไปไหนอะ โดน เหลือ2-2 เฮ้ย ใครสกิปวะ เฮ้ย อืม อุ้ย ต้องเสียหายขนาดนี้ พี่สังเกตไหมเจสันตั้งแต่เอช็อตอะมาถึงเนี่ยยังไม่เลิกโดดเลย ลิง เดิน ลม โดดไปเรื่อยๆไปเรื่อย ไปสักลิงลมไหมอะก่อนมา ลิงลม ก่อนแชมเปี้ยนอะแวะมาไทยหน่อย สักลิงลม ไม่ไหวแล้วอะฮู้ฮ่าอย่างเงี้ย ของมันขึ้น เฮ้ย เฮ้ย ตัวสแกน เฮ้ย พาน้อยโอ้โห เอา เอาแล้วไง โอ้ โอ้ เอา ชิบหายแล้วครับผม เหมือนจะเครื่องแรงไปหน่อย อืม เครื่องแรงพอๆกับเอฟเลยเอฟเครื่องยนต์ก็แรงมากตอนนี้ ผมชอบทั้ง2 ทีมเลยแต่อยากให้เปเปอร์เล็กชนะ ฟุตอีสปอร์ตนี่คือใครคมพี่กีวีเหรอ โอ้โหมันก็เก่งกันหมด ทุ อะ กคน แต่ว่า เลย แต่ว่าผมชอบกีวีแหละ กีวีกับแคร็ก เฮ้ย4 ครึ่งเลยนะ กัปตันนะกัปตัน กับวิ มัน ตัน ก็ อุ๊ย กลาง ใจเย็นเพื่อน เฮ้ยโห อุ้ยเลียก็มันจัด กลางนะส What งสาร the โต๊ะ fuck เล็ก is this แล้วแต่ฟังดิชิต เล็กนี่มันนี่เหมือนต้นเกมเลย โดนแล้ว คิวต้องหมดตั้งแต่วิน 2 ผมมันฉีกเลยปะ ฉีกมาก บินแมนคุณน้อย คื บิ อน มัน นะ ไม่มีเซนติเนลด่านเนี่ย หน้าคุณ24 เดือนนะ มัน ครั ค่ บ อนข้างที่จะต้องถล่มอ่ะ เอามันลุยแล้วมันต้องถล่มอย่างนี้ยแหละ ไปกองโจร อุ้ย มันผมว่าโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้มันเอม เฮ้ย โหดเกินว่ะเข้าสวยแล้วนะ แต่มันเอมโหดอะ นี่ปืนดีๆเฉียบจัดวินนี้ เอาไว้ แก้วเอาหน่อยเว้ยตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่ง มัน ไม่ ไม่ มองเห็น อูดอีโค โมโหทุกสถานการณ์ลีอ่ะลีลี คนมันง่วงห้ามไม่ไหวใจมันง่วงห้ามไม่ไหวกูใจดีไหมเธอ
ก็คนมันนอนกันมาตั้งนาน เอฟมันหลับไปแล้ว มันไม่เอาทรงเลยมาบอกผมว่าอยู่ดูกับผมจนเช้าพี่แต่มันเตรียมผ้าปิดตามาพี่ว่าไง ก็ถือว่าสุดอยู่ ผมไม่น่าหลงเชื่อมันเลย อะไรวะ เฮ้ย นี่ไงเก็บมาแล้ว เฮ้ย เชี่ย ว่าพักสายตารอ แล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมา ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ทุก อันเดอร์เทเกอร์อะ เกือบไปตื่น ตาย วิซัมติง หิวจัด โอ้แล้วมุมอร่อยในวายดิจะเช็คหรือเปล่า อุ้ยเรา เฮ้ย ยิงทั้งบอร์ด ทำไมภาพมันแบบ นี่ล่ะ โอ้ซัมติงโมโหแล้วน้องโมโหแล้วอ่ะ เจสันนี่ เฮ้ย โดนดึงคอ ทำไมภาพมันแตกๆวะ ติงดูเมาส์ซัมติงเลยพี่จังหวะนี้ จังหวะโอ้โหเมาส์ไวมาก เพื่อนแย่งยิง อ้าวนึกว่าทำติงได้ เหมือนกัน ผม ไล่ขอบมาเรื่อย แต่ละสามเรือนเป็นรถ ให้ใครเขาง่วงเลยว่าใช้เวลา จริงนี่มาหม่ง ร้อยเป็นประโยชน์ กีวิไอโอเมน่าเซ็งจัดแล้วอะดูบอดเต็ม So this is what really makes PRX special. It's the way they combo off each other's utility, right? Whether it's, you know, Divide and something, you know, they can double on their blind. Oh, wow, we're going right in. And PRX does that a lot. You're not fooling PRX on that one. โบสาขึ้น เจสันเซโมกช่วย โห โห ยิงหมดไม่สนลูกใครหรอพี่ เน็ต หมดจริง ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ ใช้ไปก่อนเดี๋ยวก็ลงแหล่งเอง Very much in control as the dog will go on a merry little chase. Not spotting anything though, but Jing not getting punished. Position is revealed and Maj will get taken down. That's PRX เหมือนมัน once again จับ establishing a เอ little เจนต์ lead แบบว่า for ถ himself. นัดของแต่ละคนกันมาหมดอะ Again, he used Jing Jing as เออ คอมมัน ว่ะ แปลกๆนะ as he is, as great of a raise as he is, a lot อาจ of จะเป็น times ต้อง it's kind of an information ไมฟรีอย่างว่าต้องเป็นแอตตาดีวะ resource gathering for his ไป team. You know, you see on ไวเปอร์อาจจะเหมาะกว่าตามคอมเลยมั้ง Exactly, yeah. So he's a living owl drone. แต่ดาวไวสกาย คอมมันอะ something เลยนะ And จ he's ริง so ๆ เจสัน good น่าจะต้องเป็น off เจ็ต those ไหมพี่ flashbacks. โหน่าจะพังกันแล้วนะ Reaction on the landing time of blast packs that I've เจสัน ever บอก seen. โอเค The แต่ guy เป็น just เมนสโมกให้ recovers so quickly, with those. ไม่มีเจ็ตด้วยนะ Here, you know, doing the heavy lifting, doing the blue collar work. If Oh. something gets caught อื้อ underneath หื that อ smoke. โดนเบร I ก was gonna say off back in hand มัน just could แบบว่า troublesome or problem for them is what I mean to จ say. ริงๆถนัดเลด เริ่มเกมมาไม่ถึงแบบ5 วิอ่ะ Good punish coming ก็มี through. คิวเกิดขึ้นแล้ว Playing off the one way, the เป็นแบบ Stinger เป็น finds the style kill. That can be a weapon recovered. Not sure if they've already gotten it yet. ผมว่าวันนี้น่าจะไม่ถึง6 โมงพี่ตี 5 ครึ่งจบแล้ว เฮ้ย 2-0แล้ว Even invested. Nope, โอ้โห he's not. อุ้ยไม่คิดอีกที On the corner, playing off the เน้นๆเลยเมื่อกี้ Bullet made contact with his face. สู้เขาเปเปอร์เล็กสู้เขา Very much an advantage now established here for the side of FUT. ไม่เอาก็ได้เม็ดนี้ Neck and neck. Not wanting for PRX to be able to break away from them here, especially given that FUT are starting on this defending side. And Mr. Fallen has just been doing a wonderful job here on this Sova, holding down the B site. I mean, time and time again, just so clean with his aim. Really making it challenging for PRX to get Operator. any foothold on the B site. You know, coming through that B main door, especially whether he's in boats. Shot good. Kiwi's been really clean with that op. He's been certainly on one here. เข้ามาแล้ว Again, looking at entry. They know that the Yoda มี is 2 here. คนด้วยดิ And well, try to jump balls to the opposite side, but Crack shuts it down. Nice 2 kills here มันจะ for KO. มันจะข้างนี้ปะอ้อมไปยิงหลังปะใช่ปะ เออ ใช่ จังหวะแฟดมันพอดีเลยอ่ะ แบบ at the โอ้ moment. โห Yeah, FUT's doing a really nice job here, handling some of Am I PRX's trickery, some of their นี่ aggression. ใครเขาเลือกมาว่า Catching ด่าน them เนี่ย off guard. ลืมดู And again, Mr. Fallen doing a great job receiving contact. Crack still able to sit on that null command, but now you've got just about every ult available for PRX. หืม
แควกเนี่ยคมมันเนี่ย นี่แหละแครกเนี่ยโตทีเด็ด อ๋อฟุตเลือกมา ฟุตอีสปอร์ตกีฬาผลไม้ แย่เลย What the fuck ใช้เสียงแล้วเสียงสดใสไม่น่ากลัวเลย อุ้ยหลังหักเลยเจ็ด ยืนไม่ได้ของมันเยอะเกิน ยังไงดีแอนไปหมด กัปตันบอกกูรู้ทำไงนะ มันลกลักไปหมดแล้วตอนนี้กัป สี ตัน เผื่อแล้วกัน กัปตันเฮ้ย ต้องจริงกับเปเลเตอร์เอาทิ้งไปแล้ว มองไปไหนอะ มองไปเผื่อมีคนปลาอะไรอัพไง อ๋อ มีจอยปลานาโนมาอย่างเงี้ย เอาวะ ให้ไปเพิ่มไปอ้อม ไมฟิกอ้อมมาอย่างเนียนเอาอุ้ยเดี๋ยว โอ้โห แต่ไมฟิกจะได้เหรอพี่ พัดหน่อย 2 โอ้โห มันนั่ง นั่งหลบกระสุน ดันกันใช่ไหมพี่เลย กันเลย ทีมผลไม้นี่มันคมจีเหมือนกันนะเนี่ย มันเอาเรื่องอยู่ แล้วพี่จะเรียกคุยแล้วโอ้ดินมันดูยิงกันง่ายจังเลย ใช่โอดินเอเลสที่ของจริงปืนอย่างโกง เจอเล็กล่าสุดไองานนั่นอะไวเปอร์ที่เราไปกันอะอะไรวะ after party แม่งบอกว่า เดี๋ยวกูว่านะ จะเห็นหรือไม่ ปีหน้าเดี๋ยวกูจะไว้หนวดมึงแล้วโอบิ กูบอกเพื่อเฮียอะไร for what วะ แม่งก็ขำไอ้สัตว์มันบอกว่ากูเริ่มแก่แล้วว่ะ DJI เป็นผู้ช่วยโค้ดเหรอ มันไม่น่าจะเป็นคนมีหนวดเยอะแล้วบอกว่าอเล็ก มันโกนตลอดแหละ มันเนียนมากเลยนะ โอ้โหคนจากทั่วโลกมาดูนะ กัปตัน กูมีกัปตัน ขออนุญาตดอย2 เหรียญ Yeah, and again, it's kind of FUT sort of anticipating some of these hits and doing a good job of repositioning themselves where they're not really taking the brunt of the utility. พี่ดูซัมติงดิไม่ไหวว่ะอยู่เฉยไม่ไหว เฮียแบบไฮเปอร์จัดอะ ขออนุญาตเลยแล้วกัน ดู ห้องวอร์ม รู้ป่ะตอนผมคุมทีมเป็นโค้ดอะใครกระโดดอย่างเงี้ยผมแบบเฮ้ยกูขอไหว้กูจะอ้วกแล้วอะผมต้องจับจอดูอะแต่ผมไม่ได้เล่นเองไง อ๋อเป็นคนดูจอใช่ไหมมันจะอ้วก จะอ้วกเลยคือมัน พี่ โด อะ ด ไร อย่าง ก็ นั้นแห จะ ละ ฟิลเดียวกับพี่โอบี กูไหว้ล่ะหยุดให้กูหน่อยได้ไหมแล้วไม่งกระโดด5 คนเลยอะแบบว่าพยายามจะหาคนที่มันแบบ AFK ไงไม่มี Active Player บอกมีปวดหัวเนี่ยคนละ น้ำแบบ ปวดหัว การ จริง โดนแน่นี่ไง กัปตัน ดูดิ ไม่เห็นอะไรเลยไอ้ไซห้องจริงโดนอะไรตายอ่ะ ไปโดนเตอร์เบอรี่แล้วก็เหยียบไข่ตาย แม่นมากแม่นมาก And that should be good enough. Forsaken now all on his lonesome. Tap on the spike, the drone coming through. โอ้ Tries to tuck down Check in pa na. towards hell to avoid this one. อ้าวเรียบร้อย อ้าว ได้เล่นอยู่ Time to play with. Could perhaps think that เพิ่งออกมา เย้ ชิบหายเลย เพิ่งออกมาเจสันบอกกูเพิ่งออกมาเอง FUT now finally starting to stretch some extra rounds here on top. คม Now up จริง by ว่ะ 2. โมจินี่ก็คม สวยเลยเนี่ยไอ้แมปเนี้ยเจสันอะ อุ้ยระเบิดคิวจอยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ โดนฮันเตอร์เบอรี่ด้วย แบบว่าครึ่งคันเดอร์ฟูลี่ครึ่งหลอดอันนี้ครึ่งหลอด ตายเลยเหรอ ชิดฟัก to really make sure that PRX can't get comfortable, can't get that plant down. And that recon dart at Ready. the end. Find that kill. ด่านกัน Money now starting to look really good. Viper's Pit available for Mind Freak. Not one way, just looking to see if anybody's going to get aggressive. And a couple Bulldogs for PRX as the money gets thin for them. Kiwi going to be backed off. This time, going to be able to dodge that Trailblazer. เขาเล่นบูลด็อกกันได้ไงวะ Off the back of this alarm bot.
Doesn't spot anything. Wall now going up here. ได้ทามมิ่ง See PRX widely staring in towards mid. This alarm bot will go ahead and reveal the plan here. Push up, clear it. No contact into the A site quite just ระหว่าง yet. บูลด็อกกับสเปกเตอร์พี่เอ๋ยเลือกปืนอะไร This. บูด็อก อุ้ย And what I'm seeing here from PRX is I think this timeout ด็อกมันยังสู้แบบ แรงกว่ามันมันยิงไกลแรงก เป็ ว่า นนอกเป็นท่อมมันยังพอได้วัด take their time, spread the map, look for this utility. ผมขายบูลด็อกซื้อสเปกเตอร์ไอซื้อเอเดส Starts to respond with some shock darts. มันลำบากเหมือนกันนะมันไม่มีเมนสโมกเนี่ย อุ้ย อุ้ยได้อยู่ เอ้ามาว่ะ ได้อยู่ บอกเจสันเอาฟังเลยน้อง ไอโซว่าตายแล้วสบายแล้ว เยี่ยมเอาโอดินมาสแปม อุ้ย ไส้แตกไปหนึ่ง away with one. Running out of bullets, gonna have to go for the reload or swap the weapons. Looks like What's that? Go for the latter. It's fatal back in the hand, but now into the เขาได้อะมุมนี้ 2v2. อุ้ยมันสะบัด สวยจ้ะเจสันเอาให้หมดเจสัน Finds the โอ้ kill, ยจัด jump onto the corner. They look to double face โอ้ and โห Forsaken. He cannot realign that กระโด spray ดเด็ด fast enough. Maj อุ้ยมัน finishes him ยิง off and ตะไบ now manages เบอ to ร์ move มาก up เลย 6-3. ใช่ Just great discipline here from FUT at the end. เวอร์จริง Just really อุ้ย checking all their corners. KO Crack's so ready for Divide. ฮาวะ I thought he had a pretty decent opportunity there, but Crack's just even better right now. 8-5 and 6 on that scoreline, doing a wonderful job on that KO. อุ้ย And then พี่ดูดิ setting Maj up. อะไรอะ เชื่อแล้วน่ะ อะไรวะแต่ผมเห็นอะไรอยู่วะเนี่ย Befuddled. It looks like Oh FUT my just God, doing a big good shot. job of kind of getting a kill and then backing Cheat, off, bro. right? Delaying as long as they can these hits. Oh my God. ตาไวก็ไม่ผิดนะเมื่อกี้ต้องเวอร์ It is really working a treat เวอร์มาก so far. เป๊ะแบบ PRX just really can't seem to find เยี่ยมยิงเร็วสัตว์อะ even the ability to get plants down too often. Yep. หันไปเป๊ะ Beginning, จังหวะนี้อะ take some นัก space. นักแข่งลื่นตกชั้นอีกชั้นหนึ่งแม่งก็ผิดแล้วอ่ะกูบอกเลย Contact either, so gained. And the other reckoning, it's not hitting any of them. They push forward out in towards main. Where Mind Freak is waiting. Paranoia not gonna be alive, but it doesn't matter because he's not gonna nail the shot. โอ้โหเอาไปสอง The quick scope in, finds something, shuts him down, and now we're on for a กิวี flawless. Blades in hand, swing on the corner. Divine will deny that away at least, but still a 2v4. Spike still in hand, but they know that เห็นกระจกอะไรกัน they're surrounded. เอ้ากระจกเพิ่งแตกไหม You ฮะ just have to กระจก fight แตกนานแล้วไหมอะ PRX Divide finds Yeah, Cracks, but takes a little bit of damage for his troubles. Able to dodge the 0 point. And Forsaken just has to watch this wall. He's so scared, trying to use the flash to set him up. Not spotting anything. Forsaken still looking to challenge forward into the zone, and we'll just clear the recon dart. อยู่ในบอมนะแต่วางไม่ได้ 8 เนี่ย seconds วาง remaining. โดนแน่ Yeah, they're not going to be happy with this A site. Get ready โอ้ to push out แม่งมารอ towards mid. Maj waiting, finds him. Cracks got the other. Only Kiwi เห็นโพ lost. ซิชันเลย Cash in hand can buy another ยาก operator. เลยตอนนี้ Foot will lock in 7 for the half. And they're just sensing the time there on the clock at the end. And, they know that, after getting some pressure through A main, no spike being planted. We can start heading back and trying to cut off their rotation, see if we can catch them off ยิ้มไม่หยุด guard. เลย Movement. It's a great call there from FUT. They're just doing a masterclass right นี่ก็ now ยิ้มเหมือนกัน of shutting this PRX group down. ไม่รู้แสบตาหรือ So ว่า tough เสีย for ดาย guys to just do anything ทั้ they งคู่ want เลยนะ every step of the way. ทั้ง They คู่ are just thwarted. And ร้อยอารมณ์ even Mind Freak there is ready for that push out. He dodges that paranoia and he just whiffs. And PRX just looks off as well. Compared to where we began. มันไม่จำเป็นต้องมีโซวาหรอพี่ Tip the แค่สกาย expectations. ตัวเดียว Ever since that thrifty win coming through in the second round, Mind Freak just gonna pop in the orb, dissipates it, gets himself tucked over towards Wine. His mid gets cleared out, just taking away that alarm bot. Trying to add to the mystery here of where PRX ตัว is คน gonna แพ้ go this time. หนักอ่ะเดินมาติดข้างล่าง Pushing out, spots the head, can't quite line it up, and does take a nasty little bit of damage there. Falls low as something. Ring out, pokes his head over towards B. โอ้โหกระโดดไม่หยุด He's still messing around with this. Moves here from the side of something, and he's lucky to get away with his life, especially after that op shot. มันมาล่อกลางจัด Forsaken. มือบังคอสไฟกัน As well, gonna be finding the โห ball. แล้วแฟด Trying to get him แฟดสวยจัดเลยว่ะ หนัก สิ มาก เน่ะ It's just คิว paranoid. จ่ายคิวแบบ Gun หนัก down. มาก The Odin yet again เที่ finding สุด value. ยอดเลยว่ะ Kiwi คือแบบยังมันไม่ได้ว่างนะเว้ยพี่มันแบบยิงเสร็จหันไปจ่ายให้เมน as we get ready to go into the last round of the Kapitan. half. FUT already up at 8-3. เฟสแมปมันอ่ะนะ Yeah, just again, just very clean stuff here from FUT. They look totally in control of this match so far.
Still have the Viper's Pit or Mind Freak 108 from the ยิง Seeker, เสร็จ two ยิง away เสร็จ from ก the ดคิวไป Showstopper here เคลี้ยง from PRX. So let's see if they're gonna make some kind of play to maybe try to get that Showstopper in hand for Jing. อุ้ยฟุตอีสปอร์ตมามืดปะเนี่ย The B box potentially. We'll see exactly what ไม่ they แน่ want to do ปะ with เนี่ยพี่ Pee-wee here with this op. He's gotten เออ really ไม่แน่นะ high impact ไม่ kills. แน่เนี่ย And off the rip, spraying it, kind of expecting ทีมผลไม้ maybe they were going to try to play for an orb here. And also with Maj 108 from his ult. ตึง Very difficult. Jing, it's going to be tucked in. He gets spotted. He's having the wall bang, not able to find it there. Boombot will go off in Kiwi's space. He's more than happy to go ahead and just keep the damage. In the meantime, the rest of PRX taking position here over towards mid. Wall gets broken down. เขาห่วงยิงทะลุห่วงยิงทะลุ Damage across there onto Mr. Palm, but it's not the kill. Kiwi holds the angle in towards Market, finds one. Operator Shut เชี่ย down ขอบ the ช่วยไว้ narrowly misses the opportunity. Almost gets that kill. TP now across. ผมไม่เดินตามเลย Over ว่ะ here towards boats. Forsaken still moving forward into the site. Sees the op go through. Knows that the Odin sprays on the one side. Clears out. เดี๋ยวสัน First โดน player. โดน One gone. เฮ้ย Second, they're จะส tapping กิด down. จะสกิด Catches เออ another from behind. The captain gonna be taken out. Jing เอาจนได้ว่ะเอาจนได้ว่ะ now off กีวีก็โลกเหมือนกันนะเนี่ย The pit comes down. Everything in the แปดสี่ว่ะ thrown at this round here to try to get another win at the end of the half. And all it's going to take is one kill from Maj to get his ult, to get that lockdown. And that could make things really tricky for PRX. Just needs to wait. Clear out the seeker. พี่อะไรจะ In case ทุบ somebody เลย might be playing up close. อืม Spraying it through. Not finding any contact there. โดดให้พร้อม Gets everything reloaded. Make sure that he is geared up. เดี๋ยว and รอ ready ดู to กัน go. ไง He's going to be able to find anything. His mind freak just on the opposite side of the wall. บุกสี่นี่คือเยอะไหมพี่หรือว่าไม่เท่าไหร่ เสมอตัว Full flash across, another one right into his face. เฮ้ยอะไรอะ Still haven't gotten the punish, but เกิดอะไรขึ้น ทำไม เกิดอะไรขึ้น ทำไมเวียนออก Another round on board. But 8 and 4 half put here with their map. แย่เล่นแย่เล่นแหละ clean. พร้อมนี้น่าจะกันไหม Really in แป control. ดสี่ ไม่เล็กไม่กันอยู่แล้ว Basically the second ไม่ได้ round แบบบุก after that thrift, มีแต่ฝั่งบุกแล้วก็บุก agreed on how PRX wanted to attack this map. บุกมากบุกน้อยเดี๋ยวดูอีกที PRX pretty much stayed in control. อ๋อฝั่งกันแม่งก็บุก จริง Get some semblance of stability, but พุท not มัน found, but you can see still ยิ all ง smiles ส on แป the ม side of จาก PRX players. จากตรง See how CT they fare มา this ใน week, ไซส์ ready to เก่ง go จังวะ onto that next half here with them shifting over to the defense. First เนี่ยเดี๋ยวเพื่อต้องดูรายการนี้ต่อปะไอ้เลดบูอะไรอ่ะ เออ ดูนะ นี่ก็ดู ที่มันมีพวกรอยตีปะ ดูดิถ้าดูได้ก็ดูดูได้ปะวะ ขอดิน่าจะดูได้อยู่ แข่งที่ไหนญี่ปุ่นปะ ญี่ปุ่นออฟไลน์ญี่ปุ่นข่าวนายรอยตีปะใช่ปะหรือว่าอินไว้แค่รอยตีอย่างเดียวตอนนี้ ดูกันเห็นร้อยตีฟ ร้อยตีฟข่าวนายเคยูไวท์เทอริตี้ ลัสเยียเดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นประกาศแค่รอยตีทีมแรกอยู่โนเวมเบอร์เหรอง่วงโว้ย Oh, here we go. Here we go สักทีไปไอ้11-4 ยังคัมแบ็กมาแล้วเลยนุ้ยเปเปอร์เล็ก อย่าให้จุดติด เครื่องติดในยาวเรียกไปหาน้ำหวานๆกิน สภาพเป็นซอมบี้มากตอนนี้ Right now, though, Spike's still in spawn, so I'm kind of curious what FUT wants to do here. Looks like they're going to try to maybe anticipate a push out. A lot of times, PRX will try to kind of just flash and push around the corner out of A main, things like that. It's got to be, especially with that toxic screen there, kind of expecting that maybe they're trying to make a play off of that, and they're being a little bit cautious about it. In fact, yeah, Paranoia invested, fully expecting that hit out of A main was FUT. But actually, PRX, nowhere in the vicinity.
Yeah, I mean, just actually zero Big time attention ngewa. paid over here towards A, but it looks like there's gonna be an attempt, maybe a little bit of a fake here, but as they do spot โอ้ three แม่ง off the บุก back โค of ต the รไว 0 เลย point, เจอ so 3 ไป they'll นู่น just go เลย ahead. ฮาร์เบอร์อยู่ My ดี God คนเดียว Towards B very quickly. Market door already shut. Gonna เจ be สัน blocking อยู่คน down, เดียว balls coming up. เฮ้ย เจสันอยู่คนเดียว Trying to dissuade them from pushing ช่วยกู forward ด้ into วย the side. Jingles โอ้ rushing โห out. นี่แบบโรเทตมาแล้วเข้าช่วยได้เลย อุ้ยเจสัน นี่เรา Gets himself a second. Keeping things a little bit more นี่ล่ะ narrow here, a little bit more tied up, but ยังแม่ง PRX will be able to inch ทะลุ forward, อย่างเดียว take the lead once again, and something finds himself a second เออ elimination. มา โอ้ ส โห วยมากสวยมาก PRX เล will น่า be ถึง able to นะ go เว้ย 2 for เรา 2. ปุ๊บ In that regard, they move up now to 5. เดี๋ยวหน้าปืนผม เข้า ยัง ใจ ไม่โกง เข้าใจแผนเหมือนกันนะ One back. What a ยังไงเหรอป๊า คือถ้าบีเข้าปุ๊บเจสันมันทำบอลให้เพื่อนแบบไหลเข้ามาลิเองได้เลยไม่เสียเปรียบจากซีทีอ่ะมันวาดบอลไว้ให้อ่ะ เติมไง เรื่องลิสกับผมใครจะตื่นก่อนกัน ไอวอลหน้าซีทีสำคัญไฮไทยอ่ะ แค่แพ้ผมนี่หน้ามันไปแล้ว very different looks on these pistol rounds than what you're used to. มีหน้าโน้ต มี สอง สโมกวันเวย์ของไอ้นี่ That they like to push out Yep. A main like this. You can see here โอเมน they're using a snake bite to control that orb, but เฮียดูมาก ใครมันคิดแผนวะ and that's obviously they're known as W อเล็กคนเดียวเลยปะ reason. They like to go at you. มัน They นักแข่ง want ก็ to take รวม those ๆด้วยแหละ aim duels with you because โอ้ they are จัด confident. หาอะไรใหม่ๆ แล้วแบบว่ามาลองดูอะ Maj, early damage taken as the paint shell came through. All going up as Jing just looks to occupy this forward space here in B main. Does have Forsaken alongside of him. Mid completely left open though. แต่หมดแล้วนะ Smoke will get dropped, but they have the market door shut. ของหมดแล้ว This is their little backup here. Don't ปล่อย have โค a พิก killjoy. นะ Yeah, just shut เชียร์เล่นกับอันนี้แบบเอาเป็นเกาะ Their point not นี่ gonna เรา spot ดู it. ดิเอาเป็นเกาะ เอ้าเอ้ายังไงดีโขบนะเพื่อน อุ้ย Kiwi will What be the able to hell? jumping Oi. right click across, finds him as Jing. โอ้ย โอ้โห ชี้ต้องจริงโบร What Here at B main, สะบัดอย่างเร็ว ไม่ก็ช็อตนี้ยังสวยครับ พี่น้อง Thrifties from coming through this time around. And no ช็อต sheriff พี่คิวอะไรกันวะน่ะ 4 foot, but still able to get a couple big kills with those classics. ดู One of these things I love แม่แห่ the way that Forsaken plays Harbor in particular is the way he sometimes, you know, he's great at setting up his team, you know, Oh. especially Flash bullet. กรีนกรีนป่าวะ ไม่เท่าไรน้องที่บอกมาพลังอะไรดี they really อย่า work อย่า together เล็ก to เล็ก divide. ชนะชนะ เตรียมไว้ก่อนซ้อม They really work together to get these setups and a fast push here. Now they're pushing the pace. เฮ้ยดูมันนะโอ้ my god เป็นประเด็นคนไม่กันแล้วพี่ โอ้ย หมดไหม my god อะไรคือกัน What the heck ซัมติงมันจะใช้ลูกตามันกับสกิลเพื่อนตลอดแม่งคอมโบ ไอสองราวแรกนี่คือหลอกให้ตายใจว่ากูกันใช่ไหม บอกแล้วบุกมากบุกน้อย แล้วพอโบนัสลาวแล้วแหละ ตรงกลางกัน4 คนเนี่ย ใครบุก อยู่ตรงกลางมัน ไมฟิกเหมือนเล่นคนละเกมอยู่อะแบบอยู่ตรงเอมึงสนุกกันจังวะ You wouldn't think that most teams would want to มัน get, จั you ด know, crazy aggressive. ไม่มีคำว่ากันครับ แล้วเราโบนัสได้มาถึงได้ไป I สอง don't think most people are going to anticipate a tiles crunch with Arena. Right, that's what I'm saying. Exactly. Oh, wild plays here. Looks like สโมกลูกเนี้ย inch around. Oh. They can find anything, but no. หมด Forsaken will find Maj. ซัมติงไปเก็บใครมาวะน่ะ Once again, อย่าง straight for the something spike and missed ยิง the ball. And let's see if he decides to play for anything at all here, but รับมือยากนะ เจอไปเด็กเล่น ผมจัด มาไม้ไหน something. This time coming away with it. The น่าจะ Emperor's ต้อง now โห online, รอ and ยาวๆ รอ PRX ของ are มัน within หมดอะ touching แล้วก็ต้องไล่ distance. 8 to 7. ถ้าไปบวกเลยก็ไม่ไหววะของไม่มีทั้งม่านทั้งอะไรก็ไม่รู้อะ อันนั้นมันรีหมดเลยไงม่านก็รี เล่นช้ากระโดดไม่ เรื่อง ถูก ข่าวก็รี เล่นเร็ว โอ้โหยิงไวมาก There's a lot of room to maneuver. You can get those first bloods, โดน get ทุก those ทาง dismisses. You know, especially around dice. คมมะเนี่ย things like something that, it can cause a lot of คม problems. แบบ But going back to Forsaken real quick, คม Harbor จี๋ does a great job setting up his team, and sometimes he sets up himself. He uses that cove to play off that เจอ angle. แบบนี้แก้ยังไงถ้าเป็นฟุต With the sheriff, Oh. you've already seen him do some serious work with it already. ไม่ให้ดัน See มา if ยัง ทำยังไงก็ได้ไม่ให้โดนดันมาฆ่าอย่างแรกเลย ไม่ยิงล่ะไม่ยิง โอ้โห Still through there on the Maj as well. คอมโบคำจอยป่ะพี่ โดด310 ทีเพื่อความเท่ First off, Pops is not needed. แฟดกับนก แฟดกับตา แฟดกับตา โอ้โห And now he's got himself a third. He's looking for โอ้โห โอ้โห my god Ace. Dismisses forward. He's on the hunt. He's looking for him. เปิดปิดม่านไมฟิกปิดม่านไมฟิกปิดม่าน โอ้ โอ้ เดินยิงเป็นเน็ตแมทเลยอะ ความมั่นใจเต็มเปี่ยม my god จุดนี้ Unbelievable โหดมาก stuff.
He loves to push ร้อย top ห้าสิบ mid. And this time around, he is just มันดูเล่น ready for ชิล every hit เกิน along วะ the way. The leer is brilliant. อี Maj โค is ลาว still ได้หรอ trying to deal with it. And then he just keeps going. Catches at a captain a bit off guard, trying to get the spike out of there. อยู่ในแรงนี่คือพ่อค้าเลยอะ Can't get the aim ready in time. ไม่เท่าไหร่ Unbelievable ผม stuff เจอ there. โชว์มากกว่านี้ Absolutely amazing. He is so good at เมาหมั making ดแล้วมึง something out of nothing. เสียวินนี้อีกก็คือจบแล้วเปเปอร์เล็กน่าจะซัดแล้ว Into this next round. อันติเลยเหรอ You're gonna have to deal with this. โคตรเลยเหรอ 8 to 8. You're stuck in here with me now. That was ผมมั่นใจมาก to the thrifty. Low buy. โอ้โห โอ้โห เอาไปหนึ่ง เขานกแบบนกหลอกเลยนะเมื่อกี้ คือ Trying not to get มันเล่นกับดาวไวดีมากอะ as the swing comes in. Something with a วิ quick นนี้ punch, แม่ง a ส่ง quick ของแบบ exit. That's so much of your punching power taken away with Kiwi on the floor. And he's just once the confidence gets flowing on this Reyna, เฮ้ยตัวสั่นหนาว just starts taking these บอ angles. ล taking หนาว these มันไม่ได้หนาวแบบว่าอากาศเย็นไม่หนาวมันจะเป็นไข้ ปาลินบอกไอ้ยซ้อมมาไม่เคยเจอมันทำอะไรอย่างงี้ those วะเนี่ย distances to just cause so much มี disruption. แต่คนอื่นปล่อยแผนค่อยๆเดินแล้วเซตเข้าไอ้ที่นี่แม่งซัดมั่วตัวไปหมดเลย Just backing เดี๋ยว up. เล่นแรงอยู่เลย อ้าวยังไงดีงี้ Opening เฮ้ย shot มันเจอคอร์เคนในไซส์เอ้ากลับไอ้เหี้ย down. It's not ถ้ากลับก็เจอสอง Find กลับไป himself เจอบอส 13 อีกดิ HP. Leafs brings this back into their favor now as Ada Captain will แปล also ก โอ้ย find Jing, but พอสาเทนอุ้ย to get one, but he overstays far too long. Something pushing out of the Oh, smoke. dear. Comes away with one, but now he's all on his ว่า own. แม่ง หนี คัด ดิครับ 1v2. ผมว่ามันคัดอีก The 1v3 What's that clock thing to cut? get it done. Here's the rotations. They know exactly. กูวิ่งแบบมั่นใจขึ้นมา No leers to play with. Couple seconds to spare here. The plant will come down. Still got a little bit of time to play with, and if anybody can do it right ไอ้ now, ติ๊กให้มัน it วะ is something. เหมือนจะปิงกวนไว้ He's got the dismiss ไปติ๊กจุดที่ควรไปได้ play อื with. มกลัวตรงนี้กลัวตรงนี้ Swing in. อุ้ย ถ้าได้รีเซ็ตนะ ผมบอกเลย This is good enough there from the side of FUT, and they will อ๋อ keep themselves ถ้าได้ in the lead. ถ้าได้ 9 to ดิส 8. มิดเมื่อกี้นะ เนาะ That's a great plan there. อีก from ฝั่งเขา FUT. คงบอกว่า He does try to ยืนด้วยกันดีกว่า dismiss out. It makes it a lot harder for him to get a kill and then leave before they're both going to be able to shut him down with that double กว่าจะ stack. เบรกมันได้ Really เนี่ย nicely thought out there by FUT. Recognizing that situation really nicely. Getting เกือบ back ละ into 9 rounds here, one ahead of Paper Rex. And no fuck now you have the Blade Storm. จะบอกว่าไนท์ไทายนะเพื่อน2-1 It never gets old watching Alex. I mean, Alex คือ is แบบ getting ไม่ old. พอใจ มันคือไนท์ทรายไง At a rapid pace. 2-1 อ่ะ But I'm right there with you. It is always entertaining. Off now into the hands of something. Recon does get the ping. As the updraft goes through, Kiwi showing some presence and forces him off the angle. Good เล็กไม่ปลื้ม by Paper Rex. Jing try to work off this boom bot. Forsaken right behind him. Let's see what they want to do off the back of that drone. Just leave. Yep. Don't want to mess with it. And that's wise. They know that this Blade Storm is lurking. Market door again. Going to be shut out. Showstopper sent โอ้ through. โห โอ้กัปตัน กับแต่บอกกูซวย สวยสัตว์ แพรวพราวจังวะ ไม่มีสโมกตีไง แพรวพราวมากเลยเว้ย อืม ไอ้เหี้ยแต่ละ Turn ช็อ the ตเนี่ย sights over towards A instead. อยู่ดีก็มีคนรับผิดชอบ Cracks tried to shut him down with his ไปเหมือนเดิม but ว่ะ it was just a bit late. So Jing ปล่อย able วาง to barely sneak ปล่อย through รว with บ that kill. Hear them stomping ไม่ปล่อย through. ด้วยดูดิ Something looking เปลี่ยนเป็น to ออฟ get มา in front of the Viper. โอ้ย But เอ้า ไม่โดนได้ไง rare whiff. Shorty out the push into the Ui. smoke. and the right เอ้า clip. นี่ ไหว ไง มาก ยังไงดี Shuts him down. The reckoning เจอ forces เทพเจ้า him ช็อต on. ตี้ Forsaken ยังไงดี will find the elimination. Something gonna get caught off guard, but so too is Mr. Fallen as Mind Freak off that flank. เอาโดน Makes แพท it คู่ close. ลงมามองหน้ากัน 9 to 9. โหดจัด Good hold here from ใส่ Paper หมด ไม่สน Rex. ลูกใคร And Jing somehow finds value with that showstopper that I thought wasn't going to be able to hit Kiwi. You know, Kiwi's updrafting, trying to dodge it. And instead, Ada Captain just barely caught พูด out. ถึงถ้าเปเปอร์เล็กเป็นแชมป์ใช่ปะมันจะทำให้แบบทุกทีมเลิกแบบว่าอะไรอะไรคอมเมตา อืม Something really จะ heating ปลด up ล็อก now. Forsaken's got this Odin ไมเซ็ตตรงนี้ได้ to good use. Now you got to think about, okay, how are we going to stop this momentum that Paper Rex has built? I mean, so far,
Just the one round here on this attacking side. Need to find their footing. They've got some decent tools ผ here. มว่าคนที่รับมือคอมเมต้าได้ไหมก็จะดูแบบ Hunter's Fury already online, and Mr. Fallen's been, you know, on เจอ the ทีมไหนก็ได้ especially very clean with finding picks or at least getting some tags across. We saw him get that setup kill on the Jing was they were trying to entry over onto the A side. If he can have เฮ้ยโอ้โหเพลงมันเลยเมื่อกี้โดนแล้วมั้งเนี่ยไม่เป็นไรลืมเพลินเลยเสียงก่อนเปิดเสียงและไอลิขสิทธิ์ที่ชอบเคไปเดี๋ยวคือมันไม่ใช่เพลงของที่เขามาลงด้วยนะไม่เป็นอะไรก็แรนดอมมันคงจัดโดนอย่างบ่อย I'm really curious to see how FUT wants to do this. Like you're talking about, a lot of ults almost there. You know, Maj one away from the lockdown as well. So let's see. Tools that are there, the Sheriff, the Spectre even being bought in here from the side of Captain. Decent odds. To try to get themselves a thrifty win. Something, again, going to get revealed. Good early info. Spot out that operator. Now can try to play around him. Push out towards A main from Jing and Forsaken. That dog's going to get a little bit of info. Divine now knows there's at least two there and a good reaction on something. Fallen. Thinking that he was going to have, you know, enough space to be able to push forward. Saying surely something is repositioned, but no, this is Paper X. They like to reaggress. Jing now. โอ้โหน้องจริง โอ้ looks for the third. แทบ แล้วระเบิดไปเลยครับ อยู่ไงไหวตรงนี้ ระเบิดตาย ผมชิบหาย Picks it up. Shoulder seen. Maj dead. Forsaken on ใจร้ายใช่ไหม เป็นฝ่ายกันที่เหมือนไม่ได้กันอย่างเงี้ย ไม่เคยสู้ในไซส์เลยนะถ้าเกิดย้ายฝั่งมา Where the game plan was set in place during that timeout. Yeah, exactly. Jing just loves to one tap that Vandal. One of the best in the business. Again, a great reaction from Cracks though, to at least get something out of that incredibly difficult position with that Spectre. To find a kill there. เปลี่ยนอารมณ์ไวจังวะ ดีใจเสียใจน่าเสียแต่น่าดีใจโคตร And a lot of utility. The Paranoia going to back him right off. The snake bite to slow this hit down at least for a moment. Here comes that null command. Yeah, I mean util exchange, but now. โอ้ยืนสู้เลยเหรอพี่ อุ้ยจะไวเอาไป2จะไว กดไหม ชิดโบร ยังไงดีถูกไม่ได้ด้วย โจมันก็ค้ำอยู่ โอ้ my god เหี้ยตีไม่เข้า กล้า ฟอร์มแม่งระเบิดใช่ไหม And now at 11-9, there's one round away from locking in that map point. เจ็บง่วงนะง่วงครับแต่ตอนนี้หายง่วงแล้วตื่นเลย เรียบร้อยว่ะหลังจากที่ป๊าป๊าบอกว่าฟุตเป็นมามืดท่าแหละ ตีเข้าเลย น่วมเลย Unfortunately for FUT, เป็นฝ่ายกันที่ไม่เหมือนฝ่ายกันจริงๆนะ that they were hoping for, not the one that guys was trying to set them up. คือถ้ามีการยิงก็คือจบเลยอ่ะ มันจะไม่มีแบบมาชั้นเชิงเลยนะพี่ Spot onto Mind Freak, but doesn't really give away too much for Paper Rex. He's been a mainstay at the A main entrance. Cracks is trying to sneak his way through here. Devi once again will be guiding the tree. Yeah, See what they want to do. Just really taking their time here is FUT. โอ้โหไมฟิกคมมาก The headshot through. ไอ้มุมนี้นี่แม่ง Cleared out. They know that that's going to be the approach. เมื่อกี้ก็ฟานาติกนี่ไง มุมเดียวกันเดะ A little bit of damage there from the fragment, and now wants to push forward with the shorty in hand. เกือบหลังแตกแล้ว วิ่งไล่แม่งเลยแล้วกัน Lockdowns available, but surely not. Here from Maj, do we need a lot more? ไม่ได้เข้า ทำตัวเล็ก Can't make it happen. โอ้มีช็อตตี้กันทุกคน Now it's all on Mr. Fallen, classic in hand. ไม่กล้าให้หนีเลย As I mean, ยิงกดมันเลย he just runs. you absolute ไอ้บ้าแบบบ้าเหมือนกูเสือโอดินในแรงแล้วเหลือคนเดียวในอีกฝ่ายภาพนี้เลย โอ้เล่
ได้เป็นแรงเลยอ่ะเนี่ย ไม่ไหวเรียกคุยก่อนโอ้โหเมื่อกี้ เฮียฟอนดึงสติก่อน มีช็อตตี้กันทุกคน ไอ้ภาพแบบว่าโอดินเดินกดบิวค้างแล้วยิงออกไปเรื่อยโคตรตลกเลย เน้นเสียง ยิ้ม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้า เป็นเพลงนี้ดูไว้ใจกันแล้วกันเนาะในการเอมของแต่ละคนอ่ะ โอ้โห มันตัวท็อปอยู่แล้วพวกนั้นน่ะ คนละฟิลเลยว่ะบนเวที แป้งอาวุธ23เดือนนะค บร รับ รยากาศ ขอบ ค คุณ น ครั ละ บ เรื่อง แล้วดูตอนแบบว่าเสีย1 ราวแล้วตัดภาพไปที่อเล็กเนี่ย น่าดู ไม่พอใจกับสิ่งนี้ time. But they've displayed, I mean, the fact that they are here in เปลี่ยน this ฝั่งครับ position absolutely proves it. But this has just been slipping away from them ever since swapping over onto this attacking side. As ตั้งแต่มันเนิร์ฟ still แวน just ดอล been กับแฟนทอม one round ทีนี้มีคนหยิบมาเล่นเยอะ gained. I think PRX gonna try to contest this aggression over B main. They've got Forsaken something in. พาแต่เป้าไม่อยู่ Oh He no. needs to get the lockdown. Forsaken. They เป้า know, จับ they มาก know. Okay. โดนไป Still tagged up. ไปแล้วเกาะ Widely gets away from it. This does allow for Jing to get himself into a very forward position. And if he can get this orb, he's got the showstopper. เฮ้ย Let's see if that contestant เจอซัมติงนะตรงกลางอ่ะ Kiwi taking space, making their way forward, ready to swing into market, but something taking an even more เอาไม่เข้า aggressive มาขออนุญาตดันไปหาเลยละกัน moved up. อุ้ย Great covering fire there from the side of Atacap that finds that kill. Jing เป็น however เทรด gets the กลับ punish. อย่าง Mod ไว gonna be taken out. That means the lockdown cannot come through in this round. So the rest of FUT need to try to close this. คุณหลอกว่ะพูดแต่ไม่ Now they can't go towards Jing. They know he is the showstopper. They have to change direction. อุ้ย โอ้โห Scoped in, finds one. อุ้ยลงมาเลย Can't make it happen. A missed ถ้าเมื่อกี้มาฟิกได้นี่หมดเลยเนี่ยช็อต huge ซาก space. Taking the site now is theirs. Plant can come in. Forsaken with the Odin still. อุ้ย เฮ้ย สร้างหมดสร้างหมด Some shots ก็เจ็บหมดแล้วไง gonna be taken low. The drop down into the cove. The push Ooh. aggressively. Forsaken wasn't expecting it. But Kiwi gives him a bit of his own medicine here. Jake เฮ้ย finding one. As you ครับ mentioned, ปะเนี่ย showstopper is available. And now jumping out. Gets เฮ้ย the victory, but Mr. Fallen ถ้าได้แอบเข้าตู้ไฟนะ เกือบ his head. Gets that kill. Foot still alive, but so เกือบ much damage dealt. What kind of buy can they get? It's going to be a lot of half armors. Oh, ได้เสียวอ่ะ I thought for a second there he was going to get it. Just some great rifling here when the pressure, when their backs are against the wall. FUT able to dial up some really nice aggression. Ooh. Kiwi there catching เกือบจริง Forsaken เกือบจริง completely off guard. Really nice stuff. And ดอกสุดท้ายไม่โดนหัวนี่มัน probably kicking himself a bit. Able to dodge that paranoia, get the lineup through tree door, get a first kill. Probably feels like he should add another. Here we go. The showstopper's House out. crunch with a showstopper and Magic and he's โอ้โห dead. โดนมีด However, gets the punish, brings it back now to a 4v4. Paranoid cross out of captain, gonna be down low, 14 HP remaining for him. The pings come through. Oh. Ball finds Oh, Forsaken lộng before getting taken down by จริง something. ติดสโมก Now เจสัน a 2v3, the ไม่เป็นไร Ember's gonna เดี๋ยว pop บอสอยู่ as the spike is getting planted here at B in a moment. โอ้ my god Holds it down. เห็นแล้วด้วย แล้วเห็นด้วย End of the round, might be looking for a fourth. He would have seen แม่ง it. อ่าน My เกมเลย god วิ่งมาบีแน่กูเปิดอันติรอ He's just going to be slow walking as quietly as he possibly can. โอ้โหพอใจขนาดนี้ เปิดไมฟิกดิอย่างเงี้ แล้ว ย ก็ปิตันโดนอะไรไปล่อแล้วก็ปิตัน Finish him off. The creep across. กาปิตัน The shot of his life, but he อ้า เรียบร้อย จีจี ตีได้2ครับ นึกว่าเป็นเล็กน้อยแล้ว สรุปมัน น้อยกว่า สรุปอันนี้ด่านกันใช่ไหมพี่เอ๋ย ต่างงะ กันแบบว่าเวอร์ชันกูออกไปบุก ด่านกัน มีแต่บุก มีแต่บุกกับบุกนะถามเป็นเล็กอะ ตอนบุกก็บุกตอนกันก็บุก โคตรโหด งงไหมวะ มีบุกมากกับบุกน้อย โคตรเดือดว่ายิงเดือดกัน จ มาก ริงๆเปเปอร์เลสเล่นเหมือนแบบว่า เหมือนชั่วโมงจะหมดอ่ะแล้วจะลุกไปเติมชั่วโมงกับป้า จริง รีบจัด รีบเล่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่คุ้มค่าชั่วโมง กันอะไรไม่รู้จัก
คนละบู๊แอนโทน แล้วกล้องยังขยี้ น่ารักทีละที เขาตัดมาแบบขยี้โค้ดจะโมโหดแล้วมีอันหนึ่งที่ชนะเลยก็ยังแบบ หมดคิวเลย ผมต้องไปนอนแล้ว ไม่ดูความแบบหน้ากันหรอ โอ้ยดูเขาแมปหน้ามันก็ไหลยันจบเกมเลยดิ สักหน่อยนะดูแบบดูคอมก่อนแล้วก็ไปนอนแล้วจินตนาการเอาว่าเล่นเหมือนได้คิดแล้วเปล่าพรุ่งนี้ก็ตื่นมาดู พรุ่งนี้มันอาจจะจบ9 โมงก็ได้นะพี่ วันนี้อาจจะจบสัก6 โมงอะไรอย่างงี้ เก่งมาก นึกถึงตอนพี่เล็กยิ้ม รายการนี้เปิดตัวแมปใหม่ใช่ไหม มีทีเซอร์มาใช่ มีวาร์ปด้วย นี่โลตัสจะเป็นแมปเก่าแล้วเนี่ย เอาไปเถอะแอสเซนต์กับฮาเว่นน่ะ มันจำเจไปแล้วว่ะ เป็นด่านที่ไม่ค่อยมีใครอยากเล่นแล้ว เอาบีทกลับมา ผมชอบเล่นบีทมาก ทำไมไม่เอาบีทกลับมาวะ มันมาก ถ้ามีแบบใหม่บีทไอบล็อกน่าจะอีกนานก็จะวนกลับมา แต่ไอ้บอกผมว่าเป็นด่านที่ดูแข่งแล้วมันนะ ด่านแม่ง แท็กติกมันเยอะดิไอบล็อก แท็กติกเยอะ แต่เล่นเองไม่ค่อยมันเท่าไหร่รู้สึกโดนหลายมุมเหลือเกิน ตีแอร์กัน เปเปอร์เล็กเข้าไปเจอลาวแล้วส่ง ถ้าเกิดชนะ โหแล้วแพ้ก็หนัก ชนะก็หนักเลยเปนติกแพ้ครับ แพ้ลาว2-0 นี่ไอ้ดูสกอร์ เอากล้องผมบัง ไปแล้ว เจอกันนะครับ เป็นครับ User disconnected from your channel.เปนติกยังไม่เคยเจอกับเปเปอร์เล็กในชุดนี้นี่ใช่ไหมในทัวร์เนี้ยยังไม่จะดูฟอร์มต่ำๆนะตื่นมาก็เจอจีเลย ไม่แน่นะผมว่าชุดนี้แม่งเดือดแล้วน่ากลัวเปเปอร์เล็กน่ากลัวมากชุดนี้ กูไปเลยเฟะกูไปเลยเฟะบอกว่าอะไรวะกูไปเลยเฟะ เฟนาติกไม่เอาทรงเลยครับวันนี้มันผมว่าเรามันลั่นไหมมันก็ลั่นแหละแต่แบบเหมือนเฟนาติกมันเล่นไม่ได้มาตรฐานนะวันเนี้ยสำหรับผมนะ กูไปละเพ่ เลือดเรามันจะเละเข้มเกินอะไรหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ผมรู้สึกว่าเฟนาติกมันดรอปมันเนี่ย กูไป แบ เล่ บ นเพชร อยากเป็นทีม ไปเล่น ที่ส่ง มินิ ของกันเป๊ะๆแล้วแบบไอ้นี่เดินมาโดนยิงโคนิเคิลนี่แบบผมไม่เอาทรงเลย ผมจำได้ว่าเฟนาติกมันเป๊ะอยู่นะอาจจะเล่นไม่ได้มาตรฐานเท่าเดิม
มันไม่ค่อยมีช็อตที่แบบว้าวอะไรเงี้ยแบบว้าวซ่าปกติฟนาติกที่เราเห็นคือโหจะเข้าไซต์ทีนึงของทุกมุมทุกอะไรมันส่งของเช็คกันแบบกระจุยใจแต่วันนี้มันค่อยเจอภาพอย่างนั้นอะโอ้โหแล้วเพลงดังมาก เขียนชื่อ อยากฟังอะแต่ก็ไม่อยากติดเหลือง Sending it mid with Reyna. Well, I think that we have to do with good mentality. With เอ้ย regards อัน to นี้ every อันนี้ไม่ call, อันนี้น่าติดไม่น่าติด it wasn't working on the attack, to be honest with you. มันเป็นเพลงแชมเปี้ยนไง Yeah, I think really it was just like something playing out of his mind and really pulled us back in. Yeah, well, ไอ้ that's ไอ้เนี้ยติดอันเนี้ยติด forward to see what happens in map 2. Back to you guys. ตื่นมาก็จบเลย เฮ้ยมีมี่เนติกแพ้ไปแล้วครับ2-0เดี๋ยวให้ปาเต้แปลให้ฮะ moment of the match. Break this down for me, Mimi. I mean, this was on their bonus round to end up winning things, and it's kind of an interesting take on the shark attack, where it starts with a cascade to stop being hit from top mid with a wall there as well, and then it's a sky flash staggered with the Reyna flash here, and then a nade back to really segment off the attack. You see, at a captain who's blinded by the Reyna layer can do ตัวแบบนี้โอ้โหมอบเลยอะ คือแม่งโอเมนแม่งทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้ช็อตแบบโอ้โหโดนส่งของแบบดับเบิล มาครับเกมที่2เป็นเล็ก2-0ครับ แล้วก็เราก็จะไปนอนกัน อยากไปเล่นสายล่างอะเฮ้ยผมว่าเฟรติกแกดูเอาจริงอยู่นะ เราเล่นได้ดีครับวันนี้เราเล่นได้ดีมากดีแบบเดือดอะเดือดมากอะไม่รู้พี่แกกินเลนมาโหแบบเล่นเหมือนไปโกรธใครมา เลน่านี่ทรงพลังเวลาเล่นกับอีกแฟนอีกคนนึงนะ นี่เรา คือเล่ แบ น บ กับ ว่าถ้า อืม ถ้าเกิดเป็นแมตช์แรงอะกูนึกว่าเลน่าแม่งเสมอมาเล่น เดือดมาก โอ้โห โอ้โห เอจัด เปิดบัต ไม่ ร ก็ไอหมอนี่มันพ่อค้า ช่วงนี้เขาเล่นดูเอลลิส1กันเหรอ อย่างเฟนาติกเมื่อกี้มันก็เล่นผิด Hey man, anything's possible, dude. It's Valorant. If that's something I learned, right? So you got this, brother. You got this. Much love to you. ชอบน้องจริงนะน้องจริงผมว่าน้องจริงเป็นคนที่เล่นได้มาตรฐานมากเลยแบบว่าฟอร์มไม่ค่อยตกอะนานมากเลยที่เห็นน้องจริงฟอร์มตกเนี่ยยิงเดือดเหมือนเดิมว่าไงวัยรุ่น ยังไม่นอนครับยังไม่นอน นอนแล้ววะเมื่อกี้ถือว่านอนแล้วใช่ไหมคิดนอนสตรีมไอ้บลิมสโตนวะไอ้ด่านนี้มันมี มีบลิมสโตนโผล่มาเฉยเลยวะ
บริมสโตเซีย โอ้โห80เฮ้ยแต่เขาก็6เลยนะ ของเรานี่ไอ้โจ๊กกันด้วยเล่น10 รอบชนะ8 รอบ โอ้ my god ไอแผนโจ๊ก อันนี้เป็นเล็กเลือกไหมครับเพิ่มเพราะว่าไม่ ใช่นี่ด่านเป็นเด็ก ไม่น่าเลือกแอสเซนต์ดูจากทรงแล้ว ตัว ซัมติงบอกเอาเอเชียน่าจะง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวรีบส่งไปนอน แต่จริงผมว่าโปรดักชันมันดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยอะแต่ก่อนจบแมตช์หนึ่งต้องมีเพลงมา แล้วก็นับถอยหลังไปเรื่อยไอ้เคียงง่วงชิบหายตอนนั้น แบบนี้เร็วดีนะ แบบนี้เร็วมาก จัดตารางเวลาแบบบีบกระชับ เลยคิดถึง อันนี้แบบ พอร์ตปะ ถึงพอร์ตกับพี่เอ๋ย Another solid, firm defender Hello. side here. I really think that they could get this done. กัปตันที่เล่นดี อุ้ย หายเจ็บ เอ็กซ์ทีฟเหมือนกันเอ็กซ์ทีฟเหมือนกัน ไม่เป็นไรฮิวขึ้นมาก่อน As we know, Divide loves to go for that heal buy ใจถึง in แต่ these ว่า pistol วิ่งไป rounds. So บุก is able to get everybody else back up to 100. แดดมายิงเลยป่ะเมื่อกี้ Remaining at 70. Divide likes to go full utility to really set up, especially something for these hits. Jing though, no flashes in his hand, no curveballs available. ต้องฟุตนี่ Forsaken with that sheriff, not able to connect onto cracks immediately. Toxic screen up คิวจอยสายบุก to prevent เก็บป้อมแม่งเลย from encroaching on this B site, and it is going to allow a rotation over at a captain, sneaking his way over in through spawn, but Paper X going to actually change directions, try to set up a crunch here through Link. Ping's coming down. Kiwi very cognizant that this โดนละ push can be coming through, but as the smoke start getting popped, he actually turns his attention back over towards the site, and the timing is absolutely perfect here for something who manages to โอ้ find the โห second kill. แล้วอร่อยเลย It's gonna be taken down. Dash forward. Oh the my site lord. bears โอ้โหแต่กีบี้เหมือนจะหันมาแล้วนะแต่ไม่หัน distraction. จะเอาไปดึงเจ็บ Ready for him. 3 players to try to get the retake. 2 frenzies and a classic in ไอ้ hand. ป้อม 5 รีเทคแค่ป้อมก็ซุนแล้วตอนนี้ Something trying to get him through the box. ป้อมอย่างควร แค่ป้อมอันเดียวก็ซุนแล้วอ่ะ ป้อมมันโดนแบบว่าม่านไวเปอร์แต่ยิงได้ไม่ไง Find anything. Push in, Ching just challenges on the corner, finds Flawless. the headshot. Flawless fashion. ไม่ต้องเสียให้เลย Round win for Paper X. เตรียมขยับมุมกล้องหน่อยได้เลย Again in the group stage. อะไรเลือกให้กีวีไม่หันกลับไปเช็คว่าอ๋อมันทำเสียงบีเมนเข้าเยอะแน่เลย Really good adjustments, really showing some different looks, showing some patience here, like Mimi was just talking about on the desk. She wanted to see Paper Rex kind of wait out some of this utility from the side of FUT, and they do that this time, and they catch him completely off guard. Those smokes there change the direction of Forest who for a moment ไม่ตายสักคน seemed to be aware of the lurk and sets up something for 2 kills, and you do not want to get something heated up here on this jet on this map. We've seen what he can do, folks. He will just come right at you with those shorties and make your life a living hell. Took a while to หวัง get นะครับ warmed up a bit there on the arena, and then as you're saying, once it did happen, โอ้ เป็นล้านบอกเลยเป็นกิโลกรัมอุ้ย looking for the challenge, looking for that กลับมาฮิวก่อน scope in and put some damage through, but yep, the heal is going to be there right on cue. The site now taken. จริงบอกมาเดี๋ยวฮิวให้ 4-man rotation around the back, now cutting their way through the attacker's spawn. พม่านี้วางก็ They can try ดี to เหมือน catch กันนะ anybody off guard. But as soon as Paper X get a sense of this, they can just พูดถึงซัมติงนี่ดาวัยดูแลอย่างดีเลยนะ Let's see if they can avoid feeding Jing any more alt orbs to get that run it back online. Trying to maybe play off of that A corner there. น่าจะไม่แจก Alt เลย orb to see if they could catch Paper Rex in that direction. A lot of Amp. times you're going to see Jing in particular fighting over เฮ้ย the เอาว่ะ area. With this those is a much better curveballs. pivot. Yeah. Make their way through the link and just go down to the ตายบอ spike. ม พอเดินมา4 คนมันตลกดีว่ะเหมือนในพวก Orbs over, as you were saying. MV อะไรอย่าง Paper X make their exit. FUT now in pole position. Just go ahead and sack themselves. So that's going to be Paper X moving up yet again, flawless fashion now. Up 2-0. As this is the start that they would have wanted to have back on Ascent. Absolutely. This is หวานๆเลย scary. You still have a couple rifles in the mix for Paper Rex, 3 Spectres, able to get through that fairly unscathed.
few buys have to come through, but going to have a little bit of extra room to maneuver. Will Paper Rex, even if this round goes sideways. This time around, you can see you've got the double flash, and this is really just classic Paper Rex on this map. They love to throw the hot hands right at the ground here, send the flash out, Jing can curveball around the corner. Even with that gravity well, if anybody คอมโบเดิม had made the mistake of waiting around with all that ไม่ utility เคโอ coming ปา at เช็ค you. ไม่โดน And it guarantees Jing this ult orb. He's ได้ so ทุกวิน good อ่ะ with คอมโบไปเป็นเล็ก the ง่าย way อ่ะ that he plays this. He is, again, like we talked about in the previous map, he's ขออนุญาต a drone. He's โจก coming at you all the time, and he's willing to do that. He's willing to do the dirty work for Paper Rex to set them มิน up หน้า for มี success โจ๊ก on this โอ้ map. โห สบาย Three players ready to receive here as Paper X make their way forward onto the A site. Wall goes up, dog going to be cleared out. Identifying one over towards Flowers. The อุ้ย swing เบรกไว้ Look at the challenge on the fight. Ends up โอ้โห getting it down as Forsaken is อุ้ย rushing into the back เจ of the สัน site. คมมาก Finds two before Mr. Fallen can get the better of him. เล่นเป็นดูเอลลิสหรือ Still เจ the สัน bandits with เออ advantage. พี่จอยปลอม Side of foot. ตั้งแต่มีปืนพกแล้ว เดินนำหน้าเก็บป้อม Swapping Spectre for a ฟีล Vandal. แบบไม่ใช้ ability แล้วใช้แต่แบบว่า That's skill huge. aim Paper Rex comes out with a man advantage and still keeps the gun. A lot of pressure มุ now. มนี้แม่งอร่อยไหมเนี่ย Get ready to swing onto the corner. Mm, The dig alloy. is coming in. Ui. Finding Ủa, one. vô. The reload no swaps over to the Ghost now. Covering fire, not there from something, and he actually gets punished and noted. Mind Freak over. Ong, and ơi. Ong, dealt yeah, with. la. The swing out. Mr. Fallen down to a sliver. 11 HP remaining for him. They still haven't got the spike over towards เฮ้ย Something swings in. หน้าหลังเลยหน้าหลังเลย Take on the hold. The Jing just gets right up close and personal here with กด Maj. ดัน หน้าหลั สุ ง ด เลยไม่รู้ทำไง Still going to be a bonus converted here as Paper X now move up 3-0. And now Ôi, Jing's chẹp. got that running back online already. ๆคือ เอา จอ ว่ะ ยกับดู ได้ เอลลิส โจ๊ก Cycling through those มี very, โจ๊ก very กันรอบ quickly. นี้ Sheriffs have to come out once again for foot. โอ้โห แล้วโจ๊กแบบ And Paper Rex so diligent ผม here, ว่าโจ๊กนี้น่าจะ forsaken ได้ on the สองตัว point, so quick. โจ๊กแบบว่า ฆ่าสองคน And again, the fact that they're able to keep it in their hands, หืม so useful. And just good patience, good diligence there at the end by something in Jing. No one overstepping, no one giving Maj that chance to clutch it out. And here Call we go. comes in, full sheriff purchase here for the side of foot to try to turn the tides. กูแล้วเขาดันบีมาหมด You know how good they can be when they have these defensive โจ๊กโอเวอร์ with those sheriffs hold an angle, get those headshots through, but they're still playing very far back as they go เฮ้ย for ไม่ the ใช่ cameras ว่ะ back over towards B. มั่นใจว่าเอาวินได้ โอ้ใช่ เอ้า All on his lonesome, but he still gets the Yeah, headshot. la. Now has a weapon recovered. น่าจะได้ What ใช้ an แล้ว opening from him. That's just a great read. hard. Expecting someone to push that angle, expecting the double keying from Paper Rex. He profits from อุ้ย it. Forsaken. มาจากไหน Not gonna get back to the same opportunity though. Manages to find him. Takes him down. Ui. Snappy. โอ้โห คมมาก Locks in here onto Mr. Fallen Đồ now. các bạn. That's going to be the running back pop. Jing วัช rushing ไร forward. Looks for one, gets him. He's sent back over in towards A main. Where Attica อ้าว now นิว เฮ้ย คมกัปตัน himself an elimination. Divide taken down by the hot hands. Gonna be further delay. They also have Oh, that chip ground high. well set up as long as Mind Freak doesn't get ไล่ caught. ลำอยู่ในสโมก Tap onto the spike. Smoke down. ดึงได้อยู่ Pop there. It's pulled off it. Now it's just not really any time remaining. Mind Freak pushing forward. Just gives his life to the ส cause วย here, but Attic Captain will be able to come away with 3 kills. A very สวยเลย solid สวยเลย round สวย for เลย them. They cannot get that round win. They เสีย cannot เยอะ get ไปหน่อย that thrifty converted, but it's เสีย still หมดเลย worth ไม่ the เสียเยอะไป for หน่อย the side of Paper X. โค้ดแผ่น And โค this ตร is โหด the เลย other layer ตาย to 10 the kind of the compositional differences here. With the Attic Captain on that Brimstone, yeah, he's got a Molly. But you've also got the Gravity Well from Mind Freak to buy time. You've got ใกล้ the แล้ว hot hand. น่า You've จะ got the nano วินนี้ sword. ไม่ก็วินหน้าครับ Just ทำเอาแล้ว like a lot of compositions on this map, even though Paper Rex is a little bit off kilter compared to most, they still have a ton of ไป delay. หัวเลย ยังไม่พอใจ Alex, you like นี่อันนี้สมควรไม่พอใจอยู่ Yeah, I mean, it ยั was ง a- ไม่พอใจ ไม่น่าเสียเยอะเท่าไหร่นี้ ยังไม่พอใจ ไฟ ในผล โคตรง าน เนอะ ถ้าเก็บว่าแบบเนี้ยบๆกว่านี้ไม่ต้องใช้อันติฟิสิกส์มันเอาวินนี้ได้ ก็ถูกนะ ก็คือถ้ามุมมองพี่อเล็กก็คือประมันแบบว่า ไม่น่าเสียเยอะกว่านี้มุมมองอะไรก็คือเขาปืนพกเราอาจจะแบบเสียสักคนสองคนพอแต่ไม่เป็นไรแล้วก็ได้วินนะ Now coming through into the 5th round. Let's see if we can get some value out of this operator. And Paper Rex
maybe going to let up off the A attacks for now. Last couple of rounds, they've just been hitting that A orb. แพ้กลับบ้านหรือลงสายล่างครับไปเจอกับเฟนาติกแต่ถ้าชนะก็เจอจะลาวต่อหูตึง อาลิกแบะทำไมอ่ะไม่ได้เจออินเดียไม่ทำเป็นแบะ See if they're going to be able to kind of sniff this out. It looks like maybe a mid crunch here. Potentially expecting some aggression. Turret put up by Forsaken. Something's going to use that to take space there, knowing that nobody's peeked out. Alarm bot around the corner. You get the Astra Star there to cover Save him Mark. or something, and he saw it. Spotted him, but Yeah. can't get that punish. Mr. Fallen wisely just playing back. Bot will get cleared. ทำไมเรายังไม่นอน The opportunity here to find an บุญสาม6 เดือนแล้วต้องดูให้โอ้โหง่วง fading away into the site itself. นั่นดิทำไมเรายังไม่น เอา อน ไหนเนี่ย ดูเปเปอร์เล็กไง อาร์ตไปแย่สักคนหนึ่งให้ตายก่อน Rotate over towards Art. Cracks waiting. Couple flashes still available. Could really set up here with Maj to put some hurt on the PRX. He's in position. Swings onto the corner, but something still comes away with the kill. กลับไป 11 ฮิวกัน HP. หาดาวไว้ก่อน Go ahead ดาวไว้ and walk over towards the Vi. You can get that heal through. มานี่ แขนรอเลย มานี่ It's a good attempt by FUT, but still PaperX แล้วเต็มร้อยเหมือนเดิม able to just get one and get out. And even when he's not on the Reyna, something is still so good to just not overextend in a good check. Okay, Oh. Jinx, plus forwarding out into the open. Gets punished for Back. it. Nice shot by Kiwi. Very necessary hit. Flash not going to connect. Kiwi with a change up here on a position, managing to find something. Oi. Flash here onto Mr. Fallen, but they don't push the corner. They don't find that punish. Time dwindling the spike now on the floor. Mind Freak finding the kill. Oi. Another one has to go for the reload. Time running out. 8 seconds remaining. Tap on the plant. The swing in at a captain. Running out of bullets now. อุ้ย Running out of วาง life. ได้ Second shot อุ้ย down and finds a 3K. เอาได้ว่ะ ฮาวเอาวินเนี่ยพี่ Steal it away from FUT like thieves in the night. How the fuck งงได้ยังไงวะ เจสันเข้าไปยิง I'm just blown away. I Kaptan thought hay FUT à? had that round. Kiwi was doing a good job. Jing ตัด just สินใจดี kinda จัด running out there, giving Kiwi the ability to re-peek and find that first kill. And he finds a second in there too, but then they get kind of crossed up here. In between the two players. โอ้โหวินนี้นี่โคตรดีเลย that's just อันนี้โอ้โหฟุตเสียดายเลย looked so good at the beginning for FUT, but this is what makes PaperX so frustrating to play against. Is they're just so individually talented top to bottom. Their clutch ability is through the roof. I mean, Kiwi ตัว hit ก็เสีย shots แล้ว like นะเมื่อกี้ that. Jing literally running it down, just inting into P long, and they still can't get the round. It's a heartbreaker. Forsaken now is just Oh my god. forcing his way into the โอ้ my โอ้ oh my โห god ตัวที่3นี่อย่างคม Kiwi stuck here back sight, wants to put these knives to Oh, good use, but mod. just cannot make it จี happen. ของโบเน็ก Swing Oi. around the corner, Maj will put an end Cheers, to Cheers. Jason's reign of terror. Now the spike is planted, 3 members strong. ดีนะยังทันยังทัน Call here for Maj. It's obviously going to be very, very difficult with the way that PaperX has fanned out. Couple flashes still left even for Devi. Maj is going to have to go absolutely huge. Flash just enough to get the confirmation on his position. เกินไป Devi จริง decides to face in for the fight. A 6-0 beginning here for the side of PaperX. I mean, we know how strong they are on this attacking side. They've proven it time and time again with this composition. But one of the worrying things is that they've been doing this composition all year long. Yeah. And still, people have not figured out how to really counteract it. No, and look, part of the problem going up against PaperX is they're very creative, and this is something that I've talked with Coach Alex a lot about, is that he doesn't want to stifle their creativity. Part of his coaching style is allowing them to just kind of figure it out on their own, to kind of do some crazy stuff and just see if it sticks or not. And these guys are just so individually talented and so smart, and they just grind. You know, Forsaken will sit by himself. ใครเขาวัดพื้นอยู่ วันแรกอัพอยู่วันแรก what he can get done. All So right. kind of weird stuff he can find, and it works because โอ้โห they're just เคลียร์ grinding. ทุกถิ่น โอ้โห อยู่ไม่ได้เลยบริมสโตน มอบเลยแล้วกัน มีเป็นโซนซียอเลยแล้วกัน It's that opening kill. Smoke's now taken away from them. ปักไหม Lockdown is available here from Mr. Fallen. โอ้ Probably โหผมว่า feel a lot better about committing it 2-0 if แบบ they จริง had จังว่ะพี่แบบ kill already, but ไวมาก เราสวน the อยู่ overlapping Venn diagram formed here. Here. Pushing it. อุ้ย Something finds Maj. Lockdown destroyed.
Forsaken look at the hold back over towards R, ends up getting taken down. Mr. Fallen finding that opening kill, but something อุ้ย gets himself ซัม a ติง looks for another one, but cracks, finds the ยิง kill. อะไรแบบนี้ แต่ซัมติง My มันแอบ God แบบ This operator in จะบิว hand, ค้าเหมือนกันนะตอนเนี้ย they ใจ have to มา go for the save. They have to แต่เล่นแรง PRX to move up Review 7-0. Jing wants to try to ยิ take ง it away from him. โคตรคม I mean, PRX is just so clean. Their mechanics are so good. And, เดิน you know, มอง Jing มอง again, happy to die here with the เดิน economy บู the บู way บี it บี is. มา He's happy to go hunting for this op. He doesn't care if he gets another alt charge. That's his job. His job is to collect alt charges at any ส่ง cost. แฟดกระดูดพื้นโคตรดีเลย Curious about Mind Freak also dying to the spike at the I very don't know. end there, You know, but that's just W gaming things, man. he's got so much money, it doesn't matter. Exactly. They did yeet an op. มองไปที่แมปพรุ่งนี้ มองไปที่เตียงแล้วเนี่ย มองไปที่เตียงดีก ม ว่า องไปที่เตียงแบงค์ตัวจริงครับ เออวิ่งแน่นจัด เออรับไป แต่อัน ซะ นี้เขาไม่ได้ การหา กันแล้ว ผู้ติดต่อ ไอ้ฮับเบอร์หมดยุคแล้ว แชมเบอร์เหรอ ฮาร์เบอร์ อ๋อ คนเยอะมาก They kind of do what I call the Mobius strip of W gaming, where they look brilliant for a long time and then they kind of start to not, and you can kind of 12-0 ไป really string 13-0 together a lot of rounds against them because you know sometimes their creativity kind of works against them, where they get a little over creative and they do things that cost them some rounds. ดูครับดู So you ผม just มา gotta ดู start finding ดู that ทุก success คู่เลยครับ foot. See if you can really put your foot down here. Find success off this round because it feels like it's got to come now or never. With these big alts online, with the money invested in this round, Achilleos, it has to be here. Flash out of the corner, not going for the full commit this time. This A main play. Just check on the corner, not spotting anything there. Looks like Kiwi's just going to be holding the line. โอเปอเรเตอร์ฝั่งเขานี่แบบ Their way back over แห้ง towards this A site, but as we can see, mid, it's being, you know, the space just being taken here from PRX. I got the spike. Kiwi's got to be a little bit careful. There's no information on art right now for FUT. If PRX were to rotate through here, they could just catch Kiwi off guard in the back. Maybe he gets one, but getting more than that's going to be very challenging. If he can do it, it's going to be impressive. Oh, Forsaken right now is getting ready to swing on this corner that he's been เฮ้ holding ย the entire time, but he อุ้ย fakes away ทำมิ่ง ทำมิ่งโคตรดี right as he would have crossed in. My God คือ I think ชะตา they ยังไม่ dashed ขาด through. Did he spot him? Looks like the answer is going to be no. Forsaken though เรี striking. ยบร้อย Jing taken down once again. Forsaken finds the kill. A ระวัง one-for-one exchange as the site gets taken here from PRX. Spot on the อุ้ย one. อุ้ย Shot โดน from หัวแล้วนะ หัวไปอีก commit there onto the plant from Divine. He barely manages to make it out. Life intact. Down to 30 HP, but survives. Pit is available if they could They get there. If they can get ตายไหม there. พี่ว่า Smoke gives him some cover to try to inch forward. Shots exchanged. Fragment down. โหยากอยู่ Right side มี cubby. ของโพสต์ปะ Knives now out. บินขึ้นได้ Over the top, sends the right click โอ้ down to be able to ป่า find ว่าว anything. Forsaken with a spam. Will take down Attic Captain. Gets him off the spike. They're looking to hold this one up to half. They at least make it to that เฮ้ย mark. The swing around now from อุ้ย Mind สวย Arrives โอ้ on โห the flank. Finds two. Something gets the finisher. ไม่ฟีกว่ะ ช็อตนี้ อันนี้เราต้องมองมาที่เตียงจริงจังนะ They will not จริง slow down. They're now up 8-0. And this is just FUT giving up some space through art and PRX being diligent enough to kind of recognize that open area. Forsaken finds the perfect timing. Right when Kiwi starts kind of hearing potential sound there from the art direction. แต่มีสวยอยู่นะ ช็อตนี้ That's ทำจริง when Forsaken makes his move. It's so smart from Forsaken. And they are able โห yes, ดุมาก gets one, ยอมละ but that's sight, that's plan. โพสต์แบบ ดุมาก Doing กุมขมับ a แล้วอะ wonderful job ไม่รู้ of ทำไง plan as the Astra. โหดมากเลยเหรอพี่เบเบเล็กอะ Tricky, a flash and dash. โอ้โห Trying to go for it มา again. ซ้อนนะดิ Prepared. Gets the punish. Kiwi on the floor. Something with the attack up, because why not? As the pings come down. Still though, เฮ้ย showing เห็น some respect, not just fully rushing into the site. As I say that. โจกไล่เลยละกัน เฮ้ย Ends up getting
flush out of that one pretty quickly and cracks with a Ui. nice double up. โดนไฟ Blows there onto the run it back, finds Mind Freak, finds Jing, but ก็หมดอยู่ดี คนท้าย it's just Maj with 18 HP and ไป a มาเหลือคนเดียว ถ้าตรงกลางเขาไปโดนอ๋อดันมาแต่เขาโดนเท Ford spots the barrel one. อุ้ย Gets the kill, some decent damage dealt there. 09 ครับ Flown a little bit more for the side of FUT in that round, but it's still มีทุก remains มีทุกรูปแบบเลยเป็นเล็กตอนนี้ทั้งช้าทั้งเร็ว perfect run ล้อ for หลอก PRX. รอ มีหมดเลยอ่ะปรับจังหวะไม่ถูกเลยตอนนี้ฟุต That doesn't happen very much on this map. You I mod? can remember seeing Forsaken snag an Odin on Pearl. So let's see what kind of insanity. Maybe just to play through doors. I'm seeing the Astra orb at mid doors. Maybe they're going to try to catch somebody coming out of there and then spam it down potentially if he does hang on to this Odin, and he is going to. Yep. Oh my โอ้ goodness. โอ้มุม Down ซ้อม to อัน 10 นี้ HP. A little bit of a delayed reaction here from something. Still comes away with one เป็น kill. ซาก Kiwi โอ้โหหมด gets Forsaken, but then it's traded out by Divide. So swiftly back and forth here. PRX very much landing with the man advantage. But again, it's new things from PRX that I'm just, not familiar with, that I don't see them do แล้วไหลมา very often, if ever. And this is just what makes them so ไฟ special. ตา โล่ง ตาไวดูแลซัมติงเป็นลูก Listening เลย to a แบบ jazz เนี้ย band, it's just everything is changing all the time. แบบเลยดีกว่า And that's what makes them so difficult to play against. Not only is their aim out of this world, but they're really, really creative. เข้าหลังคนนึง Been those things that are keeping อื them มดันบีลิงเลยตัดสินใจดีว่ะ just caught off guard time and time again. ได้อินโฟ Go toe to toe, aim wise, gunfire wise, but you can't anticipate where the players are going from what they're going to be doing. It just makes it so difficult to find success. Flash up into heaven, spots one, cracks now รู้ presence. ตำแหน่งหมดละ All the way back at main. ง่ายเลย So for the 0 point, and of เฮ้ย course, gets the shot. That's what I'm talking about. ผม แปลก ดูดไม่โดนนะ Still a chance. Finds one, but there's just no time at this ๆ point. เจ็บ 10 HP would be the clutch of the โอ้โห century if he would have 10 been able to pull it off. But now หมายก็โห it's ด just มาก the streak continues here from the side of PRX as they look for a 10-0 oh my flawless God. half. โอ้ It's just Pin. incredible. I mean, I thought maybe if they could dial up some tempo off the back of that cracks shot towards long B, maybe they could get something going. But again, it's just something very uncharacteristic off the start, and it throws things into chaos. And you can see the frustration on FUT, and that is that is a thing to be feared. Is Forsaken laughing? 12-0 That is not something you want to see as an opponent. He is just having a wonderful time up there. Not going to be grabbing an Odin again. Still have a Cosmic Divide. Seekers for PRX now for their ults. ไม่ยิงเลยกู Viper วิ่ง Spin still available for Maj. Still hasn't been able to find a chance to use it. Yeah. So Oh, has been Joel. a great opportunity for Captain pulling back away from the angle, staring up into aim main. Pulls back, rotations in. Three players strong here on the site as Maj. Let's go take a peek over towards Waters. Make sure that there's no one lingering forward. Something just swinging around once again. Looking like he wants to get control of Art. They've been so good with the sheriffs previously. เราซื้อถูกไซส์ด้วยเขาอยู่นี่กัน3 Well, เอ้า that's the run it back. They just push forward here. เฮ้ยโห เอานับหนึ่งหรือเปล่า ดูทรงน้ำหนึ่งครับ In hand. Fantastic timing and punish coming through. Forsaken desperately needs some heals, but he He won. knows that there's just players on all sides of him right now. ผมตกข้างนอก Flash out, look to challenge with the fight device, swing on the corner, manages to get Oh, one of them. หมายก็ Captain and Kiwi both shut down. Now into a 2v2, something tagged out to 11 and Ah, Maj finishes the Timing. job. Fantastic shot from him. Defy is eating the decay, eating some damage from the bite even. ต้องฆ่าก่อนเนี่ย Plans for back sight. ฆ่าได้คือดีสุด And Devi's been so good in these situations this year. He has been, โอ้ but that will be the โอ้ย headshot to จะรู้ finally อยู่แล้วว่าจะดัน on the board. Mr. Fallen helps make it happen off the back of the ตี set ไข่ of แตก Captain. Fuse comes in. One more round to be played in the half, but it is not going to be a flawless at all. MasterCard thrifty of all things to get FUT online. Yeah, this is where they really, really needed to get something. I don't know if it'll be enough, but Jing one away from the run it back. He didn't have it there. โล่งใจ โล่ง Sigh of relief. Yeah.
finally jumping that first hurdle. There's many, many more to go. But that is the start. Nearly 5 ultimates online here. Let's see what use FUT can put them to. One away again from the run it back from the Blade Storm here. จริงเก็บ For PRX. มันติ It's going to get a lot of information off of that knife. Again, PRX หวานๆเลย setting up for that hit to get this orb to Jing. They're going to use that, get a read potentially on this A site. See if Jing does want to pop it and make a go. จริง They're not going to go for it just yet. Just checking to see what kind of contact is going to be right around the corner. And แม่นมาก you เอ can see ตอนนี้ FUT really wants to make sure that this run it back is shut down right away. That they're not really able to gain a lot of space and information off of ออก it. ไฟหมดแล้วลืมไปเต็งตั้งนาน Run it back comes through. Nano Swarm. Very minor amount of damage on the out of cap, but it helps flush them out. Run it back. He wants to put this to some kind of use. Is gaining some information, but before he can clear the backside of that nebula, he does end up getting snapped back over in towards A main. So didn't get too much info. Aside from that secret, ดูเจส had ดู been cleared out. something By spotting the molly. The flash doesn't go deep enough from cracks. Navi guns down Ooh. two. Oh. And the captain will be able to find him and out. Something arrives from behind. Gets the kill. Hot. Maj is dead. Mr. โอ้ Fall. โหหมด And there you have it. Hot. Not allowing them to get that second round of the half. It's 11 บ้าเจอพวกหน่อย damn near perfection. หมด Just incredible stuff here. You know, they kind of recognize that.คำแนะนำการซื้อคอมไหมโหผม สายล่าง ให้ ฟุตเจอฟาติก ให้ทางร้านเขาจัดให้เดียวมีหลายร้านเลย ตอนนี้ผมห่างหายจากการเล่นไปคอมมาสักพักใหญ่แล้วครับ การคอม มองไปที่นอนก่อนตอนเนี้ยแม่งโคตรหิวข้าวเลย ไม่อยากจะกินข้าวตอนเนี้ยไม่งั้นเดี๋ยวเป็นกรดไหลย้อน ตอนเจอ EDG อ่ะโหThis is whereถ้าชนะพก เจอเลย Just diving right in towards A. Rush coming through. You have the nanoswarm setups here. Backside. เฮ้ย เอา With the โดนไฟ catches Mind Freak. All the way โดน back โดน here. อันนี้ด้วยโอ้โห Kiwi eating a bit more damage than he probably would have งง liked. ว่ะ Let's go back. Try to recover a ghost. เหมือนจะโยโร่ เฮ้ย Swinging forward onto the side, not going to be good for one. Gets taken down by Mr. Fall and Defy. Finding cracks, but now Maj finding something. Defy Ui. still good with it though. Finds Song the sám. kill. Frenzy in hand, two tucked away here. Into the dugout. Finds himself อุ้ย a สอง third. สอง Jing snaps เฮ้ย up, สองหนึ่ง gets out of captain. Push out, it's all to โอ้โห done. สองคนเท่านั้นในไซส์ From the side of Defy and PRX will now move up the match. โอ้ไม่ จริงบอกครึ่งแรกไม่ได้โชว์ขอโชว์ครึ่งหลังหน่อย หายหมด ตอนนี้ให้โชว์2 วิน แมตช์พอยต์แล้วอ่ะ ไม่ก็
เถื่อนมาก I mean, PRX is just so good. And Mind Freak just trying to do something, but เซตอยู่ หน้าอย่างเซ็งไง right on top of him. เอาหน้าโอ้โหนายตีไปแล้ว11 วินแล้ว See a little bit of frustration. อ่ะพี่พวกกูก็ไม่ได้เล่นอยู่ดี เหมือนกูว่าเซตให้มึงเล่นนะ คนนี้เป็นวันที่จบไวที่สุด ดีโคตร And it is a force buy for FUT. Has to be. Spend it if you got it. เฮ้ย That's the mantra here for this round, and that's a great start as Maj. เปเปอร์เล็กบอกชอบเลย Divide on the corner, though, still managing to spray down two. ชอบเลยลัดชิ่ง โบกนี้ชอบเลยเข้าทาง Into this one. It's a 2v2 remaining. Two สอง Guardians หนึ่ง here for Forsaken and something. Something already arrived. Back sight. Does he realize it? ได้ยินเสียงละเจสันได้ยินเสียงแล้วมาช้าตัวหนึง Swing onto the corner. Attic เอ้า finds that kill. Everything here for the side of Forsaken to try to end this game right here, right now. ศพกระตุกว่ะศพดิ้นว่ะพี่ Very much have this one in hand. กระตุกจริง Just the turret to deal with for Forsaken here. See if he can find the ถ้า angle, ศพจะฟื้นต้องกระตุกสัก behind the 11-12 ที Armaj and Attic captain. Let's find one hell of a timing. Spots him. Power swing not coming through, and he can't snap on the Maj. 3K here. ก็จะมี for ป the ฏิหาร player. And FUT. Well, that force bite, it manages to work its magic. They keep themselves alive and in the game. Yeah, and now they're going to be able to grab rifles, a couple half armors. Device already got Seekers online. He's having a really good start here. This second half. Just weather the storm. So far is FUT. Some signs of life as well. Stinger, some sheriffs. พอดไหมอ That's เล็ก all that is going to be in the hands of just the sheriffs. They drop the Stinger. And they're going to go up. พอดนี่คือกวนแล้วอันนี้ Certainly. Call came in, buying down just a bit too much. Want to completely wreck your economy. Marshall, that What? shot connects. Ui. Cracks his เฮ้ย knocked โอ้ out of the โอ้ ball. กูก็ได้ ถือว่า From him. Looks for another one. Still holding a wide angle. Ends up getting gunned down. Great shot from Kiwi. Alleviates a lot of pressure. Still these sheriffs to be worried about. As the Aw. Device หรือว่า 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 one taps เพราะว่า out. จะชนะจากปืนพ They ก just got backed off with sheriffs and marshals off of a full vandal buy. And look at this, they're eyeing มี it. คนไทยสกอร์ได้14-12คืออะไรว่าไง อุ้ย You really want to try to get this. เอาอะไรมาทาย Out. Weapon is recovered. Maj puts a shot into Jing's shoulder and cannot get the kill. In the meantime, A site has been ผมไม่ได้ละ completely ไอ้ cleared. ฟุตมันกินพื้นที่ไปถึงฐานแล้ว Himself into a bit of a cheeky position. What a beautiful shot from our observers. I love that. เชอรี่แบบว่า ถ้า น่ากลัวอยู่ ฟาลินมันมาเสิร์ฟเลยนะ Turret set up. Ui. Cleared out. Seekers now. เอาว่ะ เอาเลยว่ะ เอาปิดวันนี้เลย Just completely identify everybody's positioning here as Mr. Bond Hey. spray across into ตัวไป flowers, หนึ่ง trying เจ็บ to find some opening connections to try to whittle them down. Oh. Divide taken out. Out of captain. Hey. Goes down 3. They try to approach him secret, but he says no. Not having any of that. Now Ching will be เล่น found. เนี่ยตกกระตุก But ให้ว่าตกกระตุก to work their way back up this hill. 3 rounds now found in total. It's just so scary. I mean, PRX responds to this so well immediately off the contact that something gets. Not only does he get contact, he finds a kill off of it. And then they're all just quickly rotating into labs กระ going ตุก out for กระตุก guys. กระตุก อันนี้คือยิ้ม ยิ้มแบบยังไม่จบอ่ะ ยังไม่จบอีกอะ It's an orbital strike online here for Attic Captain. เฮ้ยหัวแล้วน่ะ All the util gets เฮ้ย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  The เฮ้ย rush play starts coming in. Jing dealt with Hey. right off the rip. Devi is well going to fall as Mr. Fallen comes up with those 2 eliminations. Now they're going to go rushing forward. Forsaken, slight little off angle, manages to come away with a second kill, but he cannot find another. เฮ้ย แปลกๆว่ะแปลกๆละงี้ น่าจะเกมยาวกะจะไปแน่นอนแล้วกู ไปยันเกม3เลยป่ะ เขาอันนี้โยโร่ตรา Stars coming What? back, but they're going to use the Yoro. lockdown here. Try to clear it out. I thought maybe they wouldn't, but I appreciate that they do. They realize the position that they're in. They need the close out, but อุ้ย เฮ้ย เชื่อเราได้ เชื่อ ได้ไป2เลยเหรอ that ไม่ puts us ก็ now อย่างเวอร์ แล้วตัวนี้วางทำจริงเดินมาแล้วทำมิ่งโอเครู้ ประทัดเจ็ด His knives are out, and the เชี่ยรู้นะเนี่ยว่าเข้าซีทีอ่ะ Kiwi gets himself out. นี่ไง
นี่ไงรู้ Push back down. He gets โอ้โหแต่มุมไง a 3K from Kiwi to keep the momentum going. ไม่ถึงเตียงแล้วเมื่อกี้นึกว่าจะได้นอนแล้ว So reactive on the back of that. Mind Freak just knowing that he doesn't have much of a chance to get that lockdown just decides to step into it, see if he can make it a hero play, and he comes so darn close. The fact that he gets that second kill is That's just absolutely nasty. โอ้โหต้องขุดลึกกว่าจะ that much more pressure on Kiwi to get the headshot, but he was damn good for it. And that is going to be the brakes pumped for the second time this series now by PRX. เรียบ เรีย ร้ ก อย คุยเลยเรียกคุย โด เลย นพี่เล็กเลย พี่เล็กบอก ทำอะไรกัน Making sure that they weren't just walking into that aggression. A lot of times against EG, FUT would get caught kind of trying to cut through smokes and EG would just gun them down. And so they're taking their time here. They're being a little bit more cautious on this attacker side than the last time we saw them out on this map against EG. Full stack setup here over at A. กล้องไม่มีโดนทุบ อ๋อคือทุบกล้องพังเลย The lineup's going through. They immediately have to evacuate multiple positions here. Do PRX. โอ้โหเซตแบบ That just โคตรโห look ด at all of backside. It's a whole team of lineup Larrys here on the side of FUT. They occupy Oh no. a decent amount of space there to begin with there at A. Now Jing gonna pop the running back, swings under the corner, finds himself 2 kills before getting snapped back. Curveball at the ready. Somehow Crack's still coming away with that kill. Just holds down M1. ไล่ตอนส่งไปเลยแขนโผล่เลยเออ ต้องให้พอ เลย ส ครับ ต้องให้ จริง ทำ จัด เอา ให้ ถึงจะได้ ต้องให้หนึ่งต้องให้สวด โอ้โหเอาจัด ขอบคุณที่เป็นมิตรกับชาวแปซิฟิกอย่างพวกเรา ไอ้เหี้ย6 โมงเช้าแล้วนะ เป็นมิดเหรอเนี่ย แต่ก็ไวอยู่นะ เป็นมิตรอยู่ลองนึกภาพดูถ้าแบบ3 เกมทั้ง2 ทีม 2 คู่ เราเล็งไว้9 โมงเช้า จบเลย เรียกติว เขาก็แบบว่ายังแฮปปี้อยู่นะกัปตัน มีโรเวอร์ไงไม่ต้องเครียด แต่รู้ว่านี่แฟนตาติก น่าจะดีใจอยู่ว่าไม่โดน ไม่โดน ไม่ ไอ้นี่ไป เกม0โลงอกเลยพอแตะนับ 1ปุ๊บโลงอกเลย โคตรสูตรนี้น่าจะแบบเต็งสัตว์ คุณไม่ยอมคุณ5 เหรียญด้วยครับขอบคุณนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ กราบสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ ให้นอนพักผ่อนได้อย่างเต็มอิ่มนะครับผม ใครที่เพิ่งตื่นก็ Good Morning ครับ ใครที่จะลงไปนอนก็ฝันดีนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากที่มาดูนะครับผม วันนี้600 กว่าคนนะ700 แล้วกันนะ ตีไปกลมๆ6 โมงเช้า ถ้าเกิดว่าเชียร์แบบช่วงค่ำๆน่าจะได้ดูหลายคนอยู่นะขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอตัวกันแล้วกัน บ๊ายบายนะครับราตรีสวัสดิ์ไม่อรุณสวัสดิ์แล้วกันนะ6 โมงเช้าพอดีเลย เป๊ะๆ อะไรพี่บ๊ายบาย User disconnected from your channel. เชิญครับ โอเคครับ ไปแล้วพี่ เชิญครับ